klukkutíma. Skoðast það sem samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og fyrstur til að taka til máls undir þessum lið borgarfulltrúinn Pavel Bartosek. Ánægja að standa, frú forseti, það er mér sönn ánægja að standa hér í dag í hlutverki mínu sem formaður svæðisskipulagsnefndar Öræfasvæðis og segja ykkur aðeins frá vinnunni við grænastíginn. En hvað er grænistígurinn? Grænistígurinn er hugmynd sem að finna í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins til ársins 2040. Þegar svæðisskipulagsnefnd kom saman og hóf störf á þessu kjörtímabili þá litum við yfir þau leiðarljós og markmið sem sett hafa verið í gildandi svæðisskipulagi og þau eru þar nokkuð og mörg þeirra hefur gengið mjög vel að vinna eftir, til dæmis samgöngukaflinn sem auðvitað má segja að samgöngusáttmáli sé afleika af, en af öðrum þá sóknarfæri til þess að vinna ennþá meira og eitt af því var til dæmis heilnæmt umhverfi og heilbrigt líf sem sérstakt leiðarljós. Og þegar við rýndum þau markmið og leiðarljós sem eru í þessum kafla þá fannst okkur að græni stígurinn sem hugmynd sem þar sett fram sé eitthvað sem slær mjög margar flugur í einu höggi þegar kemur að þessu tiltekna leiðarljósi. Græni stígurinn sem sagt hugmynd að tengja saman útivistarsvæði á höfuðborgarsvæðinu sem liggja í hinum svokallaða græna trefli. Þetta mynd sem að finna í viðauka við svæðisskipulag. Þetta samt ekki lega endilega samkvæmt einhverju samþykktu skipulagi. Þetta einungis hugmynd og hvernig hún gæti þá litið út. En við búum bara alveg ótrúlegum gessumum hér í upplandi höfuðborgarsvæðisins. Við erum með Esjuna, við erum með Úlfarsfellið, við erum með Heiðmörk sjálfsögðu, við erum með Kaldárselið og fleiri falleg svæði sem borgarbúar og íbúar nágrannasveitarfélaga nýta sér mikið. En það hefur kannski örlítið vantað að fólk upplifi kannski græna trefilinn sem útivistarsvæði í heild sinni. Og það svolítið hugmyndin að grænistígurinn gæti verið eitthvað sem myndi breyta þessu. Það liggja nefnilega alveg mjög mörg útivistarsvæði þarna fyrir ofan byggðina og grænistígurinn er hugmynd að tengja þau saman. Og já, hvað fæst með þessu? Af hverju er þetta eitthvað góð hugmynd? Og það eru heilmörgar ástæður fyrir því. Fyrsta náttúrulega sem ég nefndi að þetta tengi saman útivistarsvæðin í græna treflunum og eykur þar með á verndargildi hans líka, vegna þess að ég held að það sé mikilvægur punktur, vegna þess að ég held að það verði erfiðara að fara allir með stóra framkvæmdir inn á þennan mikilvæga stað, þetta mikilvæga lunga höfuðborgarsvæðisins, þar búið að gera stíg og láta þetta svæði vera eitthvað sem borgarbúar og aðrir íbúar hér á svæðinu upplifa sem útivistarsvæði í heild sinni. Ég held að hafi haft mikil áhrif á sínum tíma varðandi Fossvoginn þegar þar voru lagðir stígar og gróðsett tré, hvort menn hafi síðan ákveðið að leggja þar vegi í framtíðina eða ekki. Það eykur vernd svæða ef að fólk gengur sannarlega um þær. Þannig að þetta held ég sé mikilvægt. Þetta fjölgar auðvitað útivistartækifærum íbúa og stuðlar þannig að aukinni lýðheilsu. Þetta getur sannarlega bætt aðgengi að því ef við erum að tala um stíg sem þá með föstu undirlagi þá geta miklu fleiri notið útivistarsvæðina heldur en ef að stígurinn grófari yfirferðar. Þetta gefur ýmsa möguleika á til dæmis hringleið á höfuðborgarsvæðinu þar sem við fólk getur mögulega hjólað með frá ströndinni og hjólað síðan aðra leið tilbaka þá inn í skógi meðfram hinum grænum svæðum í upplandi höfuðborgarinnar. Og síðast en ekki síst þá getur þetta líka orðið mikilvæg samgönguæð fyrir íbúa í efri byggðum, til dæmis ef einhver að fara frá Urriðaholtinu og upp í Norðlingaholt og það síðan upp í Úlfarsárdal. En það eru þetta áskoranir í þessu verkefni líka og þær eru nokkrar. Það sjálfsögðu kostnaður og skipting hans. Þetta yrði verkefni sem yrði á rauninni ábyrgð margra sveitarfélaga, þannig að þyrfti einhvern veginn að ákveða með hvaða hætti gert og hvort að ríkið gæti komið inn í það með einhverjum hætti. Vegagerðin í dag getur styrkt stíga meðfram stofnbrautum, hjólastíga, en þessi stígur ekki beinlínis stígur meðfram stofnbraut, heldur sjálfstæður útivistarstígur. Það eru þetta miklar áskoranir fyrir skipulag sem alltaf flókið og tekur langan tíma. Það eru sjónarmið varðandi Vatnsfell í Heiðmörk og á öðrum stöðum sem þarf að taka tillit til. Það þarf að vanda sérstaklega við leiðaval sem liggur ekki ennþá fyrir og það þarf að hugla árekstur við hestafólk og þetta svæðin þarna mjög mikilvæg og mjög góð útivistarsvæði fyrir hestamenn. Og það þó svo að sé kannski alltaf lagi að rekast endrum eins á þessi farartæki rekast saman þá nú verra ef það kom mjög mikil umferð hjólandi á stað sem
sem hestafólk vantar að nota. Síðan það spurningum val á undirlagi, að því að þó svo að grunnuppleggið og besta leiðin til að hjóla er á malbikuðum föstum stíg, þá geta verið starfsaðstæður og einhver karaktersvæða sem kallar mögulega á einhverjar aðrar útfærslur og þar þarf þá að vega og meta hverju sinni. Og síðast en ekki síst þá áskorun varðandi eignarhald á landi, sérstaklega á norðurhluta þessara leiðar, það sem víða land í enga eigu. En mér langar örlítið að nota tækifæri og segja ykkur frá svona kannski einhverju leyti svipuðu verkefni sem er úr mínum gamla heimabæ Poznań, sem Poznań hjólahringurinn sem var stikaður í kringum aldamótin, og þetta 173 km hjólaleið sem margs konar. Það eru kaflar sem eru sannarlega sérstakir hjólastígar, það eru bara einhverjir stígar sem eru ómalbakaðir með mjúku undirlagi, og síðan eru kaflar sem einfaldlega fáfarnir vegir, en allt þetta merkt með einsleitum hætti, og þetta töluvert notað og notið mikill að vinsætta, og líka þetta olli því að menn hafa síðan farið í ákveðnar framkvæmdir og innviða uppbyggingu á þeim stöðum þar sem fólk hjólar þetta mikið. Þannig að kannski var þetta ekki hjólastígur alls staðar, en þeim stöðum að fjölga. Svona bara til gamans þá þetta einn af uppáhaldsköflum mínum á þessum hjólaleið sem ég hef hjólað. Þetta Biedrusco-svæðið, og þetta inngangur í það eins og stígur lág allavega til aldamóta, en sjáðu þetta heræfingasvæði, og það kannski svolítið dæmi mynd heimsmálana að fyrir 10 árum þá gat maður hjólað þarna í gegnum helgar og rekist á T74 skriðdreka að æfa sig, en það ekki hægt í dag með breyttum heimsmálum, þannig að fólk hvað það var að hjálið. En ég segi þetta líka bara bæði til þess að þetta svona forvitnileg staðreynd, en líka þegar ég hef talað við ráðgjafana okkar sem núna að vinna við að finna leiða saman hvað við þurfum að fást við, þá þurfum við allavega ekki að díla við herinn, þannig að það svona ákveðin huggun í því. En það hefur farið fram heilmikið vinna varðandi þennan stíg á vettvangi svæðisskipulagsnefndar. Ég rek hana þá aðeins, sem sagt í september þá barst okkur og fleiri reyndar sveitarfélögum ályktun frá Skógræktarfélagi Íslands græna stíginn. Svæðisskipulagsnefnd vann að því að rauninni leggja dröga áherslum fyrir kjörtímabilið, og ein af niðurstöðum þess var að vinna frumgreiningu á legustígsins ásamt öðrum álitaefnum eins og undirlagi og fleira, og það var ákveðið að gera það í desember, og síðan var samið við landslag arkitekta þessa frumgreiningu í febrúar 2023 eftir verðfyrirspurnir, og síðan í mars á þessu ári þá var haldinn fræðslufundur græna stíginn. Þetta var svæðisskipulagsnefnd og Skógræktarfélag Íslands sem héldu þennan fund saman, og hann til á upptöku ásamt glærum, þannig að þau ykkar sem hafa áhuga á því að kynna sér betur og fara meira á dýptina inn í þessa umræðu geta nálgast það þar, og ég mæli eindregið með því. En hvað þá framundan? Það stendur til og það gengur vel, og það mun takast að klára vinnu við þessa frumgreiningu núna í maí, lok þessa mánaðar, og hún verður þá lögð fyrir svæðisskipulagsnefnd á fyrsta fundi hennar og eina fundi hennar í júní, og í kjölfarið þá munum við senda þessar niðurstöður að þessu leiðavali og svöruvísum álitaefnum til sveitarfélaga sem taka síðan þá ákvörðun næsta skref. Þannig að það svona von á því að það geti komið kannski jafnvel aðeins meiri og ítarlegri upplýsingar það hvernig þessi stígur geti litið út, en ég hér fyrst og fremst bara að upplýsa borgarstjórnum að þessi vinna hafi átt sér stað og hverju von sé á. Nú kannski smá umræður bara mögulegar útfærslur og hvað á koma undan. Það hægt að nálgast þetta verkefni en það hætti að við gerum kannski þarna mynd af frábærri hjólaleið í Hollandi vinstra megin, að við nálgumst þetta þannig að við byrjum á því að búa til mjög gott hjólastígakerfi, og við lítum á þetta sem fyrst og fremst innviða uppbyggingu og opnum ekki stíginn fyrir en það komast þar leyti. Við getum líka tekið það ákvörðun að byrja því að reyna að merkja og stika leiðina eins vel og hægt með þeim innviðum sem eru til staðar, og vonast síðan til þess að geta í áföngum byggt hana upp. Það má kannski segja að stígurinn í Fossvogi sé svona dæmustíg sem byrjaði ekki svona glæsilegur hann en hefur smá saman með aukin notkun batnað. Þannig að ég svona hallast svolítið að því að gera þetta í áföngum. Það líka spara kostnað og auðveldar ýmsa vinnu, en þó verður þetta að gæta þess að stígurinn í upphafi sé ekki kannski það fráhrindandi að hann beinlínis sé verkefnum til trafala. Og hér að lokum þá langaðum bara að sýna nokkra myndir af ástandinu eins og í dag. Það eru samt heilmiklir innviðir til staðar slóðum, og eftir því sem best veit þá kannski 25% af þessum stíg
eru nú þegar til í hæstu mögulegum gæðum, það segja með malbökum 3,5 metra stíg og svo eru ýmsar slóðir og tróðningar á leiðin og fólk hefur gert tilraunir til þess að hjóla þessa leið og það rauninni svona að mestu leyti nú þegar hægt en vinnan í framtíðin mun þá leiða í ljós með hvaða hætti við getum allavega gert þetta annað við getum mögulega fara að sjá þetta verða veruleika fyrir heldur en seinna. En ég þakka kærlega fyrir gott hljóð og hlakka til umræðunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég kem hingað upp í rauninu bara til þess að fagna þessu verkefni og mér þykir gaman að sjá vinnu nefndarinnar hér í þessum sal og ég held að við ættum að íhuga það að koma oftar inn með það sem að gerist náttúrulega í samstarfi við þá samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Ég nefnilega hef farið að hluta til þennan stíg og ég held nefnilega og bara góð yfirferð hjá Pavel Bartósek borgarfulltrúa komið pínu óvart að það er bara 25% stígsins sem er malbikaður af því ég held að það sé aðeins meira en það kann að vera rangt vegna þess að stór hluti þessara leiðar eins og Pavel Bartósek fór yfir borgarfulltrúa og glærunum sinnum hérna áðan nú þegar orðin fær og ég held að við getum hafist strax handa við það að merkja eins og kom fram í máli borgarfulltrúans og stíga leiðina áður en af því að þetta auðvitað svona áfangavinna, mjög spennandi þróunarverkefni sem að tekur kannski einhver ár að verða klárt og ég held að við þurfum einmitt líka að gæta þess að undirlagið taki mið af því umhverfi sem að það er í, að við séum ekki við séum að velja líka náttúrulega efni sem að þó við getum hjólað á. Ég held að þarna sé komið frábært tækifæri fyrir líka ferðaþjónustuna. Ég held að hér sé komið ný hlaupaleið sem að hægt að skokka. Þannig að tækifærin í þessu verkefni eru fjölmörg og það sem að mér þykir einna vænst líka að við erum að festa græna trefilinn þarna í sessi sem að gera þá vik erfiðara eins og að fara þá inn á hann og hefja uppbyggingu á þessu græna svæði sem ég finnst að við eigum að vernda hvað mest áratugi inn í framtíðina. Þannig að ég vildi bara koma hérna upp, fagna þessu og hlakka til að fylgjast með. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég fagna þessu líka og þetta bara frábært framtak og nauðsynlegt og mér langar að nota tækifærið og vekja athygli á svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins sem gildir frá 2015 til 2040 og var auðvitað unnið þvert á alla pólitíska flokka og þvert á þessi 7 bæjarfélög sem eru á höfuðborgarsvæðinu og í þessu svæðisskipulagi sem ég vil meina að sé mjög merkilegt og mjög mikilvægt plagg af því að þetta byggir á mjög mikilli greiningu til að mynda á væntri fólksfjölgun á greiningu á landslagi og mögulegu byggðasvæðum og á mögulegum á útivist í náttúru, greiningu á umferðarmati, mannfjöldaspám eins og kom inn á og auðvitað líka úttekt á vatnsverndarsvæðum. Og í þessu ágæta svæðisskipulagi gengið út frá því að sjálfsögðu að höfuðborgarsvæði sé eitt búsetusvæði, einn atvinnu- og húsnæðismarkaður með sameiginlega grunnkerfi, útivistarsvæði, auðlindir, útmörk, landslag og náttúru. Og það eru í þessu ágæta plaggi nokkur leiðarljós og mig langaði aðeins að koma inn á það og það eru líka nefndar áskoranir og ég nefni þetta
að því að þetta hefur frekar mikið með það að gera sem að frummælandi eða erindi frummælandans vegna þess eins og hefur þegar komið fram að með svæðisskipulaginu skuldbinda sveitarfélögin sig, sveitarfélögin 7, til þess að setja mörk á milli byggðar og náttúru, byggðar og útmarkar. Að því að það var í áratugi þannig að það var einhvern veginn talið sjálfsagt og þótti bara frekar smart að brjóta endalaust ósnortna náttúru undir byggð og að lokum varð til að mynda, Reykjavík og varð höfuðborgarsvæðið. Reykjavík var allavega einu sinni frekar lítil en frekar þétt borg en árið 2012 það tala sem að skipti máli svæðisskipulaginu að því þá var verið að vinna þetta skipulag að þá bjuggu að meðaltali 35 íbúar á hektara á höfuðborgarsvæðinu og það eiginlega nær því að vera dreifbýli en borg. Það eru alltaf til dreifbýli borgir og eitt af því sem að svæðisskipulagið tekur á nákvæmlega þetta og það sýnt fram á að 30 árin áður að þá hafði byggðin stækkað tæpa 40 ferkílómetra og íbúum fjölgað 70.000 og bílafjöldi aukist meir en helming. Og það sýnt fram á í þessu svæðisskipulagi að það ekki hægt að halda áfram svona næstu 30 árin. Það nefnilega ekki pláss fyrir alla þessa byggð og það verður ekki pláss fyrir alla bílana. Þannig að það þarf að setja þetta sem að kallað vaxtamörk og það ekki íslensk uppfinning. Ég man ekki alveg hvort það var heldur í Vancouver eða í Seattle í Bandaríkjunum. Þegar fyrstu byggðamörk voru sett í einni borg, heitir Urban Growth Boundary og hafði mjög mikið gildi og hafði ekki síst þar það markmið að vernda ósnortna náttúru í útjaðri borgarinnar eða borganna. Og þannig að þetta allt tekið inn í þetta ágæta svæðisskipulag og það eru hér þessar áskoranir sem eru nefndar hérna sem ég kom inn á, þar að segja ef það haldið áfram með þróunina eins og hún hefur verið að þá gengur það einfaldlega ekki upp. Sem sagt, vaxtamörkin eru nauðsynleg og það þýðir þétting byggðar og það einnig hér gerð góð grein fyrir því í leiðarljósi 2 sem heitir skilvirkar samgöngur og nútímalegt samgöngukerfi og þarna held ég eiginlega fyrsta skipti í opinberu plaggi sem sveitarfélögin á höfuðborginni senda frá sér árið 2015 nefnd borgarlínan sem að allir voru sammála að væri nauðsynlegt að því að sú uppbygging sem að þarna boðuð samgöngumiðuð og það miðað við það að skilvirkar almenningssamgöngur skipti megin máli í uppbyggingu sjálfbærrar byggðar. Og það hérna leiðarljós númer 4 sem að hér skiptir mestu máli í þessu samhengi og það heitir heilnæmt umhverfi, heilbrigt líf og þar einmitt minnst á græna trefilinn og lögð rík áhersla á það að þetta græna svæði, hvort sem að það í Heiðmörk eða hér Hólmsheiði og hraunin fyrir sunnan og austan Hafnarfjörð að þau verði látin óbyggð og öll áhersla lögð á þéttingu byggðar enda eins og ég kom inn á áðan, það nægt pláss innan byggðamarkana því að þessi byggð á okkar ágæta höfuðborgarsvæði óvenju dreifð. Og hér sem sagt minnst á það eins og frummælandi kom inn á og gerð grein fyrir græna teflunum og hér gerð grein fyrir græna stígnum og þess vegna það fagnaðarefni að þetta skuli ekki bara vera smartar myndir og
fögur fyrirheit sem að síðan endun í skúfu, þannig að ég vil þakka núverandi formanni svæðisskipulagsnefndarinnar Pavel Bartosek fyrir að rýna þetta og ákveðið að koma mikilvægum þáttum svæðisskipulagsins í framkvæmd. Og ég minni líka á annað sem að kemur hérna fram og það ættað frá Þráni Haugsyni, landslagsarkitekt, það sem hann kallaði blái þráðurinn, og það sem sagt síðan sem alveg einstök, og einu sinni stundaði ég langhlaup og hljóp maraþonhlaup með einhverjum hlaupagörpum, 70 reyndar frá Sviss sem hefði hlaupið út allan heim í 50 ár, og ég spurði þá svona, villu vonur ótta eftir hlaupið að því að frekar leiðinlegt yfir, svona eins og í dag, hvernig þeim hefur þótt þetta, og þau séu bara stórkostlegt. Það stórkostlegt að hlaupa þetta hlaup hérna eiginlega allan tíman meðfram sjávarsíðunni, veðrið ekki skipta neinu máli, þannig að þetta fólk hreyfst mjög af bláa þræðunum og líka þeim grænu geirum sem við höfum vit á að hafa hér inn í byggðinni, eins og Elliðaárdalurinn, Fossvogsdalur, Kópavogsdalur og svo framvegis. Þannig að ég vildi bara nota tækifærið, minna á svæðisskipulagið og benda fólki á sem hefur áhuga á að glugga í þetta góða plagg, og þakka fyrir það að framkvæmd við græna stíginn skuli vera í burðarliðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér margt ágætt verkefna að ræða, en það vantar svolítið inn í það. Hér talað fjörur og Elliðaárdalinn og ýmis útivistarsvæði í borginni. Þessi meirihluti sem situr hér við völd núna hefur í hyggju að eyðileggja náttúrulega strönd í Nauthólsvík með landfyllingum. Jafnframt hefur þessi sami meirihluti haft í hyggju stórhýsi í Elliðaárdalnum og hugmyndir byggingu í Laugardalnum. Hér gengið freklega á græn svæði sem að auka lífsgæði borgarbúa og ýta undir meiri útivist borgarbúa. Þannig að ég spyr, hvort þetta grænn eða grár meirihluti? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, þetta fannst mér nú einkennilegur vinkill og svona hálfgerður útúrsnúningur, og það verið að gera okkur í meirihlutanum upp einhverjar skoðanir sem ekki standast. Að sjálfsögðu þetta grænn meirihluti sem kemur fram í mjög mörgum ákvörðunum sem hér hafa verið teknar, og það að eiga frumkvæði því fyrsta lagi að gera þetta svæðisskipulag og öðru lagi að setja núna græna stíginn í einhvers konar forgang bara ljóst dæmi það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þó andsvara öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér var ekki neitt útúrsnúning að ræða, heldur staðreyndir sem að liggja fyrir og ætti að vera öllum ljóst. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson á að þekka bæði deiliskipulag, svæðisskipulag og aðalskipulag og gera sér grein fyrir því hvar stendur til að byggja. Það stendur til að byggja á útivistarsvæðum. Þess vegna þessi meirihluti ekki grænn heldur grár. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, þetta svolítið sérkennilegt einhvern veginn grænn og grár og fullyrðing þið eru grá, og við látum bara verkin tala og höfum gert það undanfarinn rúman áratug og munum gera það næsta áratug líka. Forseti ætlar ekki að heimila örstutta athugasemd. Þetta athugasemd fundarsköp? Nei. Andsvörum lokið. Hvort sig hefur fengið að tjá sig tvisvar undir í andsvörum og göngum því
til næsta borgarfulltrúa á mælendaskrá sem borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er ekkert að hækka í þessu. Við gerum ekki mál úr því. Mér langar að þakka fyrir þessa umræðu þetta ágæta verkefni. Hafði nú ekki hugsað mér að koma hérna í langa ræðu vegna þess að ég bara sammála þessum áformum. En mér þótti þó mikilvægt að koma hérna upp og þakka fyrir þá vinnu innan svæðisskipulagsnefndarinnar sem að hefur verið unnin og lýsi yfir stuðningi við þessi áform. Það er engin borg án náttúru og möguleika á útivist og nú erum við á þessum vettvangi að leggja saman kraft okkar, sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og mættum gera það í meiri mæli. Þetta er dæmigert verkefni þar sem er mikilvægt að vinna saman og mér heyrist nú á umræðinu hér, þrátt fyrir einstaka andsvör, að borgarstjórn standi nú þokkalega saman að þessu. Ég held við viljum öll efla möguleika borgaranna til útivistar og við eigum dásamlega náttúru hér í jaðri borgarinnar og þannig að ég fagna þessu og þakka fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil taka undir með öðrum sem hafa hvassið hér hljóðs og hrósa bæði svæðisskipulagsnefnd og sérstaklega formanni hennar, Pavel Bartošek, borgarfulltrúa, fyrir frumkvæði því að taka þessa hugmynd sem vissulega í svæðisskipulaginu. En ef hún ekki þróuð frekar þá verður hún aldrei meira en hugmynd og ég held að græni stígurinn sé mjög verðugt verkefni til þess að opna betur útmörkina sem aðgengilegt útivistarsvæði fyrir alla borgarbúa og gesti höfuðborgarsvæðisins. Og ég held að það leynir mjög á sér hvaða svona nýjar víddir munu opnast fyrir fólki en tek undir orðum það að það er alltaf mikilvægara og mikilvægara að gera útivistarsvæðin aðgengileg fyrir alla og ég held að þetta sé auðvitað skipulagsmál og ákveðið umhverfismál, þá er þetta líka lýðheilsumál fyrir alla sem að hér búa og munu búa til framtíðar. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn, aðrir ágætir áheyrendur og önnur sem kunna að vera að hlusta. Ég ætlaði nú ekki að hafa þetta mjög langt. Þetta var bara mjög góð yfirferð hérna hjá borgarfulltrúanum Pavel Bartošek og ég hef nú fylgst með framgangi málsins inn í svæðisskipulagsnefnd og þetta er mjög spennandi verkefni. Það er mjög áhugavert að auka aðgengi höfuðborgarsvæðisins og íbúa og reynda bara ferðafólks, hvort sem er innanlands eða utan, að okkar bara náttúruperlum og grænum svæðum á höfuðborgarsvæðinu og raunar suðvesturhorninu. Ég held að með þessum hætti þá séum við svona aðeins að auka sýnileika, bæta aðgengi og minna á það að þrátt fyrir að við eigum þessar stærstu, augljósustu perlur þá er ofboðslega margt annað sem hefur kannski verið minna áberandi sem er algjörlega þess virði að skoða og með þessum hætti þá hækkum við svona aðeins sýnileika þeirra svæða líka. Það er líka gaman að eiga svona góð verkefni sem að nokkurn veginn öll geta verið sammála sem að góð samstaða hefur náðst á höfuðborgarsvæðinu og ég held að við eigum bara, gleðjast þess hvað þetta gengur vel og hvað er góð samstaða þessa uppbyggingu. Og ég hlakka bara til að sjá hvernig hún nær fram að ganga. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Pavel Bartošek.
Frú forseti, ég ætla hér, ég býst við það í lok umræðunnar að koma og árpa nokkra þeim hlutum sem hafa verið, sem hér hafa komið fram og þakka bara þá góð umræðu, þau innlegg sem hér hafa verið. Það nokkuð góð pólitísk samstaða þetta verkefni í svæðisskipulagsnefnd, þar eru fulltrúar margra flokka og allra þeirra sveitarfélaga sem hér á höfuðborgarsvæðinu og það allar þessi ákvörðanir hafa verið teknar í góðri og breiðri sátt og það vel og það má líka auðvitað segja að uppbygging stígsins víða hafin, til dæmis í suður hlutans, þá hefur verið lagður stígur frá Kaldárseli sem má segja sé þá upphafið af stígnum frá þeim enda, þannig að við getum líka auðvitað verið glöð og hvart okkar nágrannasveitarfélög til dáða í þeim efnum. Víða stígurinn á skipulagi, hlutir hans hafi verið gerðir og svo má þá áfram vinna því að gera betur og klára það sem út á bregður. Mér langar að ávarpa aðeins það sem borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sagði varðandi hinn malbika hluta, það líklega rétt hjá henni, það stærri hluta leiðin í dag sem malbikaður, það sem ég átti við sá hluti sem þá á sérstökum malbikum 3,5 metra breiðum stígum, þar að segja svona þessi dæmigerði útivistarstígur sem við þekkjum, en það sannarlega fleiri kaflar þar sem eru líknotaði vegir sem eru með malbiku undirlagi en ekki beint malbikaði stígar. Það rétt sem hefur komið fram hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinsen að bláþráðurinn kannski svona ákveð verkefni sem kallast á við þetta verkefni og getur þá búið til ákveðna hringleið, að hluti þá leiðina þá meðfram sjó og hluti þá inn í skógi á jaðri byggðarinnar. Og það líka gaman að segja frá því að þegar þess að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir nefndi hér hlaup að líklegast grænistígunum frá Esjurótum og niður Kaldársel það byrja 42 kílómetrar og það vita allir hvað vegalengd það þannig að það tækifæri til þess að búa til einhverja skemmtilega viðburði og ég nefni það til dæmis að þegar að hjólastígurinn Postan var opnaður aldamótin þá var byrjað að gera það með svona almennings hjólakeppni, það komu allir á fjallahjólum og hjólunaring og það var svona táknræn leið til þess að ræsa verkefni og heppnaðist mjög vel, þannig að það líka ákveðin hugmynd. En í því samhengi þá finnst mér kannski mikilvægt að nefna eitt atriði sem ég gera það hér en myndi kannski skipta máli þegar fram í sækir, það að huga að tengingu við almenningssamgöngur inn á lykilsvæði, inn á þessum græna stíg. Það ekki auðvelt að komast upp að Esjurótum eða Kaldársel með almenningssamgöngum í dag. Það kannski aðeins örfáir staðir á þessari leið, þá helst í kringum Norðlingaholti, þar sem fólk getur tekið almenningssamgöngur inn á stíginn og það kannski eitthvað sem mættum aðeins að huga betur að því að það væri kostur að geta tekið hjólið í strætó og hjóla hlutar leiðarinnar og tekið síðan hjólið tilbaka á annarri leið. Nú, það gaman að því að segja að eins og framkom þá héldum við í svæðisskipulagssnefnd ásamt Skógræktarfélagi Íslands og fræðslufund græna stíginn sem var vel sóttur og þar komir fulltrúar sveitarfélaga og einnig innviðaráðherra sem nefndi að þetta væri dæmi framkvæmd sem ríkisstjórnin gæti hugsað sér að styðja, sem vel og við sjáum alveg ákveðin tækifæri því, sérstaklega kannski þegar kemur því að leysa úr þessum mögulega árekstrum milli hjólandi og síðan hestafólks og þar sjáum við fyrir okkur nokkur sóknarfæri. Og svo þakka ég formanni borgarráðs og borgarstjóra og formanni umhverfis- og skipulagskennara fyrir þeirra góð innlegg og þeirra eins og skil stuðning við verkefni. Mér langar þá að lokum að lesa hér upp bókun sem þá bókun meirihluta og allavega Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs og Flokks fólksins ef ég skil það rétt og kannski bætast fleiri við. Og hún svohljóðandi: Græni stígurinn metnaðfull hugmynd úr svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins sem gengur út á að tengja saman útivistarsvæðin í Grænatreflinum með samfelldum göng og hjólastíg sem í raunveruleg samgönguæð fyrir hjólafólk, örugg og þægileg yfirferðar. Markmiðið honum að auka útivist, bæta lýðheilsu og bæta samgöngu fyrir gangandi og hjólandi auk þess að festa Grænatrefilinn í sessi. Á vettvangi svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðis hefur verið ráðist í vinnu við frumgreiningu á legu stígsins og fleiri álitaefnum honum tengdum. Stefnt að ljúka þeirri vinnu mánaðamótin og verða niðurstaðan í kjölfarið senda til sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Verði ákveðið að ráðast í verkefni unnt af áfangaskipti, til dæmis með því að merkja fyrsta leið sem færir eru í dag og bæta malbikum stígum í áföngum þar sem við á. Huga þarf að vatnsvernd og náttúruvernd og halda áraksnum við veiðileyfðir í lágmarki.
Þetta eru spennandi áform sem fróðlegt verður að sjá þróast áfram á næstu misserum. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúanum er lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara almennt lýsa yfir ánægju minni með þessa umræðu eins og aðrir hefa gert og þetta er sjálfsögðu mál sem við styðjum öll. Nú, aðeins þetta sem sá sem hóf umræðuna, Pavel Bartósek borgarfulltrúi kom inn núna í lokin, var varðandi biðstöð strætó við Esjuna. Þá gæti ég ekki verið mér að sammálunum, en verð samt að lýsa yfir smá furðu minni vegna þess að í janúar síðastliðnum þá lögðum við sjálfstæðismenn til í umhverfis- og skipulagsráði að það yrði leitað leiða til þess að opna aftur biðstöð við Esjuna fyrir strætisvagnafarþega sem þangað vilja fara og ákveðin rök fyrir því sem borgarfulltrúinn fór bara mjög vel hérna yfir ræðusinni áðan. Það tók eitthvað 3 eða 4 mánuði að skoða tillöguna og þá var hún felld á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 19. janúar síðastliðinn og ég var svolítið undrandi á þessu og mér finnst þetta að vera svolítið ekki alveg fara saman hljóð og mynd þarna að þessi borgarfulltrúi var nýbúinn í umhverfis- og skipulagsráði að fella tillögu okkar biðstöð við Esjurætur og hins vegar leggur hann núna í ræðu sinni áherslu á mikilvægi þess að verið komið fyrir biðstöð við Esjurætur. Vonandi bara, það var allir rétt á skiptum skoðun og vonandi hefur bara borgarfulltrúinn gert það og við eigum bara að vinna því auðvitað á vettvangi borgarinnar að strætisvagnabiðstöð verið komið fyrir við Esjuna að nýju. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Svarað andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir hans andsvar. Það er nú þannig að ég hef komið alltaf þarna upp í Esju nýlega þar ég tók mig til að hlaupa hluta þessarar leiðar og það er strætóstoppustöð þarna en hins vegar það er rétt hjá borgarfulltrúanum að þessari stoppustöð er ekki þjónað neitt sérstaklega vel í dag. Henni er þjónað af pöntunarþjónustu sem fer aðeins á virkum dögum þannig að það nýtist þá augljóslega ekki útivistarfólki sem vil nýta hann helgar og ég segi þá bara að þó svo að kannski bara staðan í svona fjárhagsstrætó og annað gefur ekki tilefni þess að sé auðvelt að samþykkja í dag tillögur sem fela sér meiri útgjöld, þá er það sjálfsögðu mín skoðun að það eigi að vera langtíma áform að þarna sé hægt að koma með almenningssamgöngur og njóta útivistar. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari. Veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Pavel Bartósek borgarfulltrúa fyrir gott svar. Ég get verið sammála það að það sé bara rétt að reyna að vinna að þessu. Ég held samt sko við þurfum ekki að rugla sko fjárhag strætó sem er ekki nógu beisinn sko við þetta. Ég held að við manni rétt að Reykjavíkurborg sér að mestu leyti kostnað svona við venjulegar við venjulegar biðstöðar, svona gatnagerðar kostnaði við þær og þarna eru þetta Vesturlandsveginn að ræða sem er þjóðvegur þannig að ég held að svona með hæfilegum þrýstingi þá ætti vegagerðin að koma til móts við okkur og taka þetta bara inn í aðrar svona nauðsynlega framkvæmdir við veginn sem eru þarna þó þess ekki alveg þessum kafla sem eru þarna í nágrenninu og það hefur verið nefnt sko umferðaröryggi ástæðu þess að það var hægt að þjóna þessari biðstöð og það kann vel að vera rétt en þá þarf bara að breyta biðstöðinni þannig að það sé hægt að þá vantarlega búa til útskoti eitthvað slíkt þannig að strætó geti farið að koma þarna við aftur. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Já, virðulegi forseti, ég held að þetta ágreiningsmunur milli mín og borgarfulltrúans sé ekki þannig að hann verði óbrúanlegur. Eins og nefnt er þá hafa komið ábendingar frá vegagerðinni sem snúa umferðaröryggi sem mættar að snýst það að það getur á álagspunktum tekið svolítið mikinn tíma og ég valdi ákveðna hættu að reyna að komast aftur út af biðstöðinni inn á aðalveginn en það breyti því ekki að ég bara þá lýsið bara yfir það er mín langtíma skoðun að það eigi að vera hægt að þjóna þessari mikilvægustu útivistarpartís Reykvíkinga með almenningssamgöngu þó ég hef ekki séð mig fært að greiða atkvæði með því
sem stendur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari sinni, telst þá andsvörum lokið og sömuleiðis fyrsta dagskrárlið fundarins. Næst á dagskrá umræða nýútkomna andsvari kom í raun og veru ekki meðan ræður stóð og þegar þú berð upp andsvar verður að berða upp andsvar meðan ræða stendur. Það ekki hægt að vera andsvar við. Ég get verið í ræðu. Já, þá setur upp græna. Já, ekkert mál. Það bara, þú vilt setja meldaskrá. Já, flottir. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Þorkell Sigurlaugarsson. Ég get ekki orðið jafn stór og þú, en ég get orðið 1,60. Get orðið 1,60 sko. Skulum sjá hvernig þetta gengur. Er þetta komið núna? Heyrið í mér eða? Já. Forseti og borgarstjóri og ágæta borgarstjórn og áhorfendur. Mig langar bara til þess að taka undir með Kjartani og Mörtu að það ýmislegt sem að mætti bæta í grænum svæðum í borginni og þétting byggðar getur stundum verið í mótsögn við græn svæði. Ég nú búinn að vera í íbúðaráði Kjalarnes nokkuð lengi núna, heilt ár, og þar eru íbúar mjög óánægðir einmitt með almenningssamgöngur og hafa margoft bent á það og verið með lausnir sem á að vera hægt að leysa. Og þetta gríðarlega mikið hagsmunamál, þetta öryggismál fyrir börn sem eru að ferðast þarna á milli og ég bara ítreka það að það verði að hlusta á íbúana og íbúaráðið í þessu sambandi og skora á ykkur að fylgja þessu fast eftir með strætó og það alveg til lausnir á þessu máli. Ég vildi nefna svo í annan stað þéttingu byggðar. Ég bý í Mánatúni og þar verið að byggja við Borgartún 24 einhverjar 60-70 íbúðir. Það verið á að byggja við Sóltúnsreitin þar sem átt að vera hjúkrunarheimili. Það búið að breyta því að kröfu eiganda í stóra byggingu sem að einhver 60-70 íbúðir og þar á að hefði verið gott að hafa útivistarsvæði en það ekki gert ráð fyrir því, en þá þarf að leggja mikla áherslu á það og svo á að byggja 100 íbúðir við Kringlumýrarbraut, horn á Kringlumýrarbraut og Borgartún. Allt þetta og fyrir utan nú Íslandsbankareitin að þetta verður gríðarleg uppbygging og þarna hefur maður áhyggjur af framtíðinni hvað varðar græn svæði og að það skyldi vera leyft að hafa ekki bara leggja áherslu á að fylgja þessu skipulagi að þarna yrði hjúkrunarheimili og leyfa þarna eigendum sem að eiga Sóltún að byggja þarna upp þessar íbúðir í tiltölulega mikilli hæð, skyggir þarna á Mánatún 1 og fleiri aðilar. Auk þess gríðarlega umferðarálags sem verður þarna út af þessu og þarna hefði þurft að vera á þessum reit grænt svæði og hefði verið að tengja það mjög saman við hjúkrunarheimili. Þannig að þarna það að samþykkja breytingar á skipulagi sem að í andstöðu við það sem ég hefði haldið að væri áhersla á útivist og grænt svæði fyrir íbúana. Þannig ég vildi bara nefna þetta sem eitt dæmi það hvernig þétting byggðar stundum gengur mjög langt og ekki með hagsmuni íbúana í huga, heldur hagsmuni þeirra sem græða á því að byggja á þessum reit og hafa nú grætt nóg fyrir á rekstri Sóltúns.
Þannig að ég vildi bara taka þetta sem dæmi sem ég býð þarna og sé alveg hvernig þetta mun þróast. Þannig að ég vildi bara nefna þetta sem eitt dæmi áherslur þar sem að ekki verið að tryggja útivist þarna stórs svæðis fyrir þessa íbúa. Og ég legg áherslu aftur á Kjalarnesið, horfið á það er gríðarlega vanrækt svæði, Sundabraut, kannski kemur hún, ég held að verði allt gert til þess að koma í veg fyrir það, það nú þegar búið að gera margt til þess að koma í veg fyrir það og þarna hefði verið hægt að byggja upp mun meira útivistarsvæði, nota fjöruna fyrir sjóböð og gera miklu meira fyrir þennan hluta Reykjavíkur. Þetta partur af Reykjavík, það gleymist stundum. Þetta eins og þetta sé eitthvað viðhengi við Reykjavík. Þetta hluta af Reykjavík. En ég þakka fyrir að fá að benda á þetta atriði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og vill forseti benda á að þetta fyrsta ræða borgarfulltrúans í borgarstjórn og óskorunum til hamingju með það. 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og því andsvarstíma styttur í 1 mínútu hvert andsvar. Fyrstu til þess að veita andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, leið og ég óska borgarfulltrúanum til hamingju með sína fyrstu ræðu, vildi ég bara koma því mjög skýrt á framfæri að breytingarnar á deiliskipulagi Sóltúni ganga alls ekki á almenningsgarðinn sem þar fyrirhugaður. Þvert á móti eru þessar breytingar þannig að byggingarreiturinn í raun betur afmarkaður þar sem áður var hjúkrunarheimili núna íbúðabygging eins og borgarfulltrúinn nefndi, en í stað tengibyggingar kemur í raun leiksvæði og tenging inn á almenningsgarðssvæðið. Þannig að í staðinn fyrir raun svona samfelldan vegg sem hefði orðið ef þarna hefði verið byggt við hjúkrunarheimili, þá verður sem stakstæð bygging sem þetta íbúðarhús. Almenningsgarðurinn verður eftir sem áður þarna sunnan við og í miklu librari tengingu við allt nágrenni, meðal annars með gerð leiksvæðis. Þannig að ég teki eftir að fleiri hafa ekki alveg kveikt á þessu en þetta nokkuð skýrt ef að deiliskipulagsbreytingin skoðuð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Vildirðu svara andsvari? Þá er gott að gefa merki, já, og svara þá andsvari borgarfulltrúi Þorkell Sigurleifsson. Já, það getur vel verið að það sé gert ráð fyrir þessu en ég held samt sem áður að hjúkrunarheimili hefði verið miklu betri kostur og það átti að leggja áherslu á það að vinna á það með ríkinu að þarna hefði verið reist hjúkrunarheimili. Það er mikil þörf fyrir það. Það truflar miklu minna umferð á svæðinu og það hefur verið hægt að tengja þetta útivistarsvæði við eldri borgara og yngra fólk sem þarna og börn. Þannig að ég held að það hefði alveg getað farið mjög vel saman. Þannig að mér finnst bara að þetta hafa einhvern veginn runnið í gegn og eins og Dagur sagði réttilega, það eru margir sem hafa ekkert áttað sig á þessu og ég er ekkert viss að þetta hafi verið kynnt nægilega vel og ef það verið að leggja áherslu á þetta þá bara fagna ég því en það breytir því ekki að þetta er verið að byggja gríðarlega mikið af íbúðum og það hef ég áhyggjur af að þétting byggðar verði of mikil. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er stundum sagt að umræður hér séu til einskis en það þá ekki í þessu sinni því að það í raun farin svo leið í deiliskipulagi eins og því var breytt að það leyfð ofan á bygging, ofan á hjúkrunarheimili líka. Það var alltaf leið viðbótarhæð en núna eru þær orðnar 2 ef ég kann þetta rétt. Millibyggingin eins vegar fella og þarna verða íbúðir sem nú hugsaðar sem þjónustu íbúðir, þar sé í tengslu við þessa starfsemi. Þannig að þó ég taki undir það að það er mikilvægt að byggja
hjúkrunarrými þá verða þau sem það þarna á efri hæðunum og þessi íbúðauppbygging held ég að verði farsæl og þá hægt að gangi það að klára almenningsgarðinn og þessi svæði þarna í kring sem ætti að geta orðið hverfisprýði. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég hvað með hljóðst til þess að óska honum til borgarfulltrúanna til hamingju með sína jórfróðaræðu og þakka honum fyrir þá ábendingu sem að ég hef reyndar orðið var við líka frá Sóltúninu, áhyggjur íbúa að þarna sé verið að ganga ofa á græn svæði og ég ætlaði nú að flytja svipaða ræðu og borgarstjóri gerði hér áðan að það einmitt verið að reyna að tryggja það að þarna í hverfinu sem ekki mikið á grænum svæðum að það sé gott aðgengi og mér sýnist nú deiliskipulagstillagan einmitt ganga út á það að tryggja að svo verði. Öðru leyti þá erum við kannski komin dálítið út fyrir efnið. Við vorum að ræða hér græna stíginn en það vissulega mikilvægt að ræða grænu svæðin í borginu og hlúa þeim og tryggja þeim, sérstaklega það sem við erum að þétta byggð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Næst til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vil kannski bara þakka fyrir ágæta ræðu þó að hún sem kannski ekki beinlínis tæknilega græna stíginn en til að hamingju með með jómfrúðaræðuna óska ég borgarfulltrúanum Þorkeli. En sem sagt, svo það sé sagt eins og bæði borgarstjóri og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hafa farið yfir þá mjög mikilvægt að við erum þarna að passa upp á að það verði grænt svæði og það sem við fórum í mikið samtal við íbúa þarna þegar þessi deiliskipulagi var breytt. Það verið að minnka yfirborðið á byggingunum þarna miðað við það deiliskipulag sem var í gildi fyrir og það bara einfaldlega þannig að það ekki alveg þessi vilji hjá ríkinu til þess að byggja hjúkrunarheimili eins og upphaflega heimildin stóð til Þannig að við vorum að reyna að lenda því hvernig væri hægt að klára þetta. Það sem sagt, þessi töluvert fleiri fermetrar í uppbyggingu voru leyfðir fyrir þannig að það að bakka með það var samkomulagsmál sem við náðum ágætlega. Við erum að ferlega þessa tengibyggingu. Og já, það verður þetta græna svæðið þarna á þessum stað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óska eftir að koma upp í andsvar. Næstur að mælda skrá borgarfulltrúinn Pavel Bartosek. Virðulegur forseti, mér langaði bara að koma hér upp í lokinu vegna þess að fyrir því að frummælendur ljúki umræðu og eins og ég sagði þá hefur sem betur fer verið nokkuð breið samstaða þetta mál í svæðisskipulagsnefnd og ég lít svo að hér sé einnig það sem samstaðan greinilega slíka að það þurfti aðeins að skipta umræðefni til þess að finna stað þar sem við varum ósammála. Þannig ég lít að þetta sé dæmi að sé full sátt græna stíginn hér og þau verkefni en kannski minni sátt þéttingu byggðar og það bara vel, það er að hafa ólíkar skoðanir á því. En mín skoðun að þetta verkefni einmitt mikilvægt vegna þess að við erum að þétta byggð við borg vegna þess að ef við búum í þéttri byggð þá þeim mikilvægt að borgarbúar og aðrir íbúar höfuðborgarsvæðis hafi stór glæsileg útivistarsvæði til þess að geta notið náttúrunnar. Þannig að þetta fer vel saman en ég þakka enn og aftur fyrir góða og fróðlega umræðu hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúi er lokið við mál sitt. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóð sem til þessum lið og telst á umræðu lokið. Næst á dagskrá er umræða nýútkomna skýrslu innviðaráðuneytisins Nýir Skerjafjörður, áhrif byggðar og framkvæmda á flug og rekstrar, öryggi Reykjavíkurflugvallar. 7. liður á dagskrá þessa fundar er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins ítarlegri rannsóknir á flug og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar og hefur forseti ákveðið að umræða þessa tvo liði fari fram samhliða og fer atkvæðagreiðsla fram í lok umræðunnar.
Með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar leggur forseti til að umræðum þessa dagskrárliði verði lokið eftir 2 klukkutíma og skoðast það sem samþykkt ef enginn hreyfir andmæli. Ertu að biðja að komast á mælendaskrá eða andmæli? Já. Þá skulum við bera þetta upp. Viltu... Ef ég má aðeins... Umræðulaust, ok. Við óskum eftir að fara fram atkvæðagreiðslu. Já, og það borið upp til samþykktar umræðulaust, en borgarstjórn afgreiðir tillögu forseta undir hverjum lið umræðulaust eins og fram kemur í 3. málsgrein 25. grein samþykkta. En þeir sem eru sammála því, það vantar. Hvað vantar? Magnús, Davíð, Pavel og Líf. Það vantar ennþá Magnús, Davíð, Nordal. Hvað andsvar? Já. Það, svona, má ég tala? Já, þetta varðandi fundarsköp? Varðandi þessa tillögu, ef þú myndir vilja lesa hana alveg hvað það sem að leggja til. Þetta svo tillögur í tvennu lagi, það annars vegar að sameina umræðu þess að 2 liða. Hvaða liðir það? 2 og... Þetta liður 2 og svo liður 7 á dagskrá borgarstjórnar sem lagt til að sameinast einu umræðu. Þetta liður 2 og 6, ásækju. Já. Liður 2 og 6 og svo hinn til hans að sagt að vísa í 25. greinum 2 tíma umræðu þak. Og nú borgarstjórn fullmönnuð og þá göngum við til atkvæðagreiðslu með vísan til 3. málsgrein 25. greinar og þeir sem eru samþykkir því að þessari tillögu sem forseti lagði fram áðan vinsamlegast gefa þessu merki. Já. Hvað segirðu? Fundarsköp? Já. Forseti heimilar fundarsköp? Forseti, þetta ber þessar tillögur upp í sitt hvoru lagi? Sitt hvoru lagi? Þetta bara einn tillaga. Þetta einn tillaga? 2 tíma. Já, ok, ég held að væri, þú veist... Hitt ákvörðun forseta. Já. Ég held að væri bara fyrst að sameina og svo að... Nei. Hitt annað ákvörðun forseta, hitt Ok, þannig að allir eru með á nótunum. Forseti verður ákveða saman umræðu ef við erum að kjósa hvort að umræðan takmarkist við 2 tímar með vísan til 25. grein samþykkta borgarstjórnar. Við getum fletti upp og eru óvissu hvað standi þar í. Þannig við göngum til atkvæðagreiðslu þeir sem eru sammála tillögunni vinsamlegast gefa þau merki. Og þau sem á móti kunna vera og tillagan samþykkt á meirihluta og Vinstri græn og Sjálfstæðisflokkur á móti og aðrir sitja hjá. Og þá tekur til máls fyrsti máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst afar leitt að ræðutími undir þessum lið skuli vera takmarkaður 2 klukkustundir vegna þess að hér mjög mikilvægt mál að ræða sem að þarfnast ítarlegrar umræðu. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, að ósk okkar sjálfstæðismann í borgarstjórn eru 2 mál á dagskrá hér í dag sem snúa að flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Annars vegar það umræða nýútkomna skýrslu innviðaráðuneytisins áhrif nýrrar byggðar í Skerjafirði á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Og hins vegar það tillaga ítarlegri rannsóknir á flug- og rekstraröryggi flugvallarins. Skýrslan var lögð fyrir borgarráð 27. apríl síðastliðinn en fylgdi ekki með útsendum gögnum þannig að borgarráðsfulltrúar höfðu ekki tækifæri til að kynna sér viðamikla og tæknilega skýrslu til að geta komið með spurningar eða athugasemdir við skýrsluna. Aðrir borgarfulltrúar höfðu sömuleiðis ekki fengið skýrsluna senda eða fengið kynningu á henni áður en hún var gerð opinber.
Til að bíta höfuðið af skömminni var skýrslan svo kynnt borgarfulltrúum tæpri viku síðar, klukkutíma fyrir síðasta borgarstjórnarfund. Þannig að borgarfulltrúum gafst ekki tími fyrir fundinn til að skoða og melta innihald skýrslunar eða gafst ráðrúm til að taka upplýsta ákvörðun mikilvæg mál sem að afgreiða átti á borgarstjórnarfundinum. Það sé úthlutun lóða og sala byggingaréttar í Nýja Skerjafirði og breytingar á deiliskipulagi Nýja Skerjafjarðar sem meðal annars gerir ráð fyrir að taka út hjúkrunarheimili en heimila þess í stað 80 íbúða blokk. Þessi vinnubrögð eru engan veginn ásættanleg og bera vott óvandaða og ógagnsæja stjórnsýslu. Markmiðið með þessum vinnubrögðum er augljóst. Borgarstjóri og formaður borgarráðs vildu sem minnsta umræða skýrsluna og vildu geta túlkað hana einhliða og að eigin vild sem og þeir gerðu. Í fréttatilkynningu sem send var út með hraði áður en borgarfulltrúar kæmust í að lesa skýrsluna var skautað yfir helstu niðurstöðu skýrslunar og aðfinnslur. En þess í stað skýrslan túlkuð út frá sérbókun eins skýrsluhöfundar, fulltrúa borgarinnar og látið í veðri vaka að sú bókun væri aðalniðurstaða skýrslunar. Sú túlkun á niðurstöðum skýrslunar er röng og afar villandi, enda tóku aðrir skýrsluhöfundar ekki undir bókunina. Borgarstjórnar meirihlutinn hefur ítrekað reynt að sniðganga vísindalegar og sérfræðilegar niðurstöður ef það raska ásetningi þeirra, en það er gert í þeim tilgangi að borgarstjóri nái einu sína helsta pólitíska markmiði að koma Reykjavíkurflugvelli úr Vatnsmýrinni. Stjórnmálamenn sem taka ákvarðanir með hliðsjón af slíkum skýrslum verða að túlka þær af heilindum og láta öryggissjónarmið njóta vafans fremur en hið pólitíska keiluspil. Þeirra er valið og þeirra er ábyrgðin. Skýrslan er skilmerkileg og prýðileg unnin, en hún hefur á engan hátt leyst ráðamenn undan þeirri miklu ábyrgð sem þeir bera í þessu tilviki. Ekki þarf mikla athyglisgáfu til að átta sig á því að vinna nefndarinnar fólst fyrst og fremst í því að safna saman fyrirliggjandi gögnum flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar í ljósi fyrirhugaðrar byggðar í Skerjafirði. Þar er fullyrt að umtalsverð íbúðabyggð á þessu svæði muni án nokkurs efa hafa neikvæð áhrif á flug- og rekstraröryggi. Slík áhrif flokkuð og taldar upp þær mótvægisaðgerðir sem helst koma til álita til að draga úr þessu neikvæðu þáttum. Auk þess er getið ýmsa þætti sem ekkert hafa verið rannsakaðir eða sem þyrfti að rannsaka mun betur. Takið eftir, eða sem þyrfti að rannsaka mun betur. Í ljósi þess leggjum við sjálfstæðismenn fram tillögu þar sem lagt er til að farið verði ítarlegri rannsóknir á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Tillögan hljóðar svo: lagt er til að farið verði ítarlegri rannsóknir á áhrifum nýrrar byggðar í Skerjafirði á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar, samanber niðurstöður nýútkominnar skýrslu það málefni sem ber heiti Nýi Skerjafjörður, áhrif byggðar og framkvæmda á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Skýrslan kveður á ábendingar margvíslegar ítarlegar rannsóknir sem fram þyrfti að fara til að fá gleggri mynd af áhrifum viðbótar byggðar á flug- og rekstraröryggi vallarins. Í lokaorðum skýrslunnar staðhæfa skýrsluhöfundar að þeim hafi ekki gefist tími til að vinna annað meginverkefni sitt, að gera flugfræðilega rannsókn og því nauðsynlegt að slík rannsókn verði unnin á fullnægjandi hátt. Tillögunni fylgir greinargerð sem hljóðar svo: Innviðaráðherra skipaði starfshóp í júlí 2022 sem átti að vinna að rannsókn áhrifa nýrra byggðar og framkvæmda í Skerjafirði á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Vinna nefndarinnar fólst einkum í því að safna saman fyrirliggjandi gögnum flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar í ljósi fyrirhugaðrar byggðar í Skerjafirði. Í skýrslunni er fullyrt að umtalsverð íbúðabyggð á þessu svæði mun á nokkurs efa hafa neikvæð áhrif á flug- og rekstraröryggið, slík neikvæð áhrif flokkuð og taldar upp þær mótvægisaðgerðir sem helst koma til álita til að draga úr þessu neikvæðu þáttum. Auk þess er getið ýmsa þætti sem ekkert hafa verið rannsakaðir eða sem þyrfti að rannsaka mun betur eins og áður sagði. Í ályktun öryggisnefndar Félags íslenskra atvinnuflugmanna vegna málefna Reykjavíkurflugvallar segir með leyfi forseta:
Rétt er að benda á að til eru hjá Isavia gögn yfir vindmælingar á Reykjavíkurflugvelli sem ná rúm 10 ára aftur í tímann. Þessi gögn geta meðal annars sýnt hvort og hvaða áhrif uppbygging í nálægð vallarins hefur haft á vindafar á vellinum á þessu tímabili. Mikilvægt er að rýna þessi gögn til hlítar til að meta áhrif byggðar á vindafar. Sömuleiðis þarf að rannsaka áhrif viðbótarbyggðar á brautarskilyrði, svo sem bleitu og ísingarmyndun. Í lokaorðni skýrslunnar eru talin upp fleiri atriði sem ekki hafa verið rannsökuð sem að geta haft áhrif á rekstraröryggi flugvallarins. Umtalaðar mótvægisaðgerðir hafa ekki verið skilgreindar til hlítar eða útfærðar og óvíst að þær beri tilætlaðan árangur, en þó er víst að rekstraröryggið skerðist. Tilvitnun lýkur. Í lokaorðum skýrslunnar segir meðal annars: starfshópnum var falið að vinna flugfræðilega rannsókn á fyrirhugaðri byggð í Skerjafirði, auk áhrifa hennar og tilheyrandi framkvæmda á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Nauðsynlegt hefði verið að vinna ítarlega rannsókn á aðstæðum og notkun á Reykjavíkurflugvelli til þess að uppfylla beiðni flugfræðilega rannsókn. Að teknu tilliti til þess tímaramma sem til vinnunnar var ætlaður er hins vegar ljóst að rannsóknin var að mestu takmörkuð við rýni á fyrirliggjandi gögnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég nota tækifærið til að taka þátt í þessari umræðu skýrslu innviðaráðuneytisins sem lykilaðilar sem koma að flugmálum og Reykjavíkurborg áttu aðild að áhrif byggðar og framkvæmda á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Aðeins bara bakgrunnur að flugvallarmálið á sér auðvitað mjög langa sögu og í upphafi var alls ekki bent á Vatnsmýrina sem besta staðinn. Raunar var það svo að Morgunblaðið og þeir sem helst fjölluðu skipulagsmál, sérstaklega innan Sjálfstæðisflokksins, töldu þegar í upphafi að það væri brýnt að finna vellunum annan stað út af þróunar byggðar og meðal annars vísa til þess að byggð myndi þróast í átt að Skerjafirði. Og það var snemma býsna þverpólitísk samstaða. Þarna er nú tillaga sem að helsti talsmaður Sjálfstæðisflokksins í skipulagsmálum og fulltrúi sósíalista í borgarstjórn lagði fram 1957 að finna vellunum annan stað og það var út af þróun byggðarinnar. Það var farið í heilmikla vinnu á þessum árum en augu fólks kannski hafa ekki verið jafn mikið á áhyggjum af sambúð flugs og byggðar eins og í tengslum við slys og þarna er til að mynda í lok 8. eða 89 mynd af forsíðu Morgunblaðsins þegar 3 Kanadamenn létust þar sem núna er bensínstöðin við Hringbraut. Þeir voru í ferjuflugi og það var farið í heilmikla tillögugerð það hvernig draga mætti af áhættu tengt flugvallarstarfsemi í byggðinni. Tillögurnar voru þær að færa sem fyrst æfingakennslu og einkaflugið úr Vatnsmýri að loka 3. brautinni sem myndi beina flugi yfir þéttustu byggðina, hætta ferjuflugi og millilandaflugi úr röðum einkaflugvéla, beina því til Keflavíkur og þannig mætti áfram telja. Það sem er dálítið núna að gerast í umræðun sem er mjög athyglisvert er að hingað til hafa
flugmenn og helstu talsmenn flugvellarins og verans í Vatnsmýrinni lagt mjög mikla áherslu á að byggð stafaði ekki hætta af flugvellinum og sambúð flugs og byggðar gæti verið prýðileg. En núna eru samt uppi raddir að byggðin ógni flugvellinum rekstrar og flugöryggi og það voru áhyggjur af þessu tagi sem leiddu til þeirrar skýrsluvinnu sem við erum núna að fjalla Og Reykjavíkurborg hefur lengi í raun haft að leiðarljósi tillögurnar úr skýrslunni frá 1990 öryggismál í tengslu við flugvöllin og hefur gert marga samninga og samkomulög við ríkið þetta. En það má eiginlega segja að fyrstu tillögurnar að byggja í því sem við höfum kallað nýja Skerjafirðinum hafi verið útspil flugmálayfirvalda í aðdraganda flugvallakosningarinnar 2001 þar sem var dregið fram að það væri bara algjörlega fært að byggja í nýja Skerjafirðinum en halda flugvellinum leið og þetta eru aftur úr Morgunblaðinu frá blaðamannafundi sem að þáverandi samgönguráðherra hélt ásamt flugmálastjóra og fleirum. Flugmálastjórinn þarna Þorgeir Pálsson sat reyndar í þessari nefnd núna líka sem fulltrúi háskólasamfélagsins. En fyrsta svona formlega samkomulagið að loka þriðjubrautinni og opna í raun fyrir þróun byggðar í Skerjafirði síðan gert 2005 í tengslu við hugmyndir að setja samgöngumiðstöð hinum megin við völlinn þar sem að þriðjubrautin Það var aftur gert samkomulag lokun þriðjubrautarinnar 2009. Þriðja samkomulagið lokun þriðjubrautarinnar var gert 2013 og fjórða samkomulagið lokun þriðjubrautarinnar var gert síðar sama ár. Og það í raun síðan 2016 sem eftir að það samkomulag fór alla leið í Hæstarétt sem að fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson afsalar Skerjafirðinum til Reykjavíkurborgar og skipulagsvinnan hefst en það verið að vísa til Hvassahraunsamkomulagið sem talar það að tryggja rekstraröryggi vallarins og meðan það verið að vinna að því að gera nýjan völl. Og það má eiginlega segja að áhyggjur Isavia sem hafa verið settar fram í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga hafi komið í kjölfar á þessari skipulagsvinnu. Í skipulagsvinnunni var þó verkfræðistofan Efla fengin til að gera glöggar greiningar og áhrifum byggðarinnar á vindafar á vellinum en Isavia fékk hollensku flug og geimferðastofnunina NLR til þess að skoða þetta af sinni hálfu. NLR eru líklega mestu sérfræðingar í heimi á þessu sviði vegna þess að kvika eða svona turbulens hefur mjög lítið verið skoðaðar á flugvöllum nema helst í tengslu við Schiphol þar sem NLR vinnur flestar rannsóknir og aðeins í Ástralíu. Það ein meginniðurstaða þessa hóps sem var að skila af sér að byggja áfram á þessum tveimur skýrslum. En að ekki þurft að afla meiri gagna heldur var afla viðbóta gagna frá Eflu og það var rýnt í fyrirliggjandi gögn. Þau draga fram að í fyrsta lagi að þó að það hafi verið svona flogið fyrir áhyggjur í umræðunni af kviku og áhrifum byggðar á flugvöllin að þá hafa verið einmitt mældur vindhraði árum saman án þess að ástæða hafi verið talin til þess að vinna úr þeim gögnum. Jafnvel þó að í þeim felist mat á hvað tilkoma hlýðarendasvæðisins til dæmis þýðir en það kemur auðvitað fram skýrt í skýrslunni að það voru 2-3 atvik sem voru melduð af þeim sem voru að lenda á vellinum þegar hlýðarendabyggðin var ung en engar slíkar meldingar á síðustu árum sem bendir til þess að það lærist nú fljótt að lenda á vellinum við aðeins breyttar aðstæður. En það eru flugskilin númer 3 og 4 sem hafa langmest áhrif samkvæmt þessum rannsóknum og það dregir mjög vel fram í niðurstöðum Eflu.
En til dæmis þegar það var farið í að reisa skýli fyrir Landhelgisgæsluna eða nýjan Landspítala, þá var ekkert verið að meta áhrifin af þeirri byggð. Þannig að það eitthvað svona, þetta eru aðalega verið rætt í tengslu við nýja Skerjafjörðinn. Hlíðarendi var heldur ekki metin. Hérna sést þetta ágætlega, þetta eru auðvitað dálítið tæknilegt, en þarna sjáu þið 2 toppa sem eru þá flugskýlatopparnir og áhrifin af byggðinni eru þarna inn á milli. Þetta sést betur hér, þar sem eru 2 svona rauðir punktar, þetta eru flugskýlapunktarnir, en í raun hægir fyrst og fremst á meðalvindinum vegna nýju byggðarinnar, þannig að það í raun eykur lendingahæfni en getur skapað kviku. Og þetta fjallar nú skýrslan, og NLR dregur það fram í sinni úttekt að þetta gæti haft áhrif á eina af 45.000 lendingum á hverju mánuði, sem 0,13%, og þeir leggja til þá mótvægisaðgerð að í þessari vindátt, sem bara ein af mjög mörgum, og þá sé látið vita úr flugturni að það gæti verið hætta á meiri kviðum. Hljómar ekki dramatískt að láta vita þessu í flugturni sem mótvægisaðgerð, en við höfum í raun ekki látið þar við sitja, heldur þá var strax samlesin þessi skýrsla við deiliskipulagi sem við vorum að klára. Það var verið að gera smávægilegar aðra breytingar á deiliskipulaginu í Skerjafirði, og það var bætt við í raun inn í hönnunarforsendur fyrir byggðina að huga að því að hlutir sem gætu haft áhrif á vindafar yrðu hannaði þannig að það myndi heldur draga úr vindi heldur en að mynduðust ekki vindgöng. Það búið að draga byggðina líka frá vellinum með það sem ráð var fyrir gert í upphafi og tryggt að byggðin verði lág næst vellinum. En eins og segir í sameiginlegri fréttatilkynningu borgarinnar innviðaráðuneytisins og Isavia sem birt var með skýrslunni, þá mun jafnframt verið lagt mat á mótvægisaðgerðir með Isavia núna í framhaldinu, en niðurstaðan sú að það skynsamlegt og rétt að fresta ekki eða bíða frekar með þessa mikilvægu húsnæðisuppbyggingu. Stúdentar sendu út sérstaka áskorunu að borgarstjórn og aðrir ættu að taka mið af niðurstöðum sérfræðinga og hefja byggð strax. Og ég held að við eigum að hlusta á það en halda áfram að vanda okkur, eiga góða samvinnu við ráðuneytið og Isavia í öllum næstu skrefum en hefjum leið þessa framkvæmd. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla nú að byrja á síðasta punktinu sem borgarstjóri kom með, það var stúdentunum. Honum verður svolítið tíðrætt stúdenta og þá sem að þurfa á félagslegu húsnæði að halda. Þegar fjárhagur Reykjavíkurborgar gengur illa, þá beitir hann þeim fyrir sig og að ríkið greiði ekki nógu mikið með þeim. Hann hefur ekki haft meiri áhyggjur en svo af stúdentum að hann hefur haft nægar lóðir annar staðar í borginni til þess að byggja upp fyrir stúdenta og þessi sömu stúdentar verður sennilega fluttir inn og margir hverjir þeirra búnir með námið og hefur getað komið sér vel fyrir. Þetta eru til dæmis lóðir á BSI-reitnum, svo ég nefni sem dæmi. Þetta getur verið bensínstöðarlóðirnar sem að borgarstjóri fannst sjálfsagt að gefa hér fyrir 2 árum. Hann hefði betur gefið þær til efnalítilla stúdenta sem þurftu taka yfir höfuðið. Þannig að ég gef lítið fyrir þessi rök. Hér ekki deilt það hvort flugvöllurinn að farið að vera. Hann verður áfram, vegna þess að það ekki fundið nýtt flugvallarstæði. Það samkomulagið frá 2019. Það sem málið snýst núna hvort að stúdentar fái nú rétta kynningu á þessari skýrslu og lesi betur niðurstöðurnar því að þeir eru að mælast hér til að fari verði að áliti sérfræðinganna. Áliti sérfræðinganna einmitt það að það þurfi að fara í frekari rannsóknir en borgarstjóri heldur áfram að vaða villu og minnstúlka skýrsluna og neitar að hlusta á sérfræðirök og það alvarlegt þegar flugöryggi að ræða. Ég hvet borgarstjóra til þess að lesa skýrsluna betur og fá kannski betri kynningu frá skýrsluhöfundum. Sjálf hef ég sett mig í samband við skýrsluhöfunda
Einn skýrsluhöfundur hefur komið fram opinberlega og túlkun þeirra á skýrslunni allt önnur heldur en borgarstjórans. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt að ég hef átt í mjög góðu samstarfi við stúdenta í gegnum árin. Bæði stúdenta við Háskóla Íslands sem sendir frá sér þessa ályktun, en líka stúdenta við Háskólann í Reykjavík og stúdenta sem koma nálægt byggingafélagi námsmanna. Þegar við tókum í notkun stúdentaíbúðirnar í Sögu, sem áður hét Hótel Saga á dögunum, var einmitt komið inn á það að á þeim tíma sem ég hef komið nálægt skipulagsmálum og stjórn borgarinnar, að þá hefur við stúdentaíbúðum hjá Félagsstofnun stúdenta fjölgað meir en helming. 55% þeirra stúdentaíbúða sem eru til hjá Félagsstofnun stúdenta hafa risið á síðustu 15 árum og ég hef haft beina aðkoma að því öllu. Það sem eiginlega allar þessar staðsetningar eiga sameiginlegt að borgarfulltrúinn sem hér var að gagnrýna að ég var að vinna með stúdentum hefur lagst gegn þeim öllum. Á Sæmundargötunni, Gamlagarði, Ásholti, með öll þessi verkefni eru þannig að Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur ekki treyst sér til að styðja og ætlar heldur ekki að treysta sér til að styðja uppbyggingu stúdenta í Skerjafirði þrátt fyrir þessa skýrslu. Við höfum, já, verið að bíða lengi eftir að geta hafist handa, en við höfum sýnt mjög mikla ábyrgð og samvinnu með Isavia og ráðuneytinu í þessu máli. En það er ekki ástæða til þess að fara ekki af stað núna að þessari niðurstöðu fenginni og það erum við sammála ráðuneytinu og Isavia sem komu að þessari fréttatilkynningu sem skýrslunni fylgdu. Það er ágætt að borgarfulltrúinn hafi sett sig í sambandi við þá sem voru í hópnum, en leið meinlegt að borgarfulltrúinn hafi ekki séð fært að mæta þær kynningar sem haldnar hafa verið fyrir borgarfulltrúa á efni skýrslunnar. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar að öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ráðan að það tók tæpa viku að vera með kynningu hér fyrir borgarfulltrúa, klukkutíma fyrir borgarstjórnarfund. Það er náttúrulega ekki boðlegt og það er bara sýndarmennska til að geta tikkað í boxið að hafa haldið kynningu. Það var engin tími sem gafst borgarfulltrúum til þess að meta þessa skýrslu eða geta tekið upplýsta ákvörðun í kjölfar klukkutíma kynningar rétt fyrir borgarstjórnarfund. Þetta er allt með ráðum gert. Varðandi það að ég hafi ekki treyst mig til að styðja uppbyggingu stúdentaíbúða við Gamlagarð og Sæmundargötu, þetta er alrangt. Borgarstjóri á að vita það að ég fór vissulega fremst í flokki það að það yrði lagað skipulagið við Gamlagarð. Ég var ekki mótfallin því. Og sömuleiðis við Sæmundargötu þá voru hljóðuðu tillögur okkar upp á það að snúa þeirri byggð í samræmi við vilja íbúa sem fyrir voru og íbúalýðræði væri virt. En borgarstjóri kýs alltaf að halla réttu máli og það verður bara að vera hans mál. En mér finnst einkennilegt ef að borgarstjóri segist ætla að vera sammála innviðaráðuneytinu og Isavia hver sé niðurstaða skýrslunnar, ætlar hann ekki að vera sammála niðurstöðu skýrsluhöfundarna sjálfra, nema eins skýrsluhöfundar sem að segir í bókun sinni sem sá skýrsluhöfundur starfsmaður Reykjavíkurborgar, vinnur á skipulagssviði, hefur komið að gerð deiliskipulagsins í Skerjafirði, ekki óháðar en svo að borgarstjóri ætlar að taka þá bókun og gera það að megin niðurstöðu skýrslunnar, þar sem talað að byggðin hafi óveruleg áhrif á rekstrar- og flugöryggi, þegar öll skýrslan, þegar rauði þráðurinn í allri skýrslunni sá að framkvæmdir munu hafa áhrif á flug- og rekstraröryggi. Og ætlar borgarstjóri að brjóta samningi frá 2019. Það væri honum líkt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, Reykjavíkurborg stendur að sjálfsögðu við samninginn frá 2019 og það er meðal annars í anda hans að það var farið í þessa vinnu og það er einmitt ein af megin niðurstöðum skýrslunnar að rekstraröryggi vallarins er alls ekki ógnað af þessari byggð. Það kemur hins vegar skýrt fram hjá formanni nefndarinnar að nefndin hafi ekki metið það hvort áhrifin væri mikil eða lítil. Þau eru einhver og ég var að sýna hér myndir af því hver þau væru. Þau eru mildandi á meðal vindhraða. Þau valda kviku en ekki nándannærið eins mikilli kviku og flugskýlin. Flugskýlin, það hefur enginn lagt til að þau verði rifin. Enginn. Vegna þess að þau valda ekki það mikilli kviku að það sé til vandræða. Ég vil svo bara þakka borgarfulltrúnum fyrir að draga fram andstöðu sína við meira að minna alla uppbyggingu stúdentagarða og kannski er andstæðan við stúdentagarða í Skerjafirði bara hluti af þeim langa lista andstöðu við uppbyggingu í þágu ungs fólks í Reykjavík. En það verður þá bara að taka því eins og það frekar en að láta eins og hér sé einhver meiri dramatík á ferðinni en raunin er. Þetta er stórt mál. Það er nokkuð flókið vegna þess að það er mjög sjaldan sem metin ókyrrð á flugvöllum í heiminum yfir höfuð. Við erum þó með þau gögn, þau tala sínu máli og þess vegna er það bæði ábyrgt og rétt að stíga næstu skref varðandi uppbyggingu í Skerjafirði. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Forseti vill minna borgarfulltrúa á það að það er óþarfi að berja í borð til þess að ná athygli forseta. Þið eru með rauð og græn spjöld til þess að ná athygli og yfirleitt duga þau vel til. En einn hefur óskað eftir að koma með stuttu athugasemd, borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla nú að fyrsta lagi að bera mig sakir það að ég sé á móti allir stúdentabyggð, það er alrangt. Ég hef stutt stúdentabyggð í, hvað var það, Ásholti og upp í Grafavogi. Ég stutti líka byggðina í Vatnsmýrinni og í Gamlagarði. Þannig að borgarstjóri hallar hér réttu máli og það er ekki gott. Og ég treysti mér algjörlega til þess að styðja, ég hef til að mynda komið með tillögur lóðir fyrir stúdentaíbúðir, svo sem í Vatnsmýrinni, á BSI reitnum. Ég hef komið með tillögur það að við myndum nýta auðarlóðir á landhelgisgæslureit og fleiri stöðum undir stúdentaíbúðir, en á það hefur ekki verið hlustað. Sömuleiðis hef ég komið með tillögur það að það er auð lóð á horni Hjarðarhaga og Suðurgötu, þannig að þetta er alrangt sem kemur fram í máli borgarstjórans. Bara varðandi kvikuna, þá er þetta rangt hjá borgarstjóra að það sé sjálfgert að hún sé mæld á flugvöllum í heiminum. Ég hef það staðfest frá skýrsluhöfundi að það er rangt hjá borgarstjóra. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita stuttu athugasemd, telst á andsvörum og athugasemdum lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, borgarstjórn og áhorfendur. Þessi skýrsla er, eins og kannski allir sá, frekar tæknileg, en ég ætla mér að reyna að útskýra hana svolítið á mannamáli og raun og veru það sem þetta snýst saman allt saman um. Og þess vegna valdi ég þennan titil, því það er kjarni málsins, að við erum í raun og veru ekki að ræða einhverja byggingar þannig lagað og steypu, við erum að ræða fólk.
Við erum að ræða öryggi fólk sem ferðast Reykjavíkurflugvöll, því að sjálfsögðu Reykjavíkurflugvöll bara bygging sem að mörg 100.000 manns heimsækir og ferðast Og það einmitt öryggi þessa fólks sem hér til umræðu. En ok, hvað þýða þessar niðurstöður skýrslu innviðaráðuneytisins? Ég ætla að því við erum að tala svo mikið vinda og kviku eða turbulence og alls konar svona tæknileg orð, þá ætla ég bara að útskýra af hverju þetta eitthvað sem mikið spáð í þegar kemur á flugvöllum. Og það vegna þess að hérna til eitt nýlegt flugslys sem varð og rekjum á til þess að það var svona snögg breyting í meðalvindhraða og niðurstaðan var sú að þeir voru að koma niður og það verður þessi snögga vindbreyting, það eitthvað fer ekki úrskeiðis í samskiptum við flugtörnin hvað þetta varðar og eins og svo ofta áður að þá eru nokkrir svona hlutir sem að leiða til þess að það verður mjög alveg slys. Borgarstjórinn nefndi mitt flugslysina áðan og eitt af því sem hann tók einnig fram var að flugslys vegna þess að einhverju menn hérna mistu algjörlega flugbrautinu vill að meina. Þetta náttúrulega eitthvað sem að hefur, þú veist, svolítið magna dæmi að taka vegna þess að þetta eitthvað sem að þótti þá ótrúlega ósjaldgæft og ótrúlegt að það var það hefur bara ekki gerst síðan sko. En hitt hins vegar það að það þokkalega algengt hvað þetta allt saman varðar að það verði einhver atvik vegna svona meðalvindhraðabreytinga á þess sem við erum að taka fyrir hér. Annað sem hann talaði líka að það væri almennt sjaldgæft að væri verið að meta kviku en það bara einfaldlega vegna þess að það bara, þú veist, hún metin þegar við erum að byggja flugvelli en svo bara reyndar enginn að reyna sko þétta byggð við nálægt flugvöllum. Það bara ekkert gert. Og þess vegna það ekkert verið að meta þannig sérstaklega vegna þess að einhvern dettur í hug að reyna að storka því sem komið. Hins vegar var það metið sérstaklega í Ástralíu, líkt og borgarstjóri kom inn á og það var vegna þess að það var mjög alvarlegt atvik sem rekja mátti til kviku eða turbulens. En hvað þetta? Jú, að þegar það sem sagt kemur oft talað fjöll í þessum samhengi, því yfirleitt ekki fjölbýlishús, en þegar það eitthvað svona hæð eða eitthvað, þá gerist að það verður breyting á vindin sem kemur yfir og við hliðina á og það skapar svona hringiðu eða turbulence eða kviku. Og hún rosa hættuleg fyrir flugvélar sem að koma niður lendingu vegna þess að þá þarf flugmaðurinn að geta tekið á sekúndubroti ýmsar ákvarðanir varðandi hvernig hann þessar flugvélar meðan við allt það áreiti sem að koma á vélina. Í hinu allra einfaldasta máli. Þannig að þetta eitthvað sem að fólk reynir að vinna með þá þegar þú ert með einhver fjöll eða stóra hluti sem ekki hægt að beint að bara moka í burtu. En fólk almennt talandi ekki að byggja neitt svona eitthvað sem að veldur meiri kviku eða meira svona turbulence við flugvelli einmitt vegna þess að þetta viðkvæmasti parturinn af fluginu. Og það vegna þess að þessar vindbreytingar breyta því í hvaða, þú veist, þegar flugvélin að koma niður þá búið að reikna út ákveðin halla og svona kviður geta breytt í raun og veru ýtt henni af þeirri línu. Frávik frá flugáætlunni talaðum hér. Ýtt henni upp eða ýtt henni niður og þá getur oft munað bara sekúndubrotum hvort að flugvélin næra hætta við að lenda og taka svona hring eða þá hætta við að fara upp og koma sér aftur niður. Og þetta, þú veist, eins og ég segi, í raun og veru bara eitthvað sem verið að takast á við oft, en þá alltaf verið að reyna að gera hvað sem til þess að lágmarka það að þetta leiði í slys og það vegna þess að þetta langviðkvæmasti parturinn af fluginu. Og þegar við erum að skoða, þú veist, þessi dauðsföll vegna þessa, bara þessa alvarlegu hluti sem þetta kom upp í flugi, þá það einmitt í, atvika sem verða í aðflugulendingu sem að það gerast alvarlegustu slysin í flugi eða meira en helmingu þeirra þótt að sér hinn stærsti hlutin sé einmitt flugtak og þá það yfirleitt í 50% tilfella vegna svona vindkviðna og vegna kviku og svona gusta. Þannig að þetta ekkert grín. Þetta í raun og veru ástæðan sérstaklega fyrir því af hverju hinir skýrsluhöfundarnir vildi ekki taka undir bókun starfsmanns Reykjavíkurborgar, fulltrúa borgarinnar minna í skýrslunni og það vegna þess að þeir vildu ekki meta það hvort ef það kæmi upp slys vegna þessa
að þá myndi vera hægt að segja, já, þeir mátu þetta sem lítið eða mikil skerðing á flugöryggi. Vegna þess að mannslíf er alltaf mannslíf, skilji. Og það er ekki hægt að leggja fram hversu ásættanlegt það er að stofna því mannslífi í hættu. Og hér kemur einn setning varðandi þetta allt saman í skýrslu innviðaráðuneytisins. Og það segir ókyrrð getur valdið því ekki sé unnt að lenda með fullnægjandi öryggi þegar vindátt og vindstyrkur eru óhagstæð. Þær aðstæður draga úr hæfi flugvallarins til þess að gegna hlutverki sínu sem miðstöð innlandsflugs og sem varaflugvöllur fyrir millilandaflug. Áhrifin felast í því að aðflug og lending verða óþægileg fyrir farþega og áhöfn og frávik frá eðlilegum flugferli yfir í að erfitt getur verið að hafa fulla stjórn á fluginu. Þetta sem ég var að tala að vindurinn kemur og þá lyftist vélin upp eða móti eða plommast af þessu flugferli og þetta bara, eins og ég sjáu, þetta bara raunverulega, þú veist, það eru raunverulega mjög hættulegt að vera mikið að taka sensa með þetta. Og svo þegar maður skoðar þessa samantekt á þessu öllu saman, að þá sér maður að í meirihluta tilfella að þá þessi meðalvindhraðabreytingar að fara að aukast. Og það er sérstaklega tekið fram að kvikan eða þetta turbulence sem að verður eykst alls staðar og hefur einmitt mest áhrif þar sem að síst skyldi eða í aðflugi og lendingu. Þetta er bara niðurstöðuna sem að standa hér þegar maður tekur þetta saman. Og þeir gera það vissulega og segja bara hér á svört og hvítu að meðalvindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk og þarf því að gæta sérstakra varúðar við að bæta við fleiri áhættuþáttum. Svo sem aukinni kviku, því að ljóst er á gögnunum og úttektum sem fyrir liggja að kvikan eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomu nýja skærufarðar samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi. Og mun ítarlegri greining og mælingar vanta til þess að meta hve mikil þessi breyting verður. Þeir segja náttúrulega eins og að við erum ekki að tala að slá allar byggingar hugmyndir út af borðinu, en bara þessi núverandi mynd á áformunum að hún er ekki nógu góð og það er ljóst mál að það sé ekki hægt að halda fram með hana. En einnig segir hann, starfshópurinn, og hann tekur þetta raun og veru nokkuð sinnum fram, að það er algjörlega tilefni til þess að fara í frekari rannsóknir á þessu til þess að leysa úr vafamálum. Vegna þess að það sem kom fyrir líkt og gerist oft þegar við förum að rannsaka eitthvað, að það vakna fleiri spurningar, við sáum fleiri dýpt á málunum. Við áttum okkur á því að til þess að geta tekið frekar svona skýra afstöðu til þess að tryggja öryggi fólks og þá þurfum við að rannsaka eitthvað frekar. Og það er það sem að tillaga borgarfulltrúans og okkar, það er það sem við erum öll að leggja fram hér í sjálfstæðisflokknum. Það er bara einfaldlega að segja, ok, það er ljósmál eins og skýrslundur segja, það er margt sem þarf að kanna betur og rannsaka betur og er það ekki bara ábyrgðar hluti okkar að gera það? Enda því eins og ég segi, við erum að tala um fólk, við erum ekki að tala um bara steypu og byggingar, við erum að tala um fólk. Og einnig þarf að hafa í huga hvað þetta varðar að Hlíðarendahverfið er ekki fullbyggt eins og stendur, en þegar hafa borist margar ábendingar og kvartanir vegna áhrif þessa flug á Reykjavíkurflugvelli. Þannig að það er raun og veru fullt tilefni til þess að vanda hérna til verka og mann myndi þykja það bara að vera svona ákveðið siðferðisleg krafa sem er sett á okkur hér. Og hvort sem að það sé meiri athygli sem er veitt að flugöryggi Reykjavíkurflugvallar heldur en einhvern öðrum uppbyggingarstöðum og þá dregur það ekkert úr vægi þess að gæta að flugöryggi í Reykjavíkurflugvalli. Það er bara forseta sem stendur ein og sér. En þá er þetta líka bara spurningin hvað snýst málið, vegna þess að manni myndi þykja það frekar borðliggjandi lesandi þessa skýrslu að ok, það er bara ljóst að ef markmiðið er að fjölga húsnæði, það bara sýna þessar niðurstöður að það er hægt ef við tryggjum bara, og hægt að tryggja öryggi ef að byggðin er bara mjög hófleg byggð, lágreist, þannig að stúdentaíbúðirnar myndi þó ekki fara yfir 2 hæðir, myndi gera ráð fyrir, eða þá var kannski bara svona eins hæða lengja. Ef að þessu átt að fylgja og þá erum við náttúrulega líka að sýna að við berum virðingu fyrir öryggi fólksins sem að ferðast Reykjavíkurflugvöll af því að það er það sem er ákallið hér hjá okkur sem erum að gagnrýna þetta. Það er bara að okkur finnst ekki siðlegt að gefa einhverja sensa á öryggi fólks. En ef markmiðið er hins vegar þetta að grafa bara undan starfsemi flugvallarins vegna þess að fólk er í nöp við hann og að þá er það bara náttúrulega hægt að segja það að segja ykkur önnur sjónarmið sem vegi meira, en mér þykir það bara ekki siðlegt. Takk fyrir.
Borgarfulltrúnum er lokið við mál sitt. 3 hafa óskað eftir að koma í andsvar og styttist í forseti andsvarstíma í 1 mínútu. Fyrst þess að veita andsvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Öldu Vilhjálmsdóttur fyrir áhugaverða ræðu kviku sem að þó kannski fór meira út í kviku almennt heldur en þá kviku sem er að ræða á þessum stað. En svo því sé haldið til haga þá er það óumdeilt að kvika getur verið varasum flugvélum sérstaklega í lendingu en það er þá líka sanngjarnt að því sé haldið til haga að þessar breytingar sem byggðin veldur munu valda mjög óverulegum breytingum á kviku, mjög lítilli skerðingu og nýtingu flugvallarins í almennu flugi og svo að segja engri og sjúkraflugi. Mótvægisaðgerðir sem oftast er að fara ég bara láta flugmenn vita aðstæður í gegnum talstöð. Í þeim jaðartilfellum sem sennilegast að sá munur sem byggðin geti valdið komið til kasta hvort sennilegt að flug sé ekki mögulegt hvort vegna aðstæðan á öðrum flugvöllum á landinu. Niðurstaða skýrslunnar að það þurfi ekki að hætta við uppbygginguna eða frestinni og það sameiginleg yfirlýsing innviðaráðuneytisins og Reykjavíkurborgar að það brjóti ekki í bága við samkomulagið frá 2019 að halda þessari uppbyggingu áfram, það sem hægt að fara í mótvægisaðgerðir sem duga með tilliti til þeirra áhrifa sem ræðir. Það líka ákveðið að fara í áframhaldandi rannsóknir sem ekki hlutverk Reykjavíkurborgar heldur það falið Isavia og Veðurstofunni og það ekki talið að uppbygging þurfi að bíða þess að þeim rannsóknum sé lokið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ég gerir ráð fyrir að borgarfulltrúin hafi verið að lesa upp úr bókun starfsmannsins, fulltrúa Reykjavíkurflugvallar. Allavega vegna þess að eftir mínum lestri hérna á þessari ágætu skýrslu og líkt að kom fram bara í textunum á glærunum að þá hefur þetta alveg veruleg áhrif á flug og lendingar á viðkvæmasta punktum. Það bara stendur á svart og hvítu þannig sko. Ég veit ekki alveg, átta mig ekki alveg á því hvort við höfum verið að lesa saman hlut sko. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á borgarfulltrúa á að ávarpa forseta í upphafi andsvara og ræður. Svarar þá andsvari aftur í annað sinn borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, já, þakka áminninguna. Ég vil minna á að ég byrjaði andsvarið áðan á að segja forseti og svo ég vil þakka borgarfulltrúanum Öldu Vilhjálmsdóttur. Þannig að ég tel mig hafa fylgt forminu hérna. Ég var að lesa texta sem ég skrifaði sjálf upp úr bara því sem ég hef lært bara bæði þessari skýrslu hollensku nefndarinnar og á fundum málið. Ég var ekki að lesa texta neinnar annarar en það alveg ljóst að samkvæmt skýrslu hollendingana að það var fyrst og fremst talstöðin sem var nauðsynleg til þess sem mótvægisaðgerð. Það rétt að þessi skýrsla ákveður mjög gagngert að fara ekki að meta hvort áhrif séu mikil eða lítil, heldur bara hvort það séu áhrif eða ekki. Það ákveðin ákvörðun, það allt í lagi, en það hins vegar skýr afstaða bæði innviðaráðuneytisins og Reykjavíkurborgar að það sé ekki brot á samkomulaginu að halda áfram og að mótvægisaðgerðirnar dugi til þess að draga úr þessu áhrifum sem þó verða og mér finnst það bara jákvætt að það sé hægt að leysa svona í ákveðinni sátt í stað þess að vera endalaust föst í sömu skotgröfunum og ég vildi að fleiri gætu tekið þátt í því. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veita andsvar öðru sinni? Svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Sko ágæti forseti. Það stendur í nokkrum stöðum hérna varðandi kvikuna að hún hafi viss sannarlega áhrif á lendingar innanlega og fráflug og og almennt bara séð það einmitt eins og kom fram líka í skýrslunni að það ákveðið var að fara að skoða sérstaklega meira kvikuna vegna þess að þetta voru forrannsóknir sem að hollenska rannsóknarstofnunin gerði og þótti því tilefni til þess að skoða þetta nánar og það var sá fyrirvari líka settur á þær rannsóknir. Þannig að það ein af röksemdunum sem notuð fyrir því af hverju skýrsluhöfundar telja að það sé fullt erindi til þess að rannsaka allt saman betur. Vegna þess að það sem hefur þó komið fram bendir til þess að kvikan sé að aukast alveg einmitt þar sem hún síst skyldi. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst þess að veita andsvar borgarstjóri Dagur Björgjardsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég ætlaði kannski ekki að blanda mér í þessa umræðu en get ekki látið orða bundist þegar að borgarfulltrúinn leyfir sér að segja hér hlæjandi að banaslys þegar 3 Kanadamenn fórust 1988 hafi verið svo einstakt og ótrúlegt enda hafi ekki nein slík slys orðið síðan. Árið 2000 létust 4 í flugslysi á Reykjavíkurflugvelli, hörmulegu slysi sem að ég held að mjög mörg siti bara þungt í mjög mörgum og ef að farið bara inn á heimasíðu þeirra nefndar sem fjallar flugslys má lesa fjölda slysa og alvarlegra flugatvika sem að tengjast Reykjavíkurflugvelli og það því miður bara aðgengilegt aftur til 2000 en það enga síður aðgengilegt og mér finnst það bara ekki sæmandi að koma hér upp í nafni öryggis og hafa ekki þessar grunnstaðreyndir sem varða líf á hreinu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarsverð og andsvar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Eins og heyrist á kæri forseti. Eins og heyrist á því hvernig borgarstjórinn byrjaðar að gera mér upp skoðanir að þá hann komin í öngstræti með sinn málflutning enda þetta manni alveg ótrúlegt annars að fara að áætla öðru fólki að vera hlæjandi yfir slíkum hlutum sem náttúrulega bara fráleitt að halda þið fram mína ræðu og það sem ég sagði hérna en svona þurfa menn stundum að gera þegar þeir hafa ekkert betra að gagnrýna en það einmitt eitt sem má það nefna í þessu sem það að ef að borgarstjóri hefði kannski þá betur átt að kynna sér líka bara hverjar orsakir þessa slysa voru því það er þannig sem að við tökum ákvarðanir flugvelli og aðstæður við flugvelli. Hann hefur nefnt það hér að sannarlega að hér hafi orðið dauðsföll sem eru sjálfsögðu mjög alvarleg og sem betur fer hefur þetta bara gerst einu sinni sem að flugvél hefur flogið það langt frá áætlun flugferli að hún hafi lent annar staðar en á flugvellinum eða hinn ákvösti við hann. En það sem að við erum að benda á hér og það sem er verið að benda á í þessari skýrslu er það að aðstæðinu sem að skapast með nýrri byggðinni, við munum geta valdið því að fleiri flugvélar fara sinni flugferli. Þannig að þá er það spurningin, er það sem hann vill? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kvað mig hér fyrst og fremst hljóðs til þess að biðja borgarfulltrúa að gæta ábyrgðar í þessar umræðu og flagga ekki öryggisrökum án þess að byggja það á staðgóðri þekkingu. Það var farið í þessa úttekt til þess að svara þeirri spurningu hvort það væri óhætt að fara í framkvæmdir. Það er óhætt. Síðan er hér verið að gera einhverjum pólitískun leik og sá einhverju óvissu en segja leið að engin flugslys hafi orðið í tengslum við Reykjavíkurflugvöll síðan 1988. Og ég bara get ekki látið hjá líða að halda staðreyndum málsins til haga og vonast bara til þess að borgarfulltrúar allir nálgist þessa umræðu af meiri nærgætni og ábyrgð en þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég þarf náttúrulega bara að benda á það að hér er borgarstjóri að gera mér upp skoðanir, ekki bara það heldur en að segja að ég hafi sagt eitthvað allt annað en ég sagði. Það er náttúrulega bara svolítið pirrandi að þurfa að eyða þessum andsvörum í að leiðrétta svoleiðis vitleysu frekar en að tala bara það sem þetta snýst nákvæmlega, einmitt flugöryggi sem að hann snýr svo úr og reynir að setja upp í eitthvað allt annað sko. En af því að það er einmitt þetta að skýrslan sýnir að byggðin ógnar flugöryggi og öryggi fólks. Það er bara niðurstaðan og kemur hérna fram og hún fer svolítið ítarlega út í það hvernig byggðin sem sagt þrengir að flugöryggi og rekstrinum og akkur getum við ekki bara að tala það? En þetta er sem ég er að segja, sko. Maður veit að menn eru komnir í eitthvað rosalegt öngstræti þegar þeirra ansvör snúast það að gera mann upp skoðanir og segja að ég hef sagt eitthvað allt annað ég sagði frekar en að tækla bara nákvæmlega þessa skýrslu, sko. En þetta er svona, við bara vonumst til þess að hann hafi eitthvað betra að fá að nefna við andsvör og annar menn.
Hákonur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvaröður sinni. Forseti minnir aftur á að ávarpa forseta í upphafi ræðu og andsvara. En andsvörum telst nú lokið undir þessari ræðu og næstur mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við að ræða skýrslu innviðaráðuneytisins áhrif byggðar í Nýja Skerjafirði. Við Sjálfstæðismenn köllum eftir þeirri umræðu því augljóslega fannst meirihlutanum engin ástæða til að ræða þetta mikilvæga mál í borgarstjórn. Gátum ekki séð það, en hér mikilvægt alvörumál að ræða sem snýr að öryggismálum Reykjavíkurflugvallar. Það flugöryggi og rekstraröryggi vallarins. Í skýrslunni fullyrt að umtalsverð íbúðabyggð á þessu svæði muni án nokkurs efa hafa neikvæð áhrif á flug- og rekstraröryggið. Niðurstöður skýrslunnar skýrar og koma fram í kafla 5.3 sem hljóðar svo með leyfi forseta. Byggð í Nýja Skerjafirði samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi þrengir að starfsemi flugvallarins frá því sem nú Breytingar verða á vindafari á flugvellinum og í næsta nágrenni hans og nothæfi hans skerðist. Þar sem meðal vindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk þarf að gæta sérstakra varúðar við að bæta við fleiri áhættuþáttum, svo sem aukinni kviku. Ljóst af þeim gögnum og úttektum sem fyrirliggja að kvika eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomu Nýja Skerjafjarðar samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi. Mun ítarlegri greiningu og mælingar vantar til að meta hve mikil þessi breyting verður. Ekki hægt að fullyrða án frekari rannsókna að byggðin hafi slík áhrif á aðstæður fyrir flug á Reykjavíkurflugvelli að þörf sé á að hætta við byggingarhugmyndir í Nýja Skerjafirði. Tilvitnun lýkur. Skýrslan kveður á ábendingar margvíslegar ítarlegar rannsóknir sem fram þyrfti að fara til að fá betri mynd af áhrifum nýrrar byggðar í Skerjafirði á flug- og rekstraröryggi vallarins. Í loka orðum skýrslunnar staðhæfa skýrslahöfundar að þeim hafi ekki gefist tími til að vinna annað megin verkefni sitt að gera flugfræðilega rannsókn og því nauðsynlegt að slíka rannsókn verði unnin á fullnægjandi hátt. Þessar niðurstöður að taka alvarlega því ljóst samkvæmt skýrslunni að ný byggð í Skerjafirði mun þrengja að starfsemi Reykjavíkurflugvallar og þar með ógna flugöryggi. Áhrif uppbyggingar kæmi verulega niður á nothæfistöðli vallarins sem hefði áhrif á bæði sjúkraflug og áætlunarflug. Reykjavíkurflugvöllur gegnir miklu hlutverki sem sjúkraflugvöllur enda hátækni sjúkrahús landsins innan seilingar. En í loka orðum skýrslunnar segir, með leyfi forseta, yfir 5 ára tímabil, 2015-19, voru 6.500 hreyfingar sjúkraflugvéla á Reykjavíkurflugvelli og þaraf voru á þessu sama tímabili 1555 lendingar með sjúklinga í forgangi. Ávallt reynt að halda sjúkraflugi gangandi eins lengi og kostur og því má gera ráð fyrir að í sjúkraflugi sé oftar tekist á við erfiðari aðstæður en í áætlunarflugi, án þess þó að fari sig yfir viðmið öryggis. Ekki var gerð sérstök greining á vinnu starfshópsins á því sjúkraflugi sem nýtir Reykjavíkurflugvöll. Samkvæmt þessu var sjúkraflugið ekki skoðað nægjanlega af starfshópnum og því bráðnauðsynlegt að gerð verði frekari rannsókn á því hvaða afleiðingar ný byggð hefði á það. Það ábyrgðarhlutur ef þrengt verður á flugvellinum með þeim hætti að sjúkrafluginu stafi hætta af því. Öll þrenging að starfsemi Reykjavíkurflugvallar brot á samningi sem ríki og borg gerðu árið 2019 að flug og rekstraröryggi vallarins verði ekki skert og hann geti á fullnægjandi hátt gegnt sínu hlutverki
þar til annar völlur hefur tekið við hlutverki Reykjavíkurflugvallar. Nú eins og áður sagði, þá gegnir hann sjúkraflugi, þessi völlur, sjúkrahúsi hér steinsnar frá flugvöllinum og eins þarna leitar- og björgunarflug. Nú, hann skipar stórt hlutverk í almannavörnum ef upp kemur og það nú ekki síst kannski það sem ég nú aðeins verið að horfa til, að það geti haft veruleg áhrif og ekki það borgarstjóri enn og formaður almannavarna höfuðborgarsvæðisins og stendur honum nú væntanlega dálítið nálægt að þessi hlutur sé í lagi og að þetta, eins og skýrslan segir til að þetta veri skoðað betur og greint ítarlegar og þess vegna kemur mér dálítið óvart þessi orðans hér með það að þetta sé í lagi, að hann hafi ekki áhuga á því að þetta sé greint betur, bara með tillit til stöðu hans í þessu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon og mun forseti loka mælendaskrá að ræðu hans lokinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tek undir með sumum öðrum borgarfulltrúum sem hafa talað hér á undan mér að umræðan þessi mál afar mikilvæg og mikilvægt að borgarfulltrúar hafi ekki gert það nú þegar, þá kynni þeir sér þessa skýrslu nokkuð vel eins og að getið mér hér áðan. Þá var það með hraði og hlausturslegum vinnubrögðum sem hún var lögð fyrir síðasta borgarstjórnarfund og þetta er skýrsla sem á ekki að fá skemmri skírn svo má segja, enda snertir þetta mikilvægan málaflokk. Nú, það er alveg ljóst að þegar maður les skýrsluna, fær tíma til þess, að þá er ljóst að fyrirhuguð byggð í Nýja-Skerjafirði mun þrengja Reykjavíkurflugvöll að óbreyttu og skerða notagildi hans verulega vegna áhrifa sem byggðin mun hafa vindafara á flugvöllinum og í næsta nágrenni hans. Þetta er í sjálfu sér ekki umdeild kenning. Ég ætla ekki að fullyrða hvaða áhrif nákvæmlega þessi byggð hefur á flugvöllin og næsta nágrenni hans, en það er auðvitað bara þekkt út allan heim að þar sem er þrengt að flugvelli og byggt nálægt honum, þá hefur það áhrif. Og þessi skýrsla staðfesti það að í henni koma fram áhyggjur sérfræðinga að skert notagildi vallarins muni leiða til erfiðleika og minni þjónustu í farþegaflugi og sjúkraflugi. En síðan skýrslan var kynnt og keyrð hér í gegn á ofurhraða til þess að samþykkja ákveðna skipulagstillögu, þá hafa fjölmargir aðrir sérfræðingar en þeim sem koma nálægt skýrslunni látið í ljós sambærilegar áhyggjur áhrif hinnar nýju byggðar. Öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna sendi til dæmis á sig ályktun þar sem það er beinlínis harmað að innviðaráðherra hafi farið gegn frægu samkomulagi frá 2019. Nefndin telur að gera þurfi mun ítarlegri rannsóknir en nú liggja fyrir varðandi vindafar til að skera úr hvaða áhrif aukin byggð í Skerjafirði hafa á notagildi og öryggi vallarins. Bent er á að í raun hafi nefndin þurft að styðjast við fyrirliggjandi gögn en hafi ekki haft tíma eða ekki ráðist í alvöru flugfræðilega rannsókn málið. Nú, og bara dregið saman, þegar maður heyrir í sérfræðingum að lesa skýrslu, þá er það ljóst að það þarf að gera ítarlegri rannsóknir nú liggja fyrir til að skera úr hvaða áhrif þessi aukna byggð hafa á notagildi og öryggi vallarins. En menn auðvitað ganga með þá fixíti í kollinum
þó þetta vatn sem er á trúboð það þurfa að byggja sem fyrst og þá muni allt skipulag Reykjavíkur batna, þá auðvitað vilja menn ekki bíða eftir því. Nú, flugvöllurinn gegnir mjög mikilvæga hlutverki á landsvísu varðandi farþegaflug, sjúkraflug og björgunarflug eins og við vitum og það er því hægt við að með slíkri ákvörðun sé vísvitandi dregið úr því hlutverki vallarins sem gæti haft alvarlegar afleiðingar í för með sér. Og við sjáum að það er því, og eins og höfum líka bara heyrt til í dag, það er pólitísk ákvörðun meirihluta Framsóknarflokks, Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar að skerða notagildi vallarins með þessum hætti eða að minnstakosti taka stóra áhættu með það. Þessi álit sérfræðinganna sína að byggðin mun skerða notagildi vallarins eða það minnstakosti mikil áhætta á því. Og þarf ekki að koma óvart í tilviki sumra flokka. Það hefur lengi verið eitt eða stærsta skipulagsmál Samfylkingarinnar að þrengja Reykjavíkurflugvelli og flæma þannig flugvallarstarfsemi úr borginni. Það tókst ekki að gera það í einu lagi og þá er saumað hægt og rólega að vellinum eins það verður erfitt að vera með flugrekstur þar. Og nú Framsóknarflokkurinn hefur lengi staðið þétt að baki flugvallarstarfsemi í Reykjavík. Munum að 2014 bauð flokkurinn fram undir nafninu Framsókn og flugvallarvinir til að ítreka stuðning sinn við Reykjavíkurflugvöll. En nú er komið mjög vel í ljós að Framsóknarflokkurinn hefur tekið upp stefnu Samfylkingarinnar í málefnum Reykjavíkurflugvallar í skiptum fyrir borgarstjórastólinn. Og oft hefur verið tekist á borgarstjórastól en ég held að þetta liggi alveg í augum uppi. Og ég bið borgarfulltrúa að hugsa mikilvægi flugvallarins sem varaflugvallar Keflavíkurflugvallar. Það hefur aukist á undanförnum árum vegna stóraukinnar flugumferðar. Í rauninni er ótrúlegt hvað landið er vel tengt alþjóðlega. Ég efast að sé nokkuð annað 400.000 manna svæði sem sé tengt beint við margar heimsborgir í Evrópu og Norður-Ameríku með þessum hætti. Og ég held að við viljum hafa þannig áfram og liðka til fyrir að það sé hægt og margir með að trúa því hvað mörg erlend flugfélög vilja fljúga hingað og gera það sem er mjög ánægjulegt en þá þetta skiptir máli að hafa góða varaflugvallartengingar og það er auðvitað eitt sem menn hljóta að líta til að það er nokkuð langt frá Keflavíkurflugvelli til næsta varaflugvallar ef Reykjavíkurflugvöllur hættir að geta sinnt í hlutverki. Nú, Reykjavíkurflugvöllur tekur nú við flestum flugvöllum utan Keflavíkurflugvallar sem varaflugvallar ef á þarf að halda, en flugvöllirnir á Akureyri og Egilsstöðum, þó þeir séu góðir, þá eru þeir af ýmsum ástæðum mjög takmarkar þessu leyti. Nú, og það er hætt við því að ef Reykjavíkurflugvöllur dettur út sem varaflugvöllur, þá þurfi flugfélögin sem fljúga hingað að taka meira eldsneyti til að geta flogið til Glasgow ef á þarf að halda og þá erum við að tala milljarðakostnað árlega. Og ég var enn og aftur við því að í þessu samhengi sé litið til Hvassahrauna eins og ég heyri að sumir fulltrúar meirihlutans gera enn. Ég held að það er ljóst að Hvassahraun er engin óskakostur varðandi lagningu nýs millilandaflugvallar. Bara fyrir utan eldsumbrotin þá er hann töluvert nær. Hann er sennilega bara ónálægt Keflavíkurflugvelli eða miklu nær Reykjavíkurflugvöllur og atvinnuflugmenn hafa líka varað við flugvelli í Hvassahrauni vegna lélegra aðflugsskilyrða og sviptivinda. Nú, ég ætla svo sem ekki að miklu rými að ræða þessi slysarök. Ég tek undir það með öðrum borgarfulltrúum sem hér hafa að tala að það er þetta mjög viðkvæmt að fara út í þau. Við vitum aldrei hvar næsta slys verður, en mér finnst þó athyglisvert að því hér var minnst á bensinstöðina sem var valinn staður næstum því í aðflugstefnu Reykjavíkurflugvallar og mér minnir að núverandi borgarstjóri hafi þá verið formaður skipulagsnefndar og ég man eftir því að það var varað við því að það er sett niður bensinstöð í nánast í beinni aðflugsstefnu við völlinn en menn töldu það í lagi og
borgarstjóri kýs að rifja það upp núna, þá veltir maður fyrir sér hvað vakti fyrir mönnum með því að velja bensínstöðinni í stað þar. Ég ekki að væna mennum að hafa neitt haft illt í hyggju, en það voru menn sem vöruðu við þessu sínum tíma. Þau töldu að það gæti verið bensínstöð við flugvöllinn, en að hafa hana svo nálægt afflugstefnunni væri óþægilegt, eða það væri ákveðin áhætta kannski tekin með því. Og svo má líka velta fyrir sér bara ef að því við vitum auðvitað aldrei hvað næsta slys verður, en ef við ímyndum okkur að ef það verður haldið áfram að sauma vellinum eins og Framsókn og Samfylkingin vilja, að þá leggist flugvallarstarfsemi niður þar, þá verður mikið flug sem nú Reykjavíkurflugvöllur sinni núna myndi þá færast til Keflavíkurflugvallar, jafnvel nýs flugvallar í Árnessýslu eða Flóanum. Og við getum líka verið því fyrir okkur ef við fáum bara alvöru sérfræðingar til að fara í alvöru slysaútreikning fyrir okkur, þá getum við líka velt því fyrir okkur ef flugvallarstarfsemi fær úr Reykjavík, þá myndi töluvert meiri umferð fara á Keflavíkurveginn og Hellisheiðina, og sem auðvitað miklu hættulegra að aka þá veg á bíl heldur en nokkurn tímann að fljúga, því það er svo mikið öryggi í fluginu. Þannig að ef við förum kannski það eitthvað sem við getum velt fyrir okkur að fara í alvöru slysaútreikninga og sjá hvort að kynni út frá þeim að borga sig að flæma flugvallarstarfsemi úr Reykjavík eða ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á málendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, það ágætis tilefni til þess að ræða vandaða skýrslu starfshóps sem innviðaráðherra setti á fót í fyrra. Markmið hópsins var að meta áhrif byggðar á Reykjavíkurflugvöll og hópnum tókst vel upp. Við í Framsókn höfum frá upphafi viljað að Reykjavíkurborg nái 2 markmiðum í þessu máli. Og ég hugsa að ég hafi lýst því í ræðu hér fyrir rétt tæpu ári nákvæmlega því sem við vildum ná fram. Annars vegar það að tryggja að flugvöllurinn njóti óskerts rekstraröryggis og geti þjónað hlutverki sínu til fulls á meðan hann í Vatnsmýri. Að sjúkraflug sé tryggt á hverjum tíma og innanlandsflug einnig. En við höfum líka talað fyrir því að það sé mikilvægt að hraða húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík, enda húsnæðisskortur ein aðalrót óstöðuleika í íslensku samfélagi í dag. Og starfshópnum tókst vel upp. Það var unnið með vönduðum hætti, þar sem öll sjónarmið fengu að heyrast og niðurstaðan skýr. Það óhætt að reisa byggð í Nýja Skerjafirði, að því tilskildu að við grípum til mótvægisaðgerða til þess að vega upp á móti neikvæðum áhrifum. Og þetta höfum við í meirihlutanum þegar gert að hluta til, eins og við ræddum í borgarstjórn hér fyrir skömmu og borgarstjóri fór yfir í ræðu sinni hér áðan. Eitt staldra ég þó við í þessari umræðu hér, og það þessi tillaga sjálfstæðismanna í málinu að Reykjavíkurborg ráðist í, og með leyfi forseta, ítarlegri rannsóknir og flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Og flokkurinn vísar það til gagna sem liggja fyrir hjá Isavia, og Veðurstofan hefur safnað saman frá því að byggðin á Hlíðarenda komst á teikniborðið. Þetta sem sagt gögn áhrif byggðarinnar á vind fyrir og eftir Hlíðarenda. Og mig langar að vitna í skýrslu starfshópsins sem við erum með hérna til umræðu. Það sem segir með leyfi forseta, því og þetta ein af þeim mótvægisaðgerðum og ábendingum í skýrslunni sem nefnt að skynsamlegt sé að grípa til, og þar segir, með leyfi forseta, því óháð uppbyggingu Nýja Skerjafjarðar lagt til að unnið verði úr veðurgögnum Isavia sem Veðurstofan hefur fengið og út frá þeirri vinnu verði lagt mat á kviku.
í skýrslunni segir sem sagt, óháð uppbyggingu í Nýja Skerjafirði. Og þarna starfshópurinn búinn að vera að vinna með öll þau ítarlegu gögn sem að liggja fyrir áhrif byggðarinnar á flugvöllinn. Og þessi tillaga kemur gríðarlega óvart vegna þess að í niðurstöðu starfshópsins einmitt staðfest að Isavia sé falið þetta verkefni og óháð uppbyggingunni í Nýja Skerjafirði vísa til þess að þessi vinna mun ekki bara gagnast Reykjavíkurflugvelli heldur öllum flugvöllum á landinu enda snúa þessar mælingar að Hlíðarenda en ekki nýja hverfinu í Skerjafirði sem ekki þegar byggt og mælingarnar og niðurstöðnar þær úr þeim eru almenns eðlis áhrif byggðar á flug og koma því til skoðunar þegar kemur að móta stefnu uppbyggingu við Keflavíkurflugvöll til dæmis. Og mér finnst þetta hálfgerður skrípaleikur að koma með svona tillögu af því að það búið að fela Isavia og Veðurstofunni þetta verkefni. Og hún ber það með sér þessi tillaga að Reykjavíkurborg eigi að fara í þessar rannsóknir, vinna úr þessum gögnum. Eigum við ekki bara að gera veðurspá líka? Það verkefni sem Veðurstofan hefur með höndum. Þessi tillaga algjörlega marklaus og ég legg til að henni verið vísað frá og ég verð að segja það að vegferð sjálfstæðismanna í þessu máli með algjörum ólíkindum. Þessi meirihluti hefur unnið þetta mál í góðri samvinnu við innviðaráðuneytið og Isavia og svo verður áfram. En það greinilegt að sjálfstæðismenn vilja hafa þetta mál áfram í skotgröfunum og það sérstakt vegna þess að sjálfstæðismenn hafa varðað þá leið sem við erum að vinna eftir hér frá upphafi. Það eru sjálfstæðismenn sem hafa gert flesta þá samninga sem snúa að uppbyggingu íbúðarhúsnæðis við flugvöllinn og það var á vakt sjálfstæðismanna sem að þriðja flugbrautin var tekin og það eru líka sjálfstæðismenn sem hafa ekki stutt það að það verði byggð ný flugstöð úr fjármálaráðuneytinu eins og innviðaráðherra formaður Framsóknarflokksins hefur verið að þrýsta á. Þannig að hvar stendur sjálfstæðisflokkurinn varðandi flugvöllinn? Sjálfstæðisflokkurinn í þessu máli bara eins og vindhani við endan á einhverri flugbraut og snýst bara í hvaða átt sem að vindurinn blæs. Það Framsókn sem að stendur vörð flugvöllinn að meðan hann hér í Vatnsmýrinni og vinnur öll þau mál sem að snúa flugvöllinum af fagmennsku og heilindum. En það eru tvö orð sem að ég sakna þess að sjá í störfum Sjálfstæðisflokksins, ekki bara í þessu máli, heldur flestum þeim sem eru hér til umræðu í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, 4 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og því styttir forseti ræðutíma niður í 1 mínútu. Fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, talar hér að við stundum ekki hér fagmennsku eða heilindi í okkar störfum. Ég vísa því til föðurhúsanna. Hér lofaði hann breytingum fyrir kosningar. Lítið hefur sérst af þeim breytingum. Hann hefur sogast inn í meirihlutann og aðalega inn í Samfylkinguna og lepur allt upp eftir því sem að þaðan kemur. Það eru breytingarnar sem borgarbúar finna fyrir. Varðandi þessa veðurfarsrannsóknir, já, það var talað að það væri óháð byggðin að gera þær, en hitt annað mál að hér stendur í skýrslunni með leyfi forseta, hvorki greiningu Eflu né NLR var skoðað hvað áhrif úrkoma hafði á rekstur og lendingarskilyrði flugvallarins, enda ekki það beðið. Þekkt að aukinn hlíðarvindur á blauta braut hefur áhrif á lendingarskilyrði. Þetta alvarlegt atriði sem þarf að skoða. Svona eru mörg atriði í þessari skýrslu sem þarf að rannsaka betur og fara ítarlegar í. Og ég segi bara farðu í Google Find Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, þá sérðu að það verið að krefjast rannsókna aftur og aftur í þessari skýrslu. Ég treysti sérfræðingum, meirihlutinn og formaður borgarráðs gera það ekki og þeir fengu ekki að ljúka þeirri rannsókn sem þeir voru beðnir flugfræðileg rannsókn.
Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, við getum rannsakað til eilíðarnóns, en þeir sem rannsaka öryggi munu aldrei komast að þeirri niðurstöðu að það sé hægt að fullyrða að það verði aldrei neitt óhapp, hvorki á Reykjanesbrautinni eða hvar sem en rannsaka öryggi. Við höfum hins vegar stuðst við ítarlega rannsóknir á áhrifum byggðarinnar á flugvöllinn og niðurstaðan er skýr, byggðin hefur áhrif. Það þarf ekki að koma á óvart. Og hvernig vinnum við þá með þær niðurstöður? Við grípum til mótvægisaðgerða. Og þessi starfshópur sem skipaður helstu sérfræðingur landsins í flugöryggismálum, hann kemst að þeirri niðurstöðu að það sé óhætt að byggja. Og borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins getur farið hérna með lærðar ræður það hvað vindur er, en það hefur bara enga efnislega þýðingu inn í þetta mál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér er grafalvarlegt mál að ræða. Hér er að ræða flugöryggi og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Og flugöryggi getur verið ógnað samkvæmt skýrslunni og það kemur margsinnis fram að það þurfi að skilgreina til dæmis mótvægisaðgerðirnar sem að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson bendir á, og það er rangt að skýrslan staðhæfi það að það sé óhætt að byggja. Það kemur ekkert fram í skýrslunni sem segir til það. Og ég velti því fyrir mér, er það Einar Þorsteinsson, formaður borgarráðs, oddviti Framsóknarflokksins í Reykjavík, sem ætlar ekki að fara að sérfræði áliti og niðurstöðu skýrslunnar, ætlar hann að meta áhættuna, hversu mikil hún er, eða ætlar hann að fela það sérfræðingum á sviði flugs og flugtækni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég bara átta mig ekki á því hvað borgarfulltrúinn að fara. Við erum einmitt að styðjast við niðurstöðu skýrslunnar, sérfræðingana. Við erum að byggja þetta á fagmennsku og vísindum, en ekki bara einhverjum pólitískum hagsmunum og leita að smellum á vefmiðlunum. Við erum bara einmitt að styðjast við gögnin og þau eru ítarleg og ég er bara stoltur af því og ég er stoltur af því að við séum í góðri samvinnu við Isavia og ráðuneytið það hvernig við höldum á málinu í framhaldinu. Samstarfið er bara gott, vinnan er byrjuð og það er mikilvægt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Hér óska eftir stutt. Er þetta fundarsköp? Bera þér sakir? Það var engar ok, forseti heimilar stuttu athugasemd til að bera sér sakir ef einhverjar voru. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér sakar Einar Þorsteinsson okkur sjálfstæðismenn það að vera ekki fagleg. Ég vísa því alfarið til föðurhúsanna. Einar Þorsteinsson mistúlkar þessa borgarfulltrúi, mistúlkar þessa skýrslu. Hann pikkar upp þá konfliktmóla sem hentar honum og vini hans, læri föður hans, Degi Beggissyni borgarstjóra, sem hefur haft það í hyggju að koma þessum flugvelli burtu og það ætlar sennilega verða hans síðasta verk að reka síðasta naglan í líkkistuna áður en hann fer að borgarstjóra stóli. En á dauða mínum átti ég von, en ekki því, að maðurinn sem boðaði hér breytingar fyrir kosningar, að hann skyldi taka þátt í þessum hráskinnaleik. Borgarfulltrúinn hefur lokið við stuttu athugasemd. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að gera stuttar athugasemd sem forseti heimilar. Já, ég vil bæði bera sakir sem eru bornar á mig það ég sé ekki að starfa á heilindum, en ef að fulltrúi Isavia væri hér, þá myndi hann líklega vilja bera af sér sakir líka vegna þess að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir er að segja að þau séu að ganga fram hjá vísindunum og reka þá síðasta naglan í líkkistu Reykjavíkurflugvallar, því að það eru þau sem að skrifa undir þessa skýrslu og skrifa undir fréttatilkynninguna sem að henni fylgir og hafa tekið ákvörðun það að vinna málið í sátt og fagmennsku.
en borgarfulltrúinn að saka Isavia það að reyna að koma flugvellinum úr Vatnsmýri. Það grunnurinn að málflutningi sjálfstæðismanna hér, vega þannig að heiðri þessa ágæta fólks. Hérna eru báðar aðilar búin að óska eftir að veita athugasemd og hafa fengið það einu sinni. Forseti ætlar ekki að heimila aðra athugasemd en bendir á að borgarfulltrúinn á mælendaskrá og kemur aftur upp og getur þá tjáð sig þar ef er eitthvað til þess að bæta við. Þá förum við í næsta andsvar sem er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka Einari Þorsteinssoni fyrir áhugann á framlagi okkar sjálfstæðismanna hérna í borgarstjórn. Meðal annars þessari tillögu viðbútar rannsóknir. Í ljósi þess sem fram kemur í skýrslunni, meðal annars að það sé ekki hægt að fullyrða án frekari rannsókna að byggðin hafi slík áhrif og aðstæður fyrir flug á Reykjavíkurflugvelli að þörf sé á hættu við byggingarhugmyndir í nýja Skerjafirði. Hér hafa komið fram fullt af upplýsingum sem að tengjast skýrslunni síðan að hún var fyrst sett fram og ég tel það vera ófagleg eða óeðlileg vinnubrögð hjá Einari Þorsteinssyni borgarfulltrúa að velja úr hérna einhverju tiltekinu setningu þar sem að lagt var til að það væri farin fram rannsókn óháð því hvort að byggðin yrði reist eða ekki. Kjarni málsins er einfaldur. Það eru næg gögn sem benda til þess að þörf er á frekari rannsóknum og við erum hér að tala um það sem að Reykjavíkurborg hefur skipulagsvaldið að þessi rannsókn gæti leitt til þess að afturkalla eða hætta eigi við byggðina og það er aðalatriðið. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta er bara ekki rétt. Niðurstaða starfshópsins er sú að það sé óhætt að byggja á grundvelli þeirra gagna sem lágu fyrir og voru skoðuð í starfshópnum. Það er bent á það að þau gögn sem voru ekki skoðuð, þau geta komið að gagni og í víðara samhengi líka, óháð uppbyggingunni í Skerjafirði. Sú vinna er farin af stað. Isavia hefur fengið bréf frá innviðaráðuneytinu að vinna að þessu og þannig að það er bara ekki rétt að skýrslan segi ekki að það sé óhætt að byggja, það er einmitt niðurstaða skýrslunar, en með þeim mótvægisaðgerðum sem þarf að grípa til. Og þannig höfum við bætt ákvarðanatökuna í málinu. Við fórum í þessa vinnu á grundvelli deiliskipulagstillögunnar eins og hún lá fyrir á síðasta ári, unnum málið vel, rýndum gögnin, innviðaráðuneytið setti þennan starfshóp á fót og hann komst að þeirri niðurstöðu að þetta væri í lagi. Og við ætlum að vinna þessum mótvægisaðgerðum af fagmennsku og heilindum. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Bara hérna kannski einstök atriði hérna úr skýrsluna því að Samfylkingin hafði sjálfsögðu mikinn áhuga að bera fyrir sig skýrslu hollensku flugrannsóknarmiðstöðvarinnar sem að koma út. Hér til dæmis á blaðsíðu 27 í skýrslunni er verið að vísa ýmsa ágalla á þeirri skýrslu og þegar þeir ágallar voru bornir undir fulltrúa þessari NRL miðstöðvar þá kom fram að eða bráðabirgðaverkefni væri að ræða. Þannig kjarni málsins á heildina litið er eftirfarandi. Það koma fram slíkar ábendingar í skýrslunni að full ástæða er fyrir þann sem fer með skipulagsvaldið á þessu svæði að taka tillit til þessar alvarlegu ábendinga og að eins og við erum hér að leggja til að frekari rannsóknir séu gerðar áður en að þessu skipulagi verður fylgt eftir með framkvæmdum. Þetta eru okkar áhyggjur af flugörygginu hérna í Reykjavík og Reykjavíkurflugvelli og ég tel að það séu málefnalegar, faglegar og eðlilegar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég er bara sammála því að það er mikilvægt að vinna úr þessum gögnum. Það verður gert á vettvangi Veðurstofunnar og Isavia, en tillaga borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins er að Reykjavíkurborg geri það og
fæli þá í sér að taka verkefnið af Isavia og Veðurstofunni. Ég skil það ekki. Treysta sjálfstæðismennirnir ekki sérfræðingunum í málinu? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, talst á andsvörum lokið. Ætlar að koma stutt athugasemd, óska eftir? Já. Forseti minnir borgarfulltrú á að koma ekki með spurningar í lok andsvara, en heimilar hér stuttu athugasemd. Já, þakkaði fyrir að koma með þann, forseti borgarstjórn, þakkaði fyrir að koma með þann punkt vegna þess að það var mikilvægt. Það kemur ekki fram í tillögunni, bara stutt athugasemd, hver eigi að framkvæma rannsóknina. Reykjavíkurborg hefur oft farið í alls konar rannsóknir sem að hún lætur aðra gera í samvinnu við aðrar opinberar stofnanir. Þannig að það er ekki það sem að kemur fram í texta tillögunnar sjálfur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Forseti heimilar stuttu athugasemd vegna þess að það var borin upp spurning í síðustu andsvari, þannig að heimilar ekki eftir athugasemd. Stuttu athugasemdir eru einungis til þess að nota í einstökum tilvikum. Næstur til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Það kannski vel við hæfi að þessi umræði á sér stað á einu mikilvægasta degi í sögu Reykjavíkurflugvallar. Hér svífa stórmennin yfir höfðum okkar og koma inn til lendingar á vellinum, forsætisráðherra Úkraínu og fleiri. Þannig að þetta hann að minnsta kosti mikilli notkun í dag. Nú, ég gerði mig vonur með þessi umræða yrði til þess að menn getu, að því að það voru flaustursleg vinnubrögð þarna daginn þegar hann var keyrð inn í gegn, að menn myndu nota tíma til að lesa skýrsluna og draga af henni svona ályktanir. Það að draga margar ályktanir af skýrslunni og það rétt sem hér hefur komið fram. Hún á sömu leyti hlaðborð þar sem menn geta valið það sem við vilja, en það einmitt máli. Maður á ekki að velja bara þá bita sem maður telur hentaði sínum málflutningi, heldur fara yfir þetta í heild, og þegar maður gerir það, þá sér maður að það þarf að fara í frekari rannsóknir áður en svona ákvarðanir eru teknar. En mig grunar svolítið að þeir sem grípa til stóryrða, þeir hafi einhverja slæma samvisku í málinu, og ég segi með sjálfa mig, ég vildi stilla mig að nota orðið vindhanni, en þegar Einar kaus að nota það orðið með Sjálfstæðisflokkinn, þá hugsaði ég margur heldur mig sig. Því að engin flokkur hefur snúist eins skarpt í þessu máli eins og Framsóknarflokkurinn síðasta árið í skiptum fyrir borgarstjórastólinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, Framsóknarflokkurinn hefur alltaf staðið vörð Reykjavíkurflugvöll og gerir það áfram, og vinnubrögðin í þessum máli bera þess vitni. Við erum bara að vinna þetta faglega og byggt á gögnum. Tökum að sjálfsögðu enga þá ákvörðun sem að myndi tefla öryggi hans í hættu, og málið er bara í góðum farvegi, og mér þykir ekki gaman og mér er ekki tamt að nota stóryrði. En ég verð að viðurkenna það að eftir að hafa setið undir ræðu hér borgarfulltrúa sjálfstæðismanna sem að skýrast einskis við því að nota stóru orðin alveg eins og þeim listir, að þá er stundum bara mælirinn fullur. Og ég verð að segja það að framgangan í þessu máli er með ólíkindum. Við erum að vinna þetta mál vel, og það er leitt að sjálfstæðismenn þurfi að hafa þetta mál ofan í skotgröfunum. Horfiði bara á verkin og niðurstöðuna og treystiði ferlinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veiti það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, sínum augum lítur auðvitað hver umræðina, og ég held að þetta segja að báða að bóga menn sé í skotgröfunum. Það er alveg, ég held að sé alveg ljóst að það er verið að færa til ákveðin mörk, það er verið að byggja flugvöllinu, það er verið að sauma með ákveðnum hætti að honum, og það er ekkert það að þessi farið þessi mörk og sem bent á það er ekkert að fara ykkur að skotgrafi að benda á það. Þetta hefur verið svona bent á þetta árum saman.
og svo þessi röksemd sko með veðurrannsóknar að leggja, hér er borið á okkur við sem að leggja til að Reykjavíkurborg fari í veðurrannsóknir. Auðvitað hefur það margoft komið fyrir að Reykjavíkurborg hefur keypt veðurrannsóknir af sérfræðingum í skipulagsmálum þegar verið að skipuleggja í hverfi eitthvað slíkt. Þetta er stór skipulagsleg ákvörðun og það var ekkert að því að borgin færi fram á veðurrannsóknir aftur, ekki þar með sagt að borgin er að gera það, auðvitað er bara eðlilegt að það er gert í samráði við þessa nefnd eða samráði við Isavia og eins og skýrslan ber með sér, þá er þar gefið mjög sterklega undir fótinn með að frekari rannsóknir þurfi. En til þess að láta þetta lítið eitthvað illa út, þá er því skrökvað hér að við sem er leggt til að bara einhverjir borgarstarfsmenn fara í það. Auðvitað er ekki svo. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég geri það að umtalsefni þessi tillaga. Hún er stórfurðuleg og ég ætla ekki að spyrja borgarfulltrúann út í það vegna þess að hann hefur ekki rétt á að svara, búið með sitt andsvar. Málið, það á að vinna úr þessum gögnum og það vita sjálfstæðismenn og það er á borðinu hjá Isavia og Veðurstofunni og þess vegna er furðulegt að bera hana hér upp. En það er að mig grunar einvörðungu til þess að fá hér umræðu það að við séum ósammála. Í grunninn held ég að við séum sammála. Það þarf að standa vörð flugvöllinn og tryggja hans rekstraröryggi og tryggja samningarna hann. En ég held að sjálfstæðismenn styðji líka húsnæðisuppbyggingu. Þannig já, ég hef ekki fleiri orð þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Óskað eftir stuttu athugasemd, er það fundarsköp eða... Já, forseti heimilar ekki stuttu athugasemd hér. Stuttur athugasemdir eru einungis til þess að vera notaðar í sérstökum tilvikum. Þú ert óskað eftir að bera sakir? Já. Forseti heimilar stuttu athugasemd til þess. Forseti góði borgarfulltrúar, já, kannski, já, maður getur ekki, það er ekki fleiri ræður en að koma síðan í lok andsvars, mér fannst nú bara andsvarið að mörgulítið gott hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni, en koma síðan í staðinn, í lokin og stillistu þannig upp eins og þeir sem styðji ekki þetta sem er verið að gera þannig í Skerjafirði, þeir séu á móti húsnæðisuppbyggingu. Það var bara komið algjörlega nýja málaflokkin í málið og það búið að loka mældarskrá, þannig að maður getur ekki flutt ræðu húsnæðisuppbyggingu, en Einar Þorsteinsson er með ennþá fátæklegri málflutning en ég hélt ef hann ætlar að reyna að stilla þessu upp þannig að Sjálfstæðisflokkurinn út af sínum varúðarorðum sé á móti húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Engin flokkur hefur lagt fram fleiri hugmyndir húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík í þágu allra heldur en Sjálfstæðisflokkurinn og mér finnst það lítilmótlegt vitandi það að maður hefur ekki mikið svaritt eftir og ekki búið að taka manni hinnar ræðurnar að fara að saka Sjálfstæðisflokkinn að vera á móti húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Ertu að óska eftir Einar Þorsteinsson? Nei. Þá fyrir við í næsta andsvar við þessa ræðu og það er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það ég hef nú segið að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, mér finnst að mistúlka þessa skýrslu aðeins eins og svo sem hefur komið fram. Mér sýnist alveg ljóst að nefndin kemst að þeirri niðurstöðu fyrir utan einn að það þurfa að skoða þetta nánar og gera ítalegri greiningu á þessu og það sem honum verður tíðrætt Veðurstofuna og Isavia þá kemur fram hérna í veðurmælingum á blaðsíðu 15 í skýrslunni þar sem mælingar voru varðveittar á Isavia yfir 10 ára skeið eða frá 2012 til loka janúar og að mati Veðurstofunnar er ekki unnt að ljúka þessari vinnu sem búið er að gera sem á eins skömmum tíma og væntingar stóðu til og því er ekki hægt að taka þessu gögn inn í þá vinnu sem hefur farið fram hjá starfshópnum. Ég vil bara spyrja Einar að því, ég ætla nú ekki að vera með neinn stóryrði og þú veist að þegar menn eru með stóryrði þá eru komnir í einhvern ham og missa dómgreindina og er ekki rétt að skoða þetta nánar áður en við förum að vaða í það að byggja þannig. Það er bara mín hugmynd, sko. Ég get ekki séð neitt annað út úr þessari skýrslu en að það þurfa að skoða þetta mun betur.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir þessa spurningu. Aðgerðirnar sem starfshópurinn bendir á að skoða megi til þess að bregðast við neikvæðum áhrifum byggðarinnar á flugvöllin að takmarka hæð byggðarinnar og skoða hvernig draga megi úr áhrifum vinds frá jöðrum byggðarinnar með annar útfærslu á skipulagi og formun mannvirkja. Það kemur líka til skoðunar landslagsmótun á milli byggðarinnar og flugvallarins og síðan gefa skýr fyrirmæli til flugmanna. Þetta eru aðal ábendingarnar og við tökum þær mjög alvarlega, höfum þegar sett inn í deiliskipulagstillögu slíka atriði og höldum áfram að vinna að málinu í samvinnu við Isavia. Óháð uppbyggingu nýja Skerjafjarðar, óháð á að klára að vinna úr þessum gögnum. Þetta niðurstaða sérfræðinganna og þannig að spurningin á að fresta þessu og vinna frekar úr gögnunum. Það ekki niðurstaða starfshópsins, þannig að ég geri það ekki að minni niðurstöðu heldur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Einari Þorsteinssyni borgarfulltrúa fyrir. En mig langar að upplýsa hérna og lesa fyrir hérna starfshópurinn gerir hvorki athugasemdir við aðferðafræðinni niðurstöðu NLR varðandi kviku reikningarna sem bendir til að NLR gengur út frá einu gildi fyrir hrífi nýja Skerjafjarðar sem byggir á að sé að ræða Lágristorp eða útjaðar smábæjar. Tilefnið hefur verið fyrir NLR að skoða næmni þessara útreikninga fyrir hærri gildi í hrífinu í ljósi þess að í raun að ræða allt af 5 hæða þétta fjölbýlishúsa byggð í nýja Skerjafirði en ekki smábæ eins og kannski má færa rök fyrir að gildi núverandi byggð í Skerjafirði. Þá NRL gerir þeir ráð fyrir því að flugbrautir séu þurrar þegar mat lagt á vind og ókyrrðar þol flugvéla. Svo það sé nú sagt. Ég held að það þurfa að rannsaka það aðeins betur að mínu mati. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, borgarfulltrúinn vísaði til NRL, það víst skammsagað NLR, en það kannski aukaatriði. Það rétt að hollendingarnir eru með ákveðna aðferðafræði sem miðast við ákveðna forsendur. Efla var með aðra aðferðafræði. Staðreyndin bara þessi að málið ítarlega rannsakað og við getum rannsakað það alveg bara í mörg ár og reynt að tefja málið en niðurstaða sérfræðinganna hér í þessari skýrslu og starfshópurinn bendir á ákveðna mótvægisaðgerðir sem við ætlum að grípa til og ég veit ekki hvað á að biðja meira. Það verður einnig unnið úr þessum gögnum og það tekur einhvern tíma. Ég treysti mér ekki að segja til hversu langan en niðurstaðan úr þeim mun eflaust nýtast bæði í Reykjavíkurflugvöll og annars staðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst andsvörin lokið undir þessari ræðu. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að virða ræðutíma sinn og sleppa því að berja í borð. Hér erum við með spjöld eins og áður hefur komið fram til þess að biðja orðið og biðja ansvar. Og svo vill forseti minna á að öllum borgarfulltrúum hafi verið í lóga lagið að biðja orðið áður en að mælendaskrá lokaðist. En næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Pavel Bartoszek. Forseti heimilar fundarsköp, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góður og borgarfulltrúar, bara út af þessari athugasemd sem í sjálfu sér rétt að segja að borgarfulltrúum hafi verið í lóga lagið að biðja orðið meðan að mælendaskrá er opin, þá bara biðja forseta að hafa því að huga að maður kannski ákveður fyrirfram ekki að halda 3 ræður. Yfirleitt ætlar maður bara að halda 1 ræðu, en ég held að til þess að mælendaskránni hafi verið lokað áður en ég flutti mína fyrir ræðu. Þannig að ef þetta er þannig að maður seinni 2 ræðurnar eru bara alltaf teknar af manni, þá verður maður sennilega upphæfið fundar alltaf að biðja 3 ræður, fullynda réttin og falla síðan frá því.
ég bara beðið forsetum að hafa þetta í huga að stundum verður maður að hafa tækifæri til þess að ákveða fyrir ræðu númer 2 áður en sá réttur tekinn af manni. Ræðutíma til þess óska eftir ræðu var lokað eftir ræðu umrædds borgarfulltrúa sem að tjáði sig með fundarsköp. Þannig að hann hefði getað gert óska eftir annar ræðu, hafa hann viljað það og vísar til 25. grein samþykkta borgarstjórnar. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem margt hefur verið mjög áhugaverð og langar aðeins að koma inn hérna örstutt. Hér var sagt áðan að það dytti nú einhverjum eiginlega í huga að þétta byggð nálægt flugvöllum, það var einhvern veginn orðað þannig, en ég fann nú mynd og ég vil eitthvað byrja að þakka vinni mínu við Eystrasalti, einnig Hafnarborg þar að hafa látið tímarit.is vera þennan daginn því að annars myndi ég nú koma tómum kofanum það að búa til mitt erindur reyndar borgarstjóri líka, það svona gamni gert. Þessi mynd frá aldamótum cirka og þarna verið að þrengja all hressilega flugvöllum, þarna verið að leggja til byggð í Skerjafirði, þarna verið að leggja til að fluggarðarnir verði teknir í burtu og þar kom í staðinn atvinnuhúsnæði, háskólasvæði og íbúðabyggð og þarna verið að leggja til að flugvallarstarfsemin færist öll austur fyrir norður-suður flugbrautina og þarna búið að leggja niður norðaustur-suðvestur brautina eða eins og hún hét þá norðaustur-suðvestur flugbrautin því að það var það sem hún var kölluð þá og alla tíð þá kölluð árið 2014. En það engin einhver lopatrefill sem að leggja þetta til, þetta bara tillaga frá flugmálastjórn sem gerir þetta eftir ráðleggingar erlendra sérfræðinga og var þeirra innlegg inn í umræðuna flugvallakosninguna og þarna við verið að reyna að halda því fram að það sé vel hægt að hafa samlífi flugvallar og borgar í borg. Það var enginn að segja þarna að þetta sé allt sett fram með einhvern skilur að það þurfi að fara gríðarlega ítarlegar rannsóknir á vindaaðstæðum áður en við leyfum þetta. Þetta var sett fram eins og ákveðin tilraun til sáttar í málinu og ég reyndar að ég trúi því alveg þeim sem settu þetta fram þarna að segja að flugvellir geti alveg verið í miðri borg. Mín afstæða til flugvallarins er þekkt og hefur legið fyrir lengi. Ég hef aldrei endilega ráðast að mála út frá því að það sé einhvern veginn algjörlega ógerningur að hafa flug það sem borgir eru. Flugvellir hafa verið að víkja úr borgum aðalega út af bara ákveðnu þrýstingi og góðum skipulags ástæðum en það er alveg hægt að flugvellir borgum með vilja. Þarna sjáum við reyndar aðra látlista tillögu flugmálastjórnar sem tíma að byggja einhvers 30-40 hektara landfyllingu í miðjum Skerjafirðinum sem endar við Nauthólsvík og þeirrar hjólastíg og það sem menn geta þá fylgst með flugur og lenda þegar þeir eru í sólbaðgörðum fyrir stöðum og því miður held ég reyndar að þessi mynd hafi ekki endilega verið til þess að hjálpa málstaðnum á sínum tíma en hún er auðvitað sett fram af einhverju ástæðu, hún er sett kannski samt fram af góðum hug til þess að taka mið af því að það er fólk í borginni sem vill sjá meiri uppbyggingu miðsvæðis og þetta er kannski tilboð þeirra sem vilja samt áfram halda að vera með flug í miðborg til að sjá hvernig er hægt að skapa meiri rými fyrir flugvallarstarfsemi í miðri borg en halda samt áfram flugvallarrekstri. Þannig ég set þetta fram ekki til þess að einhvern veginn vera með einhverju illindi eða leiðindi heldur en að benda á það á þessum tíma þá var ekki vafi í huga þeirra sem lögðu þessar hugmyndir að flugvöllur í miðri borg gæti áfram starfa og við gætum áfram verið með hóflega uppbyggingu í kringum hann. Og mér virðist sem bara svona við staðsettum okkur aðeins vegna þess að sem einstaklingur sem vill sjá Vatnsmýrina byggjast upp sem íbúðabyggð þá mætti stundum halda á umræðinu að færi fram einhver gríðarlegur offors og væri að þrýsta út flugvöllum hverjum einasta dag en þetta er mynd úr Morgunblaðinu árið 2001 og það má segja að reyndar bara taka fram að Morgunblaðið stóð sig nokkuð vel í vandaðri umfjöllun flugvallarmál á sínum tíma og birti margar ítarlegar greiningar og þetta voru einhvern veginn svona valkostir sem voru settir upp að þetta til vinstri myndi gerast ef við myndum ákveða að færa flugvöllin, þetta til hægri myndi gerast ef flugvöllin myndi vera áfram. Voru allir sammála í umræðunum að norðaustur-suðvesturbrautin myndi fara og þar mætti byggja upp og svo var einhver svona tilraun til þess að vera með einhverja millilendingu í lokin. Og hver er staðan í dag og hvaða mynd erum við að rífast? Við erum ekki að rífast myndina til vinstri, við erum ekki að rífast myndina í miðjunni, við erum að rífast myndina til hægri.
Við erum samt að rífast þá sýn sem var sett fram af þeim sem vildu sjá flugvöllinn áfram í Vestmannaeyjum, ekki sýn þeirra sem vildu sjá hann fara burt. Mér finnst þetta bara dálítið mikilvægt að hafa á hreinu. Og hvernig hefur gengið að byggja upp þessi 3 svæði sem þarna eru á mynd lengst til hægri? Hlíðarendi hefur byggst upp, eða að klára að byggjast upp, og það vel. Það þurfti reyndar dómsmál í Hæstarétti til þess að það næðist í gegn, en gerðist nú samt. Skerjafjörðurinn, við erum að fara í þá uppbyggingu, en hann hefur ekki byggst upp, og það hefur lítil umræða verið það að byggja upp á fluggarðasvæðum. En ég myndi sjá það að öll þessi svæði gætu byggst upp. Fólk hefur ólíkar stefnur í flugvallarmálum. Stefna Viðreisnar í Reykjavík nokkuð afdráttarlaus, og það segir við viljum að flugvallar fari úr Vatnsmýrinni, fari í staðinn þétt og blöndu byggð, hefja sem fyrst uppbyggingu Skerjafjörð á öðrum svæðum í Vatnsmýri. Og þetta síðasta glæran, en þrátt fyrir þessa stefnu flokks míns og mína eigin, þá hefur maður alltaf, og ég segi það bara innilega, haft bæði samúð og skilning á rökum þeirra sem eru mér á öndum megin, bæði þeirra sem halda til haga sjónarmiðum sjúkraflug og öðrum mikilvægum sjónarmiðum í þessu máli. Og ég tel að það sé eðlilegt að sýna ákveðna biðlund, sýna ríkinu þolinmæði, vinna málið vel til þess að tryggja það á meðan þessi flugvöll þarna, að það sé hægt að lenda þarna flugvélum og taka á loft. Og það höfum við þetta gert í gegnum tíðina, vegna þess að þetta ekki fyrsta skýrslan sem hefur verið gerð starfsöryggi Reykjavíkurflugvallar. Það eru fjölmargar skýrslur, fjölmargar nefndir sem hafa verið að störfum þannig, og mér finnst við eigum að vinna þannig og höfum gert það. Og þessi vinna þetta dæmi það. Ég veit auðvitað að fólk með ólíka skoðun líka bara jafnvel innan flokka og milli flokka á þessu máli, og það bara eðlilegt að bera virðingu fyrir því. Mér sýnist reyndar að skoðanir í Sjálfstæðisflokknum eru kannski orðnar einsleittari heldur en þær voru þegar ég yfirgaf það ágæta partí fyrir 7 árum síðan. Þá voru mjög margir í Sjálfstæðisflokknum sem voru þeirra skoðun að flugvöllurinn ætti að fara á umræðum dag. Þá virðist sem að flestir þeirra sem eftir eru séu mjög eindregnir andstæðingar þess að byggð rísi í Vatnsmýrinni, þannig að það bara ágætt að halda því til haga. Varðandi niðurstöður nefndarinnar þá les maður það auðvitað og sér að það vitnað í ýmislegt, og það skýrslur rannsóknir sem gerðar hafa verið, meðal annars í hollensku rannsóknina. Í henni kom fram að eftir að hafa skoðað 5 ára tímabil þá virtist sem svo að þessi áhrif af vind vegna þessara byggðar kæmu til í kringum 0,13% allra tilfella sem flugvélum lentu. Og þó svo að skýrslahöfundar treysti sér ekki til að taka af skarið hvort þessi áhrif séu mikil eða lítil eða hverfandi, þá ætla ég að treysta þeim til þess að segja að 0,13% lítið eða hverfandi. Auðvitað þetta tala, og það má auðvitað margvalda með einhver árafjöld að komast yfir að svona mörg sjúkraflug hefðu það hefði einhver haft ára á þau, en þessi tala þetta án allra mótvægisaðgerða sem við ætlum að gera. Þetta bara tala með óbreytt ástand. Og við höfum þegar boðað í deiliskipulagsbreytingu og í yfirlýsingum og í sameiginlegu fréttakynningu að við munum ráðast í þær mótvægisaðgerðir sem nauðsynlegar eru. Þannig að með þessu móti þá hægt algjörlega að líta framhjá, ekki líta framhjá, heldur að koma í veg fyrir þær neikvæðu afleiðingar sem þessar breytingar kunna hafa á rekstrarhæfi flugvallarins. Og á minni skoðun á flugvallarins í heild sinni, þá finnst mér þetta traustur grunnur til að standa á þegar við tökum ákvörðun að heimila þessa tilteknu byggð. Þannig að forseti, ég styð þetta áfram þau áform sem uppi eru uppbyggingu í Skerjafirði. Ég tel að vinna sem unnin hafi verið sér góð og svo sameiginleg yfirlýsing ráðuneytis Ísafjarðar og Reykjavíkurborgar mikið framfaraskref í málinu. Og þó svo það sé auðvelt að reyna að tefla því spili af hverju skoðun kemur betur, þá vil ég bara benda á að biðleikirnir í þessu máli hafa nú verið nokkuð margir. Myndin sem ég sýndi var ekki frá því fyrra að hitt í fyrra, hún frá því aldarfjórðungi síðan. Þannig ég leið og ég eins og ég lýsið yfir alltaf tilbúin til að skoða alla þessa öryggisþætti með eins opnum huga og hægt þá styð ég ekki enn einn biðleikinn málinu þegar að mínu mati þessi búið að skoða þessa þætti til hlíðar. Forseti, ég hef lokið málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, umræðan hér í dag af hálfu meirihlutans hefur við ólíkindum.
Hér þyrfti sennilega 5 eða 6 ræður fyrir hvern borgarfulltrúa minnihlutans til þess að geta komið meirihlutanum í skilningum það að hann algjörlega á villigötum í þessu máli sem að hér til umræðu. En, forseti, ágætu borgarfulltrúar, allan síðasta áratug hefur borgarstjóri og meirihluti hans unnið að því að leggja niður Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýrinni. Við fyrsta tækifæri og með góðu eða illu. Öldungis óháð því hvort annar flugvöllur hafi komið í hans stað. Þessu til staðfestingar löng saga einelti borgaryfirvalda gegn vellinum og starfsemi hans. Í þeim efnum má rifja upp að fyrir það bil áratug munaði hársbreidd að Alþjóðaflugmálastofnunin svipti Íslendinga flugumsjón yfir Norður-Atlantshafi. Það eitt stærsta flugstjórnarsvæði í heimi sem við höfum haft umsjón með frá 1946. Ástæðan var sú að borgaryfirvöld drógu úr hömlu að samþykkja byggingarleyfi fyrir bráðnauðsynlega stækkun á húsnæði Isavia á Reykjavíkurflugvelli. Borgaryfirvöld samþykktu loks leyfið með skilyrðum gagnvart ríkinu og rekstraraðilum Reykjavíkurflugvallar. Sumarið 2014 gerðu borgaryfirvöld aðför að kennslu og einkaflugi á Reykjavíkurflugvelli með því að ákveða að rífa þyrfti samkvæmt breytingu á deiliskipulagi 8.000 fermetra af flugskýlum og öðrum byggingum þar sem geymdar 80 flugvélar. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála ógilti þessa breytingu á deiliskipulagi. Mjög mikil og þétt byggð á Hlíðarendarsvæðinu var enn ein aðförin að flugvellinum sem gerði endanlega út neyðarbrautina og síðar var rekstraraðilum flugfélagsins Ernir tilkynnt að leggja þyrfti bráðabirgðaveg gegnum flugverkstæði félagsins á fyrirhuguðu byggingasvæði hins nýja Skerjafjarðar. Það yrði félagið að þola bótalaust. Allt eru þetta dæmi fólskulega aðför að einum mikilvægasta innviði íslenskra samgangna. Aðför að næststærsta flugvelli landsins sem jafnframt hýsir aðalstöðvar innanlandsflug gegnir veigamiklu hlutverki í sjúkraflugi, björgunar og leitarflugi, flugkennslu og sem afar mikilvægur varaflugvöllur Keflavíkurflugvallar í millilandaflugi. Þar hlaupa hagsmunir í millilandaflugi á milljörðum og miklum sparnaði í kolefnissporum. Það var við þessar aðstæður sem innanríkisráðherra greip í taumana og gerði grein fyrir tvenns konar ágreiningi Reykjavíkurflugvöll. Menn kynni að greina á það hvort Vatnsmýrin væri heppilegasti staður fyrir flugvöll til allrar frambúðar. En engin heilvita manneskja ætti að láta sig detta í hug að leggja niður flugvöllin í Vatnsmýrinni á meðan annar góður kostur eða betri var ekki til taks. Borgaryfirvöld yrðu því að láta af þessum árásum á flugvöllin á meðan annar kostur væri ekki í boði. Og annar kostur yrði ekki í boði næstu 2 til 3 áratugina. Þetta sjónarmið var svo enn augljósara við eldsumbrotinn á Reykjanesinu. Það var með þennan skilning að grundvelli sem gert var samkomulag Reykjavíkurflugvöll milli ríkis og borgar árið 2019. Hér það kristaltært og hafið yfir allan vafa að það samkomulag gerir ráð fyrir því að ekki yrði þrengt frekara flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýri á meðan annar völlur jafn góður eða betri væri ekki til staðar. En þrátt fyrir að borgarstjóri og hans meirihluti væri annar megin aðili þessa samkomulags, héldu borgaryfirvöld áfram að skipuleggja og undirbúa 3500 íbúa þéttingabyggð í Nýja Skerjafirði, nánast ofan í einni flugbraut vallarins og án þess að fyrirlagi niðurstaða rannsóknarhóps áhrif hinnar fyrirhuguðu byggðar á flug- og rekstraröryggi vallarins. Þetta háttalag var til þess að innanríkisráðherra lét hafa eftir sér í fréttum fyrir einu ári að þessi áform við þessar aðstæður væru gróft brot á samkomulaginu og að í sinni sveit stæði menn við samninga og það væri leitt að þurfa stöðugt að slá á puttana á mönnum sem ekki stæðu við samninga. Nú nýútkomin skýrsla starfshóps sérfræðinga flug- og rekstraröryggi vallarins með hliðsjón af þessari nýju byggð. Þar kemur skýrt fram að öll byggð á þessu svæði myndi skerða flug- og rekstraröryggi vallarins. Á hvern hátt slík skerðing myndi eiga sér stað, talin upp dæmi hugsanlegar mótvægisaðgerðir en því jafnframt taldi fram að ekki sé hægt að staðfesta neitt árangur þeirra án frekari rannsókna. Að ekkert sé hægt að staðfesta árangur þeirra án frekari rannsókna.
Samt sem áður kemur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hér ítrekað upp í pontu og andsvör og telur að það sé komið grænt ljós á byggð í Skerjafirði einungis með mótvægisaðgerðum. En hann þyrfti að lesa betur skýrsluna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að spyrja borgarfulltrúan Mörtu Guðjónsdóttur hvers vegna sjálfstæðismenn hafa ekki stutt uppbyggingu flugstöðvar nýrrar sem liggur undir skemmdum og lengi hefur þörf á að ráðast í uppbyggingu á. Og hvernig stendur á því að sjálfstæðismenn gegnum tíðina, bæði hér í borgarstjórn og í ráðherrastólum, hafa gengið til samninga breytingar á umhverfi flugvallarins? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ger mér fyllilega grein fyrir því að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hafi miklar áhyggjur af því að flokksmenn hans, margir hverjir ekki miklir viðhlæðendur þeirra skoðana sem að borgarfulltrúinn hefur í þessu máli eða borgarstjórnarhópur Framsóknarflokksins. Það heyrast miklar gagnrýnisraddir innan Framsóknarflokksins á framferði og framgöngu borgarstjórnarhópsins í þessu máli núna. Hins vegar það alveg kýrskýrt að í landsfundarsamþykktum okkar þá samþykkt fyrir því og hefur margítrekað verið samþykkt á landsfundum okkar að flugvöllurinn verði í Vatnsmýrinni annar og betri kostur hefur verið fundinn og sá völlur verið tekinn í notkun. Hvað varðar aðra þætti varðandi uppbyggingu flugstöðvarinnar sem að borgarfulltrúinn spurði þá það skoðun mín og skoðun okkar borgarfulltrúanna hér í Sjálfstæðisflokknum að menn eigi að standa við samninga. Í minni borg standa menn við samninga en í borg Einars það sennilega ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vil bara vísa þessari gagnrýni til föðurhúsanna. Allir sveitarstjórnarfulltrúar Framsóknar allt land, þingflokkur og forysta sendu frá sér sameiginlega ályktun þetta mál þar sem að við stöndum einhuga saman niðurstöðuna enda hún málefnaleg og byggð á vísindalegum gögnum og treystir flugvöllinn og rekstraröryggi hans. En mér þætti forvitnilegt að fá svar við spurningunum minni. Hvers vegna Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavíkurborg með eina skoðun á þessum tíma, aðra skoðun fyrir nokkrum árum og hver verður skoðunin eftir nokkur ár og af hverju Sjálfstæðisflokkurinn ekki tilbúinn sem hefur fjárveitingavaldið varðandi þessa flugstöð, af hverju hann ekki tilbúinn til þess að standa vörð rekstraröryggi flugvallar eins og það sé sómi að því að geta lent á Reykjavíkurflugvelli en dregur alltaf lappirnar. Það eins og hann hafi ekki skýra skoðun í þessu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veit andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefði átt að vísa spurningunni uppbyggingu flugstöðvarinnar til borgarstjóra vegna þess að Reykjavíkurborg hefur skipulagsvaldið. Það hefur ekki staðið á okkar mönnum í ríkisstjórn eða þingi að þessi flugstöð fari upp. Það hefur verið alveg skýr vilji Sjálfstæðisflokksins í þeim efnum að standa við samninga. Það hefur verið skýr stefna Sjálfstæðisflokksins að flugvöllurinn verði óskertur í Vatnsmýrinni þangað til annar og betri kostur verður fundinn og tekinn til fullrar notkunar. Það engum blöðum það að fletta. Sömuleiðis það margítrekkaðar ályktanir Reykjavíkurþings Sjálfstæðismanna. Þannig að þetta eru útúrsnúningar og ég held að borgarfulltrúinn ætti kannski aðeins að fara að ræða við sína eigin flokksmenn sem að hafa miklar áhyggjur af skoðun borgarstjórnarhóps Framsóknarflokksins. Yfirlýsingin sem að borgarfulltrúinn vísaði frá Framsóknarmönnum, hún kvað ekkert á uppbygginguna, heldur bara að völlurinn yrði þangað til annar kostur væri til staðar og búið að finna vellinu nýjan stað.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Hér hefur óskað eftir athugasemdum á fundarsköp. Bera sakir. Forseti heimilar stuttu athugasemdir sem bera þessar sakir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir fer hér algjörlega með rangt mál af því að yfirlýsingin einmitt studdi við þá ákvörðun sem var verið að taka í þessu máli og niðurstöðu starfshópsins það að tryggja flugvöllinn með mótvægisaðgerðum og yfirlýsingin snerist það að grípa til mótvægisaðgerðina og þar með var vel lýst yfir stuðningi við þá vegferð sem að meirihlutin í Reykjavíkurborg á. Þannig að bara halda því til haga og kannski ætti borgarfulltrúinn að hafa meiri áhyggjur af sjálfstæðismönnum heldur en framsóknarmönnum. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið við stuttri athugasemd. Ertu að meina sakir þá í þessari ræðu þar sem að verið að lýsa Forseti heimilar stuttu athugasemd til að bera þessar sakir. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson tíðrætt hér það að við þurfum að hafa áhyggjur af okkar fólki í Sjálfstæðisflokknum. Það alrangt. Ég vísa því á bug að það sé einhver óeining þetta mál innan Sjálfstæðisflokksins. Það einhugur það í landsfundarsamþykktum og í Reykjavíkursamþykktum innan flokksins að flugvöllurinn verði í óskertri mynd þangað til annar nýr flugvöllur hefur verið tekinn í notkun. Borgarfulltrúinn hefur nú lokið við stuttu athugasemd til að bera sér sakir. Forseti gat ekki séð að hér var neinar sakir að ræða sem bent var á. En við höldum áfram með fundinn og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Óskar Réttarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir umræðuna hérna í dag þó að eins og gefur á skilja stundum málefni flugvallarins að hún sé hvöss. Ég ætla að byrja á því bara að minna á að í samningi ríkisins við borgina sem var undirritað í nóvember 2019 kemur fram með leyfi forseta: aðilar eru sammála að tryggt verður rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan undirbúningi og gerð nýs flugvallar stendur, þar með talið eðlilegt viðhald og endurnýjun mannvirkja í samræmi við ákvæði gildandi samgönguáætlunar Alþingis. Miðað verði við að Reykjavíkurflugvöll geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur tilbúinn til notkunar. Þetta ákvæði í raun og veru ákveðinn grunnur að því samkomulagi, að því fyrirkomulagi sem lýtur annars vegar að skipulagsvaldi Reykjavíkurborgar á Vatnsmýrarsvæðinu og hins vegar almannahagsmunum að í Reykjavík sé starfræktur flugvöllur í Vatnsmýrinni. Og þessi skýrslugerð sem var farið í mitt ár á síðasta ári, hún lá hérna fyrir 27. apríl síðastliðinn, en í samhenginu þá liggur líka fyrir blautur draumur Samfylkingarinnar og ýmsa annarra stjórnmálaafla að flugvöllurinn fari. Og fyrir því eru ákveðin rök sem að Samfylkingin og aðrir hafa fært fram, en afstaða okkar í Sjálfstæðisflokknum eins og hefur komið fram að flugvöllurinn verði í Vatnsmýrinni þar til að annað flugvallarstæði finnst. Það hefur ekki fundist. Þannig að kjarni málsins í þessu viðfangsefni hér að langt árabil hefur Reykjavíkurborg hugað að uppbyggingu í nýja Skerjafirði og sú vinna hefur staðið yfir í langan tíma eins og ég skil málið og mikið af hugmyndum og mikið af byggingamagni. Áhyggjurnar mitt síðasta ár voru þær af hálfu innviðaráðherra og eins og ég skildi oddvita Framsóknarflokksins þá var að þetta myndi hafa óeðlileg áhrif á flugvöllinn
og myndi geta eftir atvikum vera í bága við þetta ákvæði sem við varum að lesa upp hérna áðan. Núna í apríl sýnist mér að það hafi verið síðan sett af stað ákveðið leikrit þar sem að Samfylkingin og Framsóknarflokkurinn var að vinna saman í að klára málið með því að í umhverfis- og skipulagsráði var samþykkt einhverjar breytingar á skipulaginu í Nýja Skerjafirði og svo hafði ráðherra Framsóknarflokksins framgöngu það að kynna skýrsluna 27. apríl síðastliðinn sem var þá fimmtudagur og þann dag rétt fyrir háti voru borgarfulltrúanum send boð að það væri hægt að mæta á kynningafund skýrsluna þriðjudaginn 2. maí en mánudagurinn 1. maí var frídagur og stjórnsýslan hún bauð sem sagt þá upp á það að við sem erum í minnihluta og höfum ekki séð skýrsluna sem að nota bene full af tæknilegum atriðum að sem verið að ræða alls konar hluti sem við í stjórnmálunum erum ekki vön að ræða eða höfum á takteinum. En hvað var að gerast síðan þennan sama dag 2. maí? Það var verið að ræða annars vegar hérna í fyrstu umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar og slæma stöðu borgarinnar og svo líka einkavæðingu Ljósleiðarans ehf. Að hluta. Og þetta voru mjög risastór mál og að sjálfsögðu það svo að það var algjörlega ófullnægjandi að það væri verið að koma á kynningu á þessari skýrslu með svona stuttum fyrirvara og að ákveða síðar þennan borgarstjórnarfund 2. maí að samþykkja þetta deiliskipulag. Það meðal annars af þessum ástæðum sem að Sjálfstæðisflokkurinn eða við hérna í borgarstjórn erum að leggja fram ákveðna tillögur í ljósi þeirra umræða sem hefur orðið þá skýrslu og hvað sérfræðingar í flugmálum telja og að sterkar vísbendingar séu að full ástæða sé til að fara í frekari rannsóknir áður en að þessu skipulagi sé hrint í framkvæmd vegna hættu á að flugstarfsemin raskist of. Þá vil ég núna nýta tíman hérna það sem eftir að fara í einhver svona tæknilega atriði og ég ætla bara að benda til dæmis á eitt meðal annars það sem kom fram í máli held ég Pavels Bartósek borgarfulltrúa þéttingu byggða við flugvöll að það kemur fram í skýrslunni á blaðsíðu 39 að Peter van der Gest, einn af höfundum þessarar skýrslu hollensku flugrannsóknarmiðstöðvarinnar, sagði að íbúabyggð í Hollandi aldrei leyfð svona nálægt flugvelli vegna hávaða. Ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúinn Pavel Bartósek var þá að tala vandi þéttingu byggðar almennt í öðrum löndum, en kjarni málsins sá að það hlýtur að vera mjög sérstakt að ætla 700 íbúabyggð eða íbúðir, 700 íbúðir eða 685, ég man ekki töluna, og að hún sé tiltölulega há. Það þess vegna fyllilega eðlilegt þegar skýrslan eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon bendi á að svona skýrsla eins og konfektkassi að þú getur valið þá konfektmála sem þú vilt, hvernig þú túlkar skýrsluna. Af því að eðlilega með þann tíma sem að sérfræðingarnir höfðu þá þurftu þeir að gæta varúðar hvað væri fullyrt og hvað þyrfti að rannsaka frekar. Eitt atriði vil ég þá minnast á og það hérna á blaðsíðu 27 en það var þannig í umræðunum hérna að mikið var vísað í skýrslu hollensku flugrannsóknarmiðstöðvarinnar NLR, ég vona að ég skammstafi það rétt, og á blaðsíðu 27 aðeins gert grein fyrir þeirri niðurstöðum sem að borgarfulltrúi Björn Gíslason las upp áðan. Það var það í lágreist þorp eða útjaðar smábæjar og skýrsluhöfund að telja að það hefði verið tilefni fyrir NLR að skoða næmni þessara útreikninga og svo framvegis. Og svo kemur að það hafi verið augljósir þarna ágallar á skýrslunni varðandi útreikninga á flugörygginu og til þess að svara því, hvað sagði þá forsvarsmaður NLR? Hann sagði að sú skýrsla sem þeir höfðu unnið hefði verið for- eða bráðabirgða verkefni.
Fleiri atriði mætti nefna það sem að aðferðafræði skýrsluhöfunda að segja við erum ekki að fara mikið í nýjar eða sjálfstæðar rannsóknir, bara alls ekki. Við erum að meta þau gögn sem fyrir eru. Þetta er ein helsta heimildin það, þessi skýrsla NRL, hvort að það sé óhætt að vera með byggð þarna í Nýja Skerjafirði með tillit til flugöryggisins. Svo er líka einhver skýrsla frá Eflu sem ekki er ástæða til þess að tíunda hér. Aðalatriðið að í tillögu okkar sjálfstæðismanna er verið að óska eftir ítarlegri rannsókn og að borgin hafi það frumkvæði eins og hún hefur gert í mjög mörgum málum í gegnum tíðina. Ég veit ekki betur eins og ég ætla ekki að fara að þylja það allt saman upp. En í textatillögunnar er verið að vísa í þær ábendingar sem koma fram í skýrslunni og áhyggjur okkar að byggðin hafi þau áhrif að það sé slæmt fyrir rekstrarskilyrði Reykjavíkurflugvallar ef hún verður risin og myndi í raun og veru vera brot á þessu ákvæði. Núna er það svo að ég hef ákveðið að kveða mér máls seinna. Ég var hér að reyna að draga saman ákveðin tæknilega atriði, en hér þurfum við líka að tala pólitíkinni í þessu og mati á því hver ber ábyrgð og svo framvegis. En ég vildi þá bara aðeins í þessum tæknilega hluta lesa aftur upp sem kemur fram í skýrslunni á blaðsíðu 38. Það sem skýrsluhöfundar að segja eftirfarandi. Með leyfi forseta. Ekki er hægt að fullyrða án frekari rannsókna að byggðin hafi slík áhrif á aðstæður fyrir flug- og Reykjavíkurflugvelli að þörf sé á að hætta við byggingarhugmyndir í Nýja Skerjafirði. Og það er að þessum varúðarsjónarmiðum sem að tillaga okkar í Sjálfstæðisflokknum byggir á og alveg sama hvaða skoðanum fólk hefur síðan á því hvort að flugvöllurinn að vera eða að fara. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta mál flugvöllin ekki bara að verða langt hér á dagskrá í dag, heldur það nánast búið að vera til umræðu heldur bara alla mína ævi, segir mér þá. Allavega mjög langt aftur í tímann. En varðandi þessa skýrslu sem nú aldeilis búið að reifa hér ítarlega, að þá kom hún mér dálítið óvart, ég verð að segja, bæði að í henni voru nokkuð afgerandi upplýsingar en síðan var svona líka margt mjög loðið og skýrsluhöfundar greinilega passa sig að segja ekki of margt, of skýrt, eðlilega, því að hver vill svo sem taka einhver stóra ábyrgð á þessu. En það sem var samt alveg svona meira afgerandi en maður átti vona á, að það var þessi staðreynd að byggðin myndi hafa áhrif á flug- og rekstraröryggi að óbreyttu og þar með kom þessi stóra spurning sem við erum að skoða núna með allar þessar mótvægisaðgerðir. Það hefur alltaf verið skoðun flokksfólksins hér í borginni, í borgarstjórn, að tala kannski frekar með þeim hætti að skynsamlegt væri að bíða aðeins með að skipuleggja mikið þarna nýja byggð vegna óvissunar flugvöllinn, frekar en að vera með einhverja afgerandi skoðun hvort að flugvöllurinn ætti að vera eða fara. Ég meina, það bara svolítið svona kannski annað mál. En þetta líka spurning bara hagkvæmni og skynsemi og hvenær rétti tíminn. Og meðan það var ekki alveg ljóst hvort að flugvöllurinn gæti farið eitthvað annað og hvert þá, og það væri alveg öruggur staður, að þá var kannski farið og bratt að leggja mikla vinnu í teikningar og skipulag á nýrri byggð. Og ég ennþá þeirra skoðunar að það hefði átt að bíða aðeins.
Svo kom eldgos og það var alveg spurning með hvort að það breytti miklu með Hvassahraun og við erum í rauninni ennþá ekki komin nein svör. En útlitið er ekki gott og staðreyndin er einhvern veginn þannig að flugvöllurinn er sennilega ekkert á leiðinni neitt næstu eitthvað 20-30 árin jafnvel. Og þá kemur að þessu að þarna er búið að skipuleggja byggð og leggja í það heilmikla vinnu og pening. Og þá kom allar þessar mótvægisaðgerðir núna eftir þess að skýrslan kom fram og mér finnst þær vera býsna umfangsmiklar. Við erum að tala að það er ekki bara, sko það er svo margt sem þarf að gera. Það eru bæði mótvægisaðgerðir sem skýrsluhöfundar koma með tillögu að og síðan kemur umhverfis- og skipulagsráð með annað eins. Og við erum að tala að lækka byggingar, lækka hús, við erum að tala að lækka staura. Við erum að tala alls konar aðlögun til þess að þetta geti orðið að raunveruleika. Þetta er hellingsmál, mér finnst það verið gert lítið úr þessum mótvægisaðgerðum. Við erum í rauninni að kannski hvorki að gera flugvellinum né byggðinni sko rétt til með þessu að reyna einhvern veginn að fá þetta tvennt til þess að vera í einhvers konar sátt. Ef það mætti nota einhverja myndlíkingu, þetta mér í hug sko svona hverfi í Kyrkingaról eða eitthvað slíkt. Það er svona verið einhvern veginn að þjappa þessu og þétta þetta og aðlaga svo límit einhvern veginn saman þannig að allir geti verið í sátt og samlyndi og auðvitað að flugið geti verið öruggt. Þannig að ég veit það ekki, ég held að það hefði verið rosalega skynsamlegt að bíða með að skipuleggja þetta hverfi og bara kannski gefa þessu einhver 5 ár í viðbót eða eitthvað til að sjá hvert máli var að þróast. Síðan eru eins og ég fór að hugsa bara þegar fyrir þennan fund með Landspítalann að til þess ef hann væri ekki þarna að þá væri allir sá pakki með sjúkraflugið ekkert inn í umræðinni. Hvar væru við einhvern veginn með okkar skoðanir í þessum málum þá? Vegna þess að við erum svolítið líka að horfa á flugvöllin og staðsetningunni í Vatnsmýrinni út frá sjúkraflugi. Og þannig að það er svona svolítið kannski bara áhugavert að hugsa þetta út frá einhverjum fleiri vítum. En síðan er það auðvitað alveg rétt að maður spáir í það að hafa flugvöll inn í miðri borg. Og það hefur nú verið komið aðeins inn á það að allt í kringu flugvöllin eru þetta mjög mikið af fólki og byggingum og ákveðin hætta búin ef eitthvað skeður. Þannig að það eru svo mörg svona sjónarhorn á þessu máli, finnst mér. En varðandi þessa skýrslu að þá vil ég koma inn á að því að við erum að taka saman 2 mál. Þessar rannsóknir og það er alveg lagt til í skýrslunni að fara í frekari rannsóknir og líka ef ég man rétt, hvað skýrsluhöfundur sagði, að það væri til gögn sem væri ekki búið að vinna úr og það var lagt til að unnið, hvort það var gögn frá Isavia, ég man það nú ekki alveg, og það var lagt til að unnið úr þeim niðurstöðum sem væri til. Og það er alveg sjálfsagt að fylgja því sem framkemur í skýrslunni, þessum ábendingum og tillögum og hvatningu að gera allar þær rannsóknir sem hægt er að gera og þá er þetta spurningin líka, þetta spurning orðalag, á að rannsaka hvort að byggð hafi slík áhrif að ekki er þörf á að hætta við byggð, sem sagt að rannsaka hvort að áhrifin séu þannig að það sé ekki þörf að hætta við byggð eða á að rannsaka hvort að flugi og rekstraröryggi sé ógnað það mikið að það sé nauðsynlegt að hætta við byggð. Það er hægt að snúa þessu á alla kanta. Hvað viljum við rannsaka? Hver er rannsóknarspurningin? Á maður ekki alltaf að byrja með skýra rannsóknarspurningu og erum við þá að leita niðurstöðum að það sé ekki þörf á að hætta við byggð eða erum við að leita niðurstöðum að það sé bara best að hætta við byggð. Þannig, en eins og ég segi, það vill enginn einhvern veginn vera afgerandi í þessu og núna lítur þetta samt svo út að við erum með þennan meiri hluta sem er búin að ákveða að fara í þetta verkefni. Ég held að það sé alveg sama hvað við í minnihlutanum segjum og alveg sama hvaða þrýstingur kemur með framsókn sem er með ráðherrann borð og hann stýrir og það er búið að komast að þessari niðurstöðu með þessari skýrslu og nú skal haldið áfram. Og nú verður farið í allar þessa mótvægisaðgerðir. Ég hef spurt hvað þær kosta og hversu mikið þarf að henda. Ég meina, við þurfum að lækka staura, það kostar. Það er teikna allt upp á nýtt kannski.
meira og minna, og síðan bara lagt að stað í þetta að þannig framverður þarna flugið og það verður eitthvað minna þarna notkun flugvallarins eftir hvernig vindar blása og þarna verður byrjað að byggja. Og svo bara krossa fingur að allt fari þetta vel. En eigum við síðan eftir að horfast í augu við það, hvort það verður í þessu lífi eða næsta lífi fyrir okkur sem erum konið við miðjan aldur, hvort að flugvöllurinn eigi eftir að vera þarna næstu 50 árin eða hvort það finnist einhvern tímann fyrir að nýr staður. En ég get alveg einhvern veginn hugsað það að það verður aldrei kannski nýr staður sem jafn góður eða betri heldur Vatnsmýrin. Eða ég veit það ekki, ég kannski ekki svona ómikil sérfræðingur til þess að ímynda mér hvernig slíkar kannanir og rannsóknir verða, að við fyndum einhvern tímann stað nálægt Reykjavík eins og við viljum hafa hann sem verður betri eða jafngóður og Vatnsmýrin. Þannig að þetta í rauninni bara málið endalausa og Landspítalinn sannarlega komin til að vera. Þannig að sú umræða verður alltaf í gangi. En ég ætla bara að skilja við þetta svona, það búið að tala mjög mikið þetta mál í dag. Mér finnst að vera tími til komið að fara að ljúka þessu og og ég geta bara tekið þetta upp aftur seinna, en að því að það í rauninni, mér finnst þetta vera svona dálítið mikil pattstaða allt saman. Allavega núna. Takk. Þá hefur Kolbrún Áslaug Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir andsvara og það Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég ætla bara að taka undir með borgarfulltrúinu, þetta ákveðin pattstaða. Við Vinstri græn erum með lausnina á Hraðbergi, færa bara flugvöllinn lóðbeint til Keflavíkur, þar sem að flugvöllir nú þegar til staðar og fara síðan að huga að uppbyggingu á þessu svæði eins og við höfum áformað langa lengi. Þannig að ég ætlaði bara og líka dálítið að taka undir með borgarfulltrúnum að það væri gott ef þessari umræðu færi að ljúka. Hér bara fólk að endurtaka sig í sífellu og þetta gerir lítið gagn. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvars, eða ansvarum lokið og næstur á mælendaskrá Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér einu sinni sem oftar Reykjavíkurflugvöll, gerum það síðast fyrir 2 vikum þegar við fjölluðum þessa nýju skýrslu starfshóps innviðaráðherra áhrif byggðar í Skerjafirði á starfsemi flugvallarins og áttum þar prýðilega umræði í 3 klukkustundir skýrsluna sem var hið besta mál. Í dag tökum við upp þráðinn og ég lofa dyggum hlustendum borgarstjórnarfunda því að þetta verða ekki lokaorðin í borgarstjórn Reykjavíkurflugvöll blessaðan. Ég hef ekki verið lengi í borgarstjórn, ég kom hingað inn 2014 eða næstum því 13 árum eftir íbúakosningu framtíð flugvallarins sem framfór 17. mars 2001 en þar kaus naumur meirihluti með því að flugvöllurinn færi úr Vatnsmýrinni árið 2016. 6 árum síðar, árið 2007, var gefin út skýrsla samráðsnefndar samgönguráðuneytis og Reykjavíkurborgar þar sem byggt var á þágildandi aðalskipulagi þar sem gert var ráð fyrir að flugvöllurinn myndi víkja árið 2024. Síðan eru liðin mörg ár og eins og borgarstjóri fór vel yfir í sinni ræðu hefur margoft verið skrifað undir samkomulag við ríkið áfanga í þessu máli, nú síðast í nóvember 2019. Það hefur ýmislegt verið sagt í þessari umræðu nýju skýrsluna og ég tel ekki þörf á að bæta miklu þar við, en ég vil þó minna á það að ég tek eftir því að skýrsluhöfundar leggja áherslu á það að það séu tiltekin neikvæð áhrif af hinni nýju byggð í Skerjafirði á rekstraröryggi flugvallarins, en hvergi staðhæft að þau séu mikil eins og sumir hafa haldið fram í umræðunni. Og mín niðurstaða eftir að hafa kynnt með skýrsluna og rætt við einstaka skýrsluhöfunda svo að ætla megi afleiðingar hinna nýju byggðar í Skerjafirði verði að líkindum þær að fjölga 1 til 2 tilvik í mánuði, þeim tilvikum þar sem rétt væri að fella niður flug sem í samræmi við niðurstöður hollensku flugrannsóknarmiðstöðvarinnar. En mér langar að benda á að þetta mál snýst ekki bara staðsetningu flugvallar. Þetta snýst í mínum huga ekki síður og reyndar enn frekar pólitíska framtíðarsýn og stefnumótandi aðgerðir í húsnæðismálum. Það hvernig notum við borgarlandi til þess að mæta grunnþörfum íbúanna. Í aðalskipulagi Reykjavíkur 2001 til 2024 var miðað við að flugvöllur yrði farinn úr Vatnsmýrinni árið 2024
Í þágildandi aðalskipulagi var miðað við að byggja mætti 5.400 íbúðir á flugvallarsvæðinu fyrir rúma 15.000 íbúa, auk þess sem hægt yrði að byggja 420.000 fermetra atvinnuhúsnæði. Það er ljóst ef við skoðum og miðum við þéttleika viðmið sem við nýtum í dag að sú spá var fremur varfærin og sem reikni viðmið í núgildandi aðalskipulagi til 2040 gengið út frá því að á flugvallarsvæðinu mætti vel koma fyrir 7.500 íbúðum, auk 200.000 til 300.000 fermetrum af atvinnuhúsnæði. Svo geta menn leikið sér með það að ef við værum að horfa á sambærileg viðmið á Hlíðarenda að þá væri talan enn hærri og mætti mögulega byggja 13.000 íbúðir á núverandi flugvallarsvæði. En hvort sem við miðum við 5.400, 7.500 eða förum eða yfir 10.000 íbúðir þá ljóst að með því að finna nýtt flugvallarstæði í nágrenni höfuðborgarinnar myndi losna landrými sem hægt verður að nota til að mæta verulegum hluta þeirrar eftirspurnar sem í dag meðal sérstaklega ungs fólks í borginni og borgarbúa almennt eftir húsnæði á viðráðanlegu verði. Höfum í huga að stjórnvöld og borgarstjóri, innviðaráðherra og borgarstjóri undirrituðu samkomulag 5. janúar síðastliðinn sameiginlega sýn á húsnæðisuppbyggingu í borginni, meðal annars með það markmiði að byggðar verði 16.000 íbúðir í Reykjavík á næstu 10 árum. Flutningur Reykjavíkurflugvallar eða réttara sagt bygging á nýjum flugvelli á öðrum heppilegri stað á höfuðborgarsvæðinu myndi tryggja lóðaframboð á besta stað í borginni fyrir helming þessara íbúða og jafnvel rúmlega það. Og besta stað í borginni, það er ekki bara mín skoðun, það er álit ungu kynslóðarinnar sem hefur til dæmis birst í skoðanakönnunum, þar sem spurt hefur verið hvar ungt fólk vildi helst búa í borgin okkar. Það ætti að vera okkur hér mikilvægt leiðarljós þegar við ræðum hvernig við getum betur mætt þörfum þeirra kynslóða sem munu erfa landið. Umræðan framtíð Reykjavíkurflugvallar hefur tekið langan tíma, of langan tíma í mínum huga, en það auðvitað afleiðing af því að skoðanir flugvöllin eru mjög skiptar land allt. Það tengist líka andstæðum hagsmunum sem eðlilegt að taka með í reikningin og auðvitað mikilvægt að nálgast lausn þessa máls með sátt í huga. Ríki og borg þurfa að ná saman nýtt flugvallarstæði sem mætir með fullnægjandi hætti í öryggiskröfum og við eigum að taka fullt mark á niðurstöðum þessara nýju skýrslu það að það sé ekki tilefni til að hætta við hina nýju byggð í Skerjafirði, en hins vegar sé mikilvægt að ráðast í mótvægisaðgerðir til að draga úr fyrirsjáanlega neikvæðum áhrifum á flugvallarstarfsemina, eins og við höfum reyndar þegar sett í farveg með tillögu að deiliskipulagsbreytingu sem við ræddum hér fyrir hálfum mánuði eins og borgarstjóri og formaður borgarráðs hafa farið vel yfir hér í umræðunni. Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar, mér þykir tilefni til að ræða frekar andsvör borgarstjóra við fyrir ræðu mína. Mér þykir þau ágætis táknmynd það hvernig borgarstjóri á það til að afvegaleiða umræðuna, til að beina kastljósinu annað en að niðurstöðum skýrslunnar. Og var örvænting hans það mikil að borgarstjóri taldi sig knúinn að grípa til þess að væna mig annarlegar skoðanir án þess að fótur sér fyrir þeim og þá ekki í fyrsta sinn. Ég hins vegar alltaf mjög upp með mér þegar ég fæ svona sérstaka athygli frá borgarstjóra, enda það til marks svo öflugan rökstuðning að minni hálfu að borgarstjóri á bara ekki roð í skvísuna og neyðist til þess að grípa til þess örþrifaráðs að vera á lágu plani. En ég skoðaði skýrsluna flugsleysi sem að borgarstjóri sagði ég hefði gert gisa hérna á hann, sem var auðvitað náttúrulega ekkert nema helberlígi. Ég gagnrýndi hann fyrir að notfæra sér það slys til þess að afvegaleiða umræðuna og sagði að sem betur fer væru slík slys orðin þokkalega sjaldgæf. En það var ekki samhægt að segja atvikana snöggra breytinga á meðalvindhraða og kviku sem skýrsla innviðaráðuneytisins lítur að. Og hvað átti ég við? Jú, ég nefnilega flett upp skýrslu kanadísku flugslysanefndarinnar þetta flugslys árið 1988 og niðurstöðin var sú að vitlaus uppsetning svonefnd spíterspring í hægri flughreyfli olli bilun og leiddi til þess að flugáhöfnin missti stjórn á vélinni í aðflugi og fór af flugferlinum.
En á þeim 35 árum sem hafa síðan liðið hefur náttúrulega heilmikið runnið til sjávar í þágu þess að fyrirbyggja slys af þessum orsökum og draga úr þessum áhættuþætti sem nú sem betur fer á undanhaldi með marga aðra. En því miður hefur bara mannskepnum ekki tekist að beisla veðrið og það eina sem getur gert þess að fyrirbyggja slys og draga vegna veðurs og draga úr þeim áhættuþætti einmitt að tryggja að aðstæður á jörðu séu ekki að auka þann áhættuþátt. Og það sem að skýrsla innviðaráðuneytisins segir einmitt þetta, að þessi byggðaráform munu stækka eða auka þennan áhættuþátt, líkt og kom fram og stendur orðrétt, með leyfi forseta, úr umræddri skýrslu, að þar sem meðal vindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk þarf að gæta sérstakra varúðar við að bæta við fleiri áhættuþáttum svo sem aukinni kviku. Ljóst af þeim gögnum og úttektum sem fyrir liggja að kvika eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomu Nýja Skerjafjarðar samkvæmt skipulagi og mun ítarlegri greiningu og mælingar vanta til þess að meta hve mikil þessi breyting verður. Það snýst þessi umræða, öryggi mörg 100.000 mann sem nota Reykjavíkurflugvöll og markvisst og bara það gáleysi að vera með einhvers konar byggingar áform sem að geta ógna öryggi þessa farþega. En ég líka nefna þetta sérstaklega vegna þess að fólk hefur verið að reka svona sögu umræðunar Flugvöllinn hjá Sjálfstæðisflokknum og bara minna á að það var að því hún hefur breyst og hún hefur þroskast í ákveðna átt og það er alveg rétt. En ég menn það eðli slíkra hluta, nákvæmlega eins og í rúman, bara í rúm hálfa öld, að þá var hér mikið þrætt það að fjarlæga tjörnin og fylla upp í hana til þess að gera úr henni byggingaland. Nákvæmlega sömu rök voru notuð til þess að mæla fyrir því að fylla upp í Reykjavíkurtjörn, skiljiði. Þetta bara eitthvað sem er oft til umræðu í bæjar- og borgarstjórnum þegar kemur að eitthvað svona að margir vilja nýta og finna nýtt byggingaland sama hvað það kostar og aðrir berjast fyrir til dæmis því að hafa Reykjavíkurtjörn, skiljiði. Þetta bara oft svona. En svo það annað sem við þykir líka bara raun og veru orka tvímælis. Fyrir þá flokkaðina sem bera sig fyrir það að vera framarlega meirinn í loftslagsmálum en ætla sinna að bóla flugvellinum úr borginni og byggja í mýri. Því að fyrir utan það að mýri er afleitt byggingarland sem ástæða þess að flugvellunum var valin þar stað til að byrja með, að þá gegna mýra gríðarlega mikilvægi hlutverki það kemur að því að binda koltvísýring. Þannig að það gefur auga leið að ef við erum að horfa fram á fólksfjölgun þá viljum við líka fjölga hlutum eins og standa vörðum mýrar sem munu koma til með að vinna á og gegn og reyna að draga úr sem sagt þeim loftslagsáhrifum sem fólksfjölgunin mun hafa og uppbygging. Þannig við myndum raun og veru, og ég myndi persónulega aldrei mæla fyrir að byggja hana, ég myndi vilja vernda mýrina og standa vörðum hana fyrir mitt leyti. En það nú þetta kannski svo sem önnur umræða vegna þess að ég tel að þetta hafi verið umræða sem sem sagt bara mikilvægi mýrana hafi verið eitthvað sem hefur bara ekkert áður verið sett fram í tengslu við þetta en er eitthvað sem við höfum miklu meiri þekking núna en fyrir 20 árum, sjálfsögðu. Og en hvað sem því nú varðar þá erum við hérna að tala þessa ágætu skýrslu. Mér finnst hún vera bara frekar skýr og skórnort og til þess að vera ekki að fara í einhverjar, þakkalega tilhæfulausar jarðvegsróflanir bara til þess að hvað? Byrja að grafa einhver staðar en ekki gera neitt annað meira með það. Takk. Skrá Hjalmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ágæti borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, það stendur til að gera meira. Það stendur til að byggja 685 íbúðir í þessum fyrsta áfanga, þar af 200 íbúðir sem verða byggðar af húsnæðisfélögum sem eru ekki hagnaðardrifin, annars vegar verkalýðsfélögin og hins vegar félagsstofnun stúdenta. Og það nákvæmlega þetta sem að stendur til og það er dálítið sérkennilegt að heyra þessa umræðu hérna. Það sem að hún látin snúast eingöngu einhverja túlkun á skýrslum, 3 skýrslum sem eru tiltölulega skýrar og ljósar og taka það einhvern veginn ekki með inn í dæmið að
Við þurfum að byggja miklu meira íbúðarhúsnæði í Reykjavík og helst miðsvæðis og þetta svæði, það er búið að benda á það í 30 ár, er frábært uppbyggingarsvæði. Það hefur verið sýndar hérna glærur af tillögum sem á komið fram 1990 fyrir 30 árum, það sem var einmitt sýnt hvernig mætti byggja þarna. Og hérna talandi að byggja ekki á mýrum, það er svolítið skrítið. Reykjavík er byggð á mýrum, Norðurmýri, Kringlumýri, Rauðarármýri og mjög mörgum mýrum og það hefur gengið bara ágætlega. Og svo eftir því sem ég best veit að þá er flugvöllurinn alls ekki í mýri, heldur er hinn eiginlega Vatnsmýri tiltölulega lítið svæði við Norrænhúsið sem er búið að grafa upp, þetta var áður notað sem öskuhaugur og það er náttúrulega líka sem að borgarfulltrúinn á að vita fyrir ekkit ægilega mörgum árum var allt flugvallarsvæðið grafið upp og skipt jarðveg og lagðar nýjar flugbrautir. Þannig að þetta er svolítið skrítið og mér er minnistætt reyndar talandi þessar 685 íbúðir sem eiga að koma þarna í fyrsta áfanga. Fundur sem var haldinn hérna í Skerjafirði, þar sem að voru allmargir íbúar þarna næst þessu fyrirhugað byggingasvæði og flestir voru á móti þessum fyrirætlunum. En mér er minnistætt ung móðir sem stóð upp á fundunum og sagðist eiga 2 börn og hún sagði ég hlakka til að fá þessa byggð, ég hlakka til að fá grunnskóla, leikskóla og verslun í næsta nágrenni við mig. Og mér fannst hún einhvern veginn hérna vera svolítið rödd framtíðarinnar. Og ég er alveg sannfærður það að framtíðin ber það í skauti sér eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn og áðan að það er ekki vafa því að þetta verður mjög eftirsótt svæði fyrir fólk að búa á, meðal annars fólk með lágar tekjur. Við erum búin að tryggja það með okkar viljayfirlýsingum. Þannig að það stendur svo sannarlega meira til heldur en bara að skiptum jarðveg. Það stendur til í fyrsta áfanga að 2 að byggja þarna 685 íbúðir fyrir kannski 1500–1600 manns. Það stendur til að byggja skóla, leikskóla, verslun og þetta deiliskipulag sem að þarna er búið að samþykkja hefur fengið verðlaun fyrir að vera sérlega mannvænt og vistvænt skipulag. Þannig ég held að við höfum bara fulla ástæðu til að vera smá reikin af þessu. Þetta er vissulega búið að vera erfið fæðing vegna mikillar andstöðu og ég tek undir með Pavel Bartósek borgarfulltrúa og maður getur alveg skilið þá sem að vilja halda flugvöllunum hvað sem tautar og raular að þeir óttist það að þessi byggð verði til þess að rekstraröryggið verði miklu minna en 3 skýrslur, skýrsla EFLU, skýrsla NLR og núna skýrsla innviðaráðuneytisins sýna það svart á hvítu að áhrifin verða lítil sem engin eða 0,13%. Það kemur alveg skýrt og ég sé að þau eru alveg undrandi hér sjálfstæðis borgarfulltrúar hafa kannski ekki lesið skýrslunar nógu vel en það er alveg greinilegt ef að þetta er lesið að áhrifin eru lítil sem engin. Og ég bendi líka á það að það var borgin sem hafði á sínum tíma frumkvæði að því að þessi áhrif byggðarinnar á veður aðstæður yrðu skoðaðar og EFLA var fengin í það og síðan líklega vegna þess að voru ekki allir hagsmunaaðilar sem að treystu EFLU og þá var NLR sem eru heimsmæli kvarða þegar að kemur að öryggismálum fengin til að rannsaka málið, niðurstaðan var svo sama. Það er ekki ástæða til að hætta við þessa byggð. Og hérna, ég held reyndar að þessi svona snúningur sjálfstæðisflokksins í þessu máli, það hefur komið hérna fram að margir sjálfstæðismenn voru hér fyrir 10 árum, fyrir 20 árum, fyrir 30 árum
fyrir, hvað var að segja, 50 árum, 1960, á því að það ætti að byggja í Vatnsmýrinni og flugvöllurinn yrði að fara. Þetta var þó nokkuð viðtekin skoðun hjá allmörgum sjálfstæðismönnum, en síðan einhvern veginn breytti stemningin, allavega hér í borgarstjórnarflokknum. Ég þekki ekki nógu vel innviði flokksins til að vita hver skoðun manna þar ennþá á þessu máli. Það var fullyrt hér í ræðu að við í meirihluta séum á villigötu. Það fráleitt að við séum á villigötum. Það ósmekklegt að tala einelti gegn flugvelli. Einelti miklu stærra og alvarlegra mál heldur en að tala einelti gegn flugvelli. Og ég spái því að þetta fáein misseri þegar byggðin verður risin, þegar skólinn verður kominn, skólalóðin, verslanirnar og íbúðirnar. Íbúðirnar fyrir stúdentana, fyrir bara almenna og venjulega borgara, íbúðir verkalýðsfélagana. Þá mun marga reka í rogastans þegar afstaða Sjálfstæðisflokksins í þessu máli, afstaðan til byggðar við flugvöllinn, verður rifjuð upp. Og ég verð líka að taka skýrt fram að það hefur líka komið fram í þessari umræðu að það hafi verið mörg tilvik og þá flugtilvik út af byggðin við Hlíðarenda. Mínar heimildir segja þetta sé rangt. Það hafi verið örfáar og ég bið þá borgarfulltrúan Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur að koma með sönnun fyrir því að þetta hefur verið mörg atvik. En ég bara stóðst ekki mátið til þess að koma hér upp. Ég hef haft mikinn áhuga á þessu máli. Ég hlakka mikið til þegar þessar 685 íbúðir rísa og skólinn og allt það, og ég veit að það eru margir íbúar í Reykjavík sem hlakkar til að fá þessa byggð í fyrsta áfanga byggðarinnar í nýja Skerjó. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sinni. Forseti minnir á að ávarpa í byrjun ræðunnar forseta, ekki einstaka borgarfulltrúa. En það eru 2 borgarfulltrúar sem hafa óskað eftir að veita andsvars, fyrst Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og Helga Ósk Grétarsson. Já, ágæti forseti, það svo margt sem ég hefði getað komið inn á, en ég ætla að reyna að kjarna málmitt að segja að mér þykir þetta almennt bara svona til marks þessa rörsýn meirhlutans í þessu máli, að þarna alltaf verið að tala að þarna sérstaklega verði að þétta í Toronto sem reyndar í þéttasta hverju borgarinnar, en í Toronto einmitt flugvöllur í kortis göngufæri frá gamla miðbænum og hann kallaður gamli miðbærin, einmitt vegna þess að svo eru aðri kjarnar og einmitt nýji miðbærin. Og af hverju, en það ekki líka bara það sem við ættum að vera að gera, að þétta fleiri stöðum með einum og hætta mögulega að vera með svona mikla rörsýna á bara þetta svæði þegar það er ljóst mál að það fylgja því ýmiss konar vandkvæði á meðan við gætum verið að skoða nýjan miðbæ í Reykjavík og þannig slíka kjarna sem að getur frekar notið forgangs. En mér þykir þetta raun að vera vísbending það að líklega snýst þetta allt saman miklu minna einhverju uppbyggingu og hún sé eins og ég tók fram, borin fyrir sig, og meira raun að vera snúist þetta bara einstakt hatur á flugvellinum. Og gott og vel, fólk getur haft sínar skoðanir á honum, en mér þykir það vont þegar að þær skoðanir orðnar svo einstrengingslegar að fólk byrjað að gefa afslátt af áhættuþáttum sem ógna flugöryggi fólks sem ferðast þennan ágæta flugvöll, og það raun að vera það sem við erum hér að gagnrýna í dag. Varðandi með þetta með Hlíðarendahverfið og það sé ekki fullbyggt og þegar hafi borist ábendingar og tilkynningar vegna þess frá fólki sem ferðast þennan ágæta flugvöll, það náttúrulega bara stendur í þessari skýrslu, en jafnframt stendur einnig að það sé líklegast vanáætlun að ræða hvað það varðar að það hefur heyrst meðal flugmanna að þeir séu alls ekki að tilkynna allar þær truflanir sem þeir verði fyrir. Þannig að þetta eitthvað sem að ég segi aftur að mér þykir persónulega ekki siðlegt að vera að gefa einhvern afslátt á öryggi hjá fólki sem ferðast á Reykjavíkurflugvelli. Það tekur sérstaklega fram þarna að 5 hæða byggingar koma ekki til greina, þetta þurfa að vera mjög lágreist byggð. Þannig að ég veit nú ekki alveg hvaða breytingar hafa verið gerðar til þess að tryggja það.
andsvar. Forseti minni á að virða ræðutíma. En þá svara andsvars borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, mér finnst nú heldur ósmekklegt að væna okkur sem að tölum fyrir byggð í Nýja Skerjó hatur á flugvellinum, þegar við bendum öll á það margoft að þessar 3 skýrslur, EFLU, NLR og innviðaráðuneytið sem segja allar skýrt og skilmerkilega að það sé óhætt að byggja þarna. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar. Veitir það andsvar öðru sinni Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Ég veit bara ekki alveg hvað skýrslur maður, afsakið forseti, ágæti forseti. Það svo skrítið og sérkennilegt að vera sko búin að taka bókstaflega texta upp úr þessari ágæti skýrslu sem að segir einfallega það að þetta sé aukin áhætta og það sé kannski ekki þörf að falla frá öllum byggingarhugmyndum enda er tekið fram að það megi vera lágreist og rófleg byggð. En það er bara alls ekki það sama og það er verið að ræðum hér að meirihlutunum. Þannig að það er bara svolítið, þetta er svo pirrandi eitthvað meira og ég held að það er svolítið pirrandi að báða búa. En bara, þetta er bara textin ég er búin að taka frá mörgum sinnum, birtan og lesa orðrétt upp úr þessari skýrslu og það bara fer ekki saman með því sem þú ert að lýsa hér yfir, ágæti borgarfulltrúi Skúli Helgason. En takk fyrir. Hjálmar Sveinsson, fyrirgefðu Skúli. Hvers átt að gjalda? Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Veitir það andsvar Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Grundvallaratriði hér er að tillaga Sjálfstæðisflokksins gengur út á auknar rannsóknir. Hvers vegna? Núverandi fyrirliggjandi skýrsla frá innviðaráðuneytinu í lok apríl var bara að taka saman þær rannsóknir sem hafa verið gerðar. Í skýrslunni er að finna margvíslegar athugasemdir við niðurstöður hollensku flugrannsóknar miðstöðvarinnar, meðal annars að fram hafi komið í máli fulltrúa þeirra stofnunar að bráðabirgðaverkefni hafi verið að ræða. Það einnig kemur fram á blaðsíðu 40 í skýrslunni það sé engin greining á hverjir áhrif úrkomu á rekstur og landingaskilyrði flugvallarins og svo í lokin helstu niðurstöður ekki hægt að fullyrða með leyfi forseta án frekari rannsóknar byggðin hafi slíka áhrif og aðstæður fyrir flug- og Reykjavíkurflugvelli að þörf sé að hætta við byggingahugmyndir í Nýja Skerjafirði. Kjarni málsins er einfaldur. Við viljum frekari rannsóknir. Við erum ekki að taka afstöðu til þess hvort að flugvöllurinn eigi að fara eða vera með þessari tillögu. Við erum að fara fram á frekari rannsóknir vegna þess að eins og staðan er núna þá verður flugvöllurinn ennþá á þessum stað og meðan hann er þarna þá ber okkar samfélagi skylda til þess að tryggja flugöryggið og það er hætt á því að því sé raskað með fyrirliggjandi upplýsingar. Lokið við að veita ansvar, svara það ansvars Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég get sér ekki á borgarfulltrúunum. Þetta mál snýst ekki það hvort að flugvöllurinn að fara að vera, en snýst það hvort að megi byggja hús, heilt hverfi, í það sem heitir Nýja Skerjó og ég allavega get ekki lesið þessar skýrslur, þessar 3 skýrslur og lesið þær allar 3 öðruvísi en svo að það sé óhætt og það er nákvæmlega það sem það stendur til að gera. Hefur Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari. Veitir það ansvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þá liggur svo afstaða borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar fyrir. Það er búið að vísa hér í margar heimildir af hálfu okkar sjálfstæðismanna það sem að sérfræðingar hafa verið með varúðarorð í garð þessarar þróunar og ég vil bara að taka það alveg skýrt fram að tillagan og málflutningurinn hér, hann byggir á þeim grunni að fyrirliggjandi heimildir gefi sterklega til kynna að meðan að flugvöllurinn er þarna, þá mun þessi byggð raska rekstraröryggi flugvallarins með nægilega miklum hætti að ástæða sig fyrir okkur að staldra við og hafa frekari rannsóknir.
borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni að það andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að reyna að ljúka hérna þessari umræðu að minna á kannski sérstaklega framsóknarmenn hvað máli snúist að ýmsu leyti. Það flugöryggi ef að þessi byggð verður og hvernig eigi að túlka þessa skýrslu. Og ég ætla að endurtaka það sem ég sagði áðan, að stjórnsýslan í kringum það fyrir borgarfulltrúa hér að fá kynningu á skýrslunni og taka síðan þessa ákvörðun deiliskipulag 2. maí síðastliðinn var að mínum mati algjörlega ófullnægjandi. Þess vegna þessi umræða hér í dag. En það ennþá hægt að snúa tilbaka. Þá komum við að kjarna áhyggjana af þeim sem hagsmunaaðilum utan að landi sem eru háðir þjónustu sjúkrahússins hér í miðbæ Reykjavíkur, Landspítalanum. Og það kemur hér fram í skýrslunni á blaðsíðu 34 að í gögnum hollensku flugmiðstöðvarinnar NLR það hafi ekki verið tekið tillit til ákveðinnar hreyfingar sjúkraflugvéla. Sem sagt, kjarni málsins með tillit til öryggisþáttar Reykjavíkurflugvallar að fólk af landsbyggðinni sem þarf á læknisþjónustu að halda geti treyst því að sjúkraflug sé öruggt og það sé nálægt sjúkrahúsinu. Og þetta atriði, eins og kemur fram á skýrslunni hérna á blaðsíðu 34, ekki nægilega rannsakað að því virðist. Þá komum við aftur að því kjarnaatriði sem að tillaga Sjálfstæðisflokksins gengur út á að málið sé rannsakað frekar áður en farið að byggja. Framsóknarflokkurinn, hann hefur verið vinur flugvallarins áður. Meðal annars út af því að sjónarmið flokksins hefur verið það að gæta á hagsmuna þeirra sem búa út á landi, meðal annars með tilliti til öryggissjónarmiða. Það þess vegna furðulegt að heyra hér málflutning oddvita Framsóknarflokksins, hvað eftir annað, að segja að þetta sé allt í lagi og túlka skýrsluna bara eftir behag, vegna þess að hann í samstarfi við Samfylkinguna og aðra flokka sem hafa það að stefnumarkmiði að völlurinn fari hvað svo sem tautar og raular. Og mín afstaða í því máli hefur einfaldlega verið þessi: að meðan að það ekki annað flugvallarstæði, þá ekki að fara bakdýramegin í því máli og koma vellunum í burtu. Það þarf einfaldlega að koma heiðarlega fram. Og þetta kjarni vandans sem að Framsóknarmenn munu þurfa að glíma við þegar dregur nær næstu kosningum, svikin sem að þeir munu þurfa að verja í svo mörgum málum. Vegna þess að eins og oddviti Framsóknarmanna var að tala um heilindi, það er erfitt að vinna í þessu andrúmslofti og með þessu meirihluta, þannig að Framsóknarflokkurinn geti staðið nærreistur og sagt: við unnum að heilindum á þessu kjörtímabili í hverju málaflokknum á fætur öðrum. Nei, kæru Framsóknarmenn, ég hef áhyggjur af ykkur og ég vona að ykkur farnist vel svona almennt séð, en ég hlakka til að mæta ykkur í næstu kosningum. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir veita andsvar og það Einar Þorsteinsson. Forseti, það var gott að ná í lokinu á þessari ræðu. Ég vil bara lýsa því yfir, ég hlakka líka til þess að mæta Sjálfstæðisflokknum í næstu kosningum. Þá hefur Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svara það andsvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti og ágæta borgarstjórn,
Ég hlakka ennþá meira til en Einar Þorsteinsson. Já, þá andsvörin lokið, forseti biður hljóð í salnum, en þá það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, félagi minn Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hann hlakkar meira til en Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi að mætast í næstu kosningum, en ég hlakka mest til þess. Vegna þess að við getum, ágætu borgarfulltrúar, sennilega gefið út lítið hver sviknu loforð Framsóknar. Framsóknar og fyrrum flugvallarvina en nú flugvallarandstæðinga. En forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjóri og formaður borgarráðs túlka skýrslu innviðaráðuneytisins á þann veg að skýrslan gefi grænt ljós á fyrirhugaða byggð í Skerjafirði. Og það jafnvel á nokkurar tafar. Það augljós og alvarleg rangtúlkun. Á borgarstjórnarfundi 2. maí síðastliðinn segir borgarstjóri meðal annars afstöðu skýrsluhöfundanna á kynningarfundi skýrsluna. Með leyfi forseta þá vitna ég í umræður borgarstjóra. En þeir voru alveg rólegir með þetta, sögðu bara já, það ekkert sem ætti að tefja að koma í veg fyrir að þarna yrði byggt, tilvitnu lýkur. Þessi túlkun borgarstjóra niðurstöðu skýrslunar ekki í neinu samræmi við innihald hennar. Í kafla helstu niðurstöðu skýrslunnar segir: byggð í Nýja Skerjafirði samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi þrengir að starfsemi flugvallarins frá því sem nú breytingar verða á vindafari á flugvellinum og í næsta nágrenni hans og nothæfi hans skerðist. Það segir einnig: þar sem meðalvindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk þarf að gæta sérstakra varúðar við að bæta við fleiri áhættuþættum, svo sem aukinni kviku. Ljóst af þeim gögnum og úttektum sem fyrirliggja að kvika eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomu Nýja Skerjafjarðar samkvæmt aðeins að ruglast hérna. Þá kom Einar Þorsteinsson einnig fram í Morgunblaðinu, mér minnir það hafi verið 4. maí síðastliðinn, og fullyrti það að byggðin hefði engin áhrif á hvorki sjúkraflugið né áætlunarflug. Og ég bið þessa 2 herramenn, formann borgarráðs og borgarstjóra, að koma hér upp í pontu og gera grein fyrir máli sínu hvar í skýrslunni þess eigi sér stað að það hafi engin áhrif á sjúkraflugið. Það nefnilega öðru nær. Það var ekki skoðað sérstaklega, en það kemur líka fram að það í skýrslunni kemur það skýrt fram að allar framkvæmdir munu hafa áhrif á bæði sjúkraflug og innanlandsflug. Og það ekki formanni borgarráðs sæmandi að fara með svona rangt mál opinberlega í fjölmiðlum faglega skýrslu sem gefin út af innviðaráðuneytinu. Hér leggjum við fram tillögu við sjálfstæðismenn, tillögu það að það verði farið í ítarlegri rannsóknir og við gerum það vegna þess að í skýrslunni kemur það margsinnis fram að það þurfi að gera ítarlegri rannsóknir. Það þurfi að gera ítarlegri rannsóknir á flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar og það alveg ljóst af lokaorðum skýrslunnar að dæma að það sem kemur fram að nefndin eða starfshópurinn var beðinn flugfræðilega rannsókn en vannst ekki tími til þess að gera slíka rannsókn. Að þá skýrslan ekki tæmandi og þá þarfnast þessi hlutir frekari rannsókna við. Ég held að það hljóti að liggja augum uppi. Það væri allavega ábyrg afstaða. Og að gera því skóna að við séum að mælast til þess að Reykjavíkurborg geri þessa rannsókn, það eru útúrsnúningar. Borgarfulltrúar vita það vel að við erum að leggja þetta til rétt eins og Öryggisnefnd Félag íslenskra atvinnuflugmanna gerir, erum að benda á það nauðsyn þess að það þurfa að fara í ítarlegri rannsóknir því að hér verið að tala flugöryggi og rekstraröryggi flugvallarins. Forstjóri Icelandair og formaður Flugmálafélags Íslands, þeir hafa báðir lýst áhyggjum sínum yfir
afstöðu meirihlutans hér í borginni, yfir afstöðu formanns borgarráðs og borgarstjóra. Og það er dapurlegt að hlusta á meirihlutann sem að kemur með það útúrsnúningar sem þeir hafa gert hér í dag. Og það er líka dapurlegt að hlusta á borgarstjóra og formann borgarráðs spyrja fyrir sig að þrengja þurfa flugvellinum til þess að koma fyrir uppbyggingu fyrir stúdenta og tekjulága hópa. Hér voru bensinstöðvar gefnar til olíufélagana. Borgarstjóri hafði ekki áhyggjur á þeim tíma af tekjulágum hópum eða stúdentum. Það hefði kannski verið nær að afhenda þeim þessar lóðir til uppbyggingar. Það er ljóst að hvorki borgarstjóri eða formaður borgarráðs hafi í hyggju að túlka skýrslu innviðaráðuneytisins áhrif nýrrar byggðar í Skerðafirði af heilindum og láta öryggissjónarmið njóta vafans. Forseti er búin að loka máli sínu. Forseti minni á að mælendaskrá var að loka fyrir löngu síðan, þannig að erfitt er fyrir aðra að koma aftur í pontu. En það eru 3 sem hafa óskað eftir að veita ansvar, þess vegna ræðutíma eða ansvarstíma stutt í 1 mínútu. Þá er það fyrst Aðalsteinn Sverrisson, Einar Þorsteinsson og svo Hjalmar Sveinsson. Takk fyrir, forseti, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég vil nú byrja á því að árétta að Framsókn styður áframhaldandi veru Reykjavíkurflugvallarins og hefur komið fram þá undirrituðu allir þingmenn og sveitarstjórnarfulltrúar Framsóknar þar með talið við borgarfulltrúar hér í Reykjavík yfirlýsingum óbreytta staðsetningu flugvallarins ókomna tíð. Þannig að það að lýsa því yfir að við séum orðnir flugvallarandstæðingar er náttúrulega bara einhver vitleysa. En út af því að borgarfulltrúi Helgi Ás Gretarsson minntist á fund USK frá 12. apríl síðastliðinn þar sem umrædd skipulagstillaga var afgreidd með hjásetu Sjálfstæðisflokks og engar bókanir. Ég held að allir hafi verið meðvitaðir á þeim tíma að birting skýrslunnar væri á næsta leiti, en ég tók ekki eftir sérstökum áhyggjum fulltrúas Sjálfstæðisflokksins við afgreiðslu málsins, bent á það að það liðu 20 dagar þangað til að hávær mótmæli heyrðust. En ég meina spurningu. Stærsta svona land eða bara náttúrulega manngerða sem sagt hæð þarna er Öskjuhlíðin. Ætlist þið til þess að það fari fram rannsóknir á því líka og hvað gerist ef að það kemur neikvæð niðurstaða úr því? Þá hefur Sverrisson lokið máli sínu. Forseti minni á að hann er í ansvari við borgarfulltrúann Mörtu Guðjónsdóttir, ekki Helga Ás Gretarsson, en þá svara ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á spurningunni sem borgarfulltrúin spurði mig. Öskjuhlíðin veitir náttúrulegt skjól og við hefum alltaf staðið fyrir því að það er farið í það sem var samið að lækka trén til þess að aðflugið verði betra að flugvellinum, en það hefur ekki verið gert. En þeir sem þrengja flugvellinum, Aðalsteinn Haukur Sverrisson borgarfulltrúi, og þeir sem að leggja það til, þeir geta ekki talist flugvallarvinir, heldur flugvallarandstæðingar. Ásakinn. Yfir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og er þá næst að veita ansvar Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir spurði það hvers vegna bæði ég og borgarstjóri hefðum fullyrt það að hvorki sjúkrafluginu innanlandsflug skerðist vegna byggðarinnar. Það er einfaldlega vegna þess að með mótvægisaðgerðum er tryggt að svo sé ekki. Það er vegna þess að þessi starfshópur, hvorki ráðuneyti né Isavia, hefðu komist að þeirri niðurstöðu að heimila uppbyggingu hverfisins nema að rekstraröryggi flugvallarins væri tryggt, þar með talið sjúkraflugið og innanlandsflugið. Mótvægisaðgerðirnar eru það sem skiptir máli og áhrifin eru þannig að þær duga og skoðanir borgarfulltrúans í málinu, þær breyta bara engu þá niðurstöðu. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kemur skýrt fram í skýrslunni að þá eftir að skilgreina þessa mótvægisaðgerðir og það er ekki fyrir undangenginni rannsókn og það kemur líka fram að það er ekki staðfest að þær muni bera árangur. Það kemur skýrt fram í skýrslunni. Þannig að það er ekki hægt að fullyrða að áhrif byggðarinnar hafi ekki, að þetta muni ekki hafa áhrif á sjúkraflugið og innanlandsflugið. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson sagði orðrétt
á mbl.is 4. maí að það kæmi skýrt fram að þetta hefði ekki áhrif á sjúkraflug og áætlunarflug. Það voru hans eigin orð, ekki mín orð og ekki mín túlkun. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokað við að svara andsvari, veitir það ansvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, starfshópurinn hefði ekki komist að þeirri niðurstöðu nema hann teldi að mótvægisaðgerðirnar myndu duga til. Og ég bara reiði mig á niðurstöðuna og það er ekki mitt að túlka það er bara sérfræðingarna að gera það og það er ekki búið að framkvæma þessar mótvægisaðgerðir, fyrst þarf að byggja hverfið og það er leið og ég bara fulla trú á því að það gangi vel. Það þýðir ekkert að vera með einhverja spádóma það að það muni alls ekki ganga. Borgarfulltrúin hefur ekki hugmynd það, en það er mat sérfræðingarna að þær dugi og eins og þær hafa verið orðaðar og gögnin sem að það mat byggir á eru gögn frá EBLU og hollensku loftferðastofnuninni og ýmislegt annað sem dregið hefur verið inn í umræðina af þessum sérfræðingum og einhverjar getgátur að eitthvað dugi ekki eða kannski af hálfu borgarfulltrúans, það er bara ekkert innlegg efnislegt inn í þessu umræðu. Þá Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, búinn að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, útúrsnúningarnir halda áfram, talandi hér getgátur og spádóma, þá vísa ég til föðurhúsanna því að hér fer borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson með mikla getgátur og spádóma, því í skýrslunni stendur skýrt og kannski þurfa bara borgarfulltrúar að fara á lesskilningsnámskeið til að skilja svona skýrslur, ég veit það ekki. Það stendur skýrt í skýrslunni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson að það er ekki öruggt að mótvægisaðgerðirnar muni bera árangur. Það eru staðreyndirnar sem tala sínu máli og skýrslan tala sínu máli. Þetta engar getgátur frá mér. Getgáturnar koma hins vegar frá borgarfulltrúnum Einari Þorsteinssyni og spádómarnir og útúrsnúningar. Þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, búin að svara ansvar öðru sinni, veitir það ansvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, þetta er svolítið skrítið og ég verð að segja að mér finnst svona óviðkunnanlegt þegar borgarfulltrúin notar aftur og aftur þau orð okkur sem erum megin í salnum að við séum óábyrgi afstöðu okkar. Þvert á móti, við tökum niðurstöður fremstu sérfræðinga sem að fáanlegir eru, erlendra og innlendra, alvarlega og það sýna alveg svart á hvítu að það óhætt að byggja í nýja Skerjó og mér finnst það vera furðuleg afstaða satt að segja hjá borgarfulltrúa í Reykjavík að vera á móti uppbyggingu íbúða á einum frábærasta stað í borginni, stað þar sem að borgarfulltrúin eftir því sem skilst býr sjálfur, en vill ekki fleiri fái tækifæri til að búa þar. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar, svara það ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, það rétt hjá borgarfulltrúinu Hjálmari Sveinssyni að ég bý í Skerjafirðinum, en það búa fleiri borgarfulltrúar í Skerjafirðinum og við höfum sikkur á skoðuna á veru flugvallarins þar. Og ástæðurnar geta verið ýmsar. Fyrst og síðast snýst þetta flugöryggi og rekstraröryggi flugvallarins og þetta snýst að standa við samninga sem að það gerir ekki hér hjá meirihlutanum. Já, það óábyrg afstaða að mistúlka skýrslu og mistúlka niðurstöðurnar þegar þær eru óyggjandi, þar sem segir ekkert það að það sé gefið grænt ljós á uppbyggingu í Skerjafirði. Það að væna borgarfulltrúanum það að vera á móti uppbyggingu fyrir stúdent og tekjulága hópa. Þetta sama mantran og þið éti hver upp eftir öðrum hér í allan dag til þess að vera með útúrsnúning og smjörklípu í þessari umræðu. Málið einfalt, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Hér nægt framboð af lóðum til uppbyggingar fyrir þessa hópa.
Ég ítreka aftur, bensínstöðvarlóðarnar sem að olíufélögin fengu á silfurfati á meðan stúdenta og tekjulágir hópar fengu ekki lóðir. Borgarstjóri notar flugvallarsvæði sem skjöld notar stúdentar sem skjöld til þess að koma flugvellinum í burtu. Er búin með sinn ansvarstíma og forseti verður virkilega minna á að virða tíma sem er gefið. Þá er Marta Gjönsdóttir borgarfulltrúi búin að svara ansvari og veita það ansvars öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Já. Þá er ansvörum og umræðunni lokað þetta mál og er gengið til atkvæðagreiðslu varðandi tillögu frá Sjálfstæðisflokknum. Það eru ekki allir í salnum. Já. Það voru allir borgarfulltrúar, nei. Já, þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins í þessum máli frá. Þeir sem samþykkja, forseti er ekki með. Já. Þeir sem eru allir með spjöldin sín, já. Það eru þeir sem samþykkja málsmeðferðartillögu frávísun, gefa merki. Þetta er, já, 13. Og þeir sem á móti kunna vera. Og frávísunartillagan er samþykkt með já. Örstutt varðandi þessa afgreiðslu með þessa frávísun. Gjörðu svo vel, þá er Marta Gaunsdóttir borgarfulltrúi með fundarsköp. Er beðið endurtekning á? Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar bara til þess að fá rök fyrir því hvers vegna þessari tillögu er vísað frá. Ég held að þessari frávísunarheimild forseta, hún sé dálítið ofnotuð hér í borgarstjórn. Já, það er ekki hefð fyrir að það þarf að koma með þessi málsmeðferðartillaga hefur komið fram og var rætt í málum borgarfulltrúar. Já, og þá ætla Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi einnig tjá sig fundarskap, en annars verður ekki umræða málsmeðferðartillögu. Forseti, bara örstutt til að árétta. Ég mælti fyrir þessari málsmeðferðartillögu að vísa tillögu Sjálfstæðismanna frá vegna þess að málið væri í ferli annar staðar. Ísavía og Veðurstofunni hefur verið falið að vinna úr þessum gögnum og þess vegna þótti mér ótækt að vera samþykkja það að Reykjavíkurborg tæki það verkefni af þeim. Forseti minni á að forseti leyfir ekki frekari umræðu málið heldur einungis fundarsköp sem hefur komið fram og ekki fer fram meiri umræða málið. Óskaði borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna? Forseti, ágæta borgarstjórn, rökstuðningur borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar er takmarkaður vegna þess að forseti var búinn að minna á það ekki hérst meira umræða miklu ítarlegri rannsóknir en borgarfulltrúinn nefnir. Ég óska eftir því að atkvæðagreiðsla verði endurtekin. Já, það er alveg sjálfsagt að endurtaka atkvæðagreiðslu. Allir í salnum. Það er búið að skipta út í mittin. Já, þannig það já, ok. Ég óska eftir nafnakalli líka. Það er óska fleiri að taka til máls undir fundarsköp, annars fer fram atkvæðagreiðslu. Augnablik, þá forseti tekur örstutta fundarhlé. Ánagangur þetta.
stafsfundur í borgarstjórn og beðið hefur verið nafnakall og bið ég þá skrifara að draga hér úr kassanum númer. Númer 19. Og það er númer 19 sem, já, takk. Já. Og bið forseti þá borgarfulltrúa að kveikja á mikrofón og gefa afstöðu varðandi málsmeðferðartillögunum frávísun og það byrjar á Sanna Magdalena Mörstudóttir borgarfulltrúa. Ég sit hjá. Sitt hjáseta. Þá er það Skúli Helgason. Já, ég segi já. Þá er það Trausti Breiðfjörð Magnússon. Sitt hjá. Hjáseta. Þorkell Sigurlaugsson. Nei. Þá er það Þorvaldur Danielsson. Já. Og Alexandra Brím. Ég segi já. Árelja Eydís Guðmundsdóttir. Ég segi já. Björn Gíslason. Nei. Dagur B. Eggertsson. Já. Einar Þorsteinsson. Já. Heiða Björk Hilminsdóttir. Já. Helgi Ás Gretarsson. Nei. Hjalmar Sveinsson. Já. Kjartan Magnússon. Nei. Kolbrún Áslaugu Baldursdóttir. Nei. Kristinn Jón Ólafsson. Já. Líf Magnýjadóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já. Magnús Davíð Nordal. Já. Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei með stóru enni. Pavel Bartosek. Ég segi já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Nei. Og Sabine Leskop segir já. Þá er málsmeðferðartillagan samþykkt með sama hætti. Þá er gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna endurskoðun samninga hafnaraðstöðu fyrir hvalveiðiskip og með vísan til annar málsgrein 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskaup borgarstjórnar leggur forseti til að umræðum þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Já, er það samþykkt. Og þá er fyrst á mælendaskrá Líf Magnýjadóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti. Tillaga okkar Vinstri grænna er í rauninni bara einföld og hljóðar svo: borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir með vísun til margvíslegra umhverfisverndarstefna borgarinnar, aðgerðar áætlunar í loftslagsmálum og stöðu höfuðborgarinnar sem ferðamannastaðar að beina því til stjórnar Faxaflóahafna að endurskoða samning hafnarinnar við fyrirtæki Hval hf hafnaraðstöðu fyrir hvalveiðiskip félagsins, segja honum upp eða sjá til þess að hvalveiðiskipunum verði fundinn annar staður en í miðri gömlu höfninni í Reykjavík sem er miðstöð ferðamennsku og hvalaskoðunar. Með leyfi forseta fékk ég að lesa upp þessa tillögu okkar Vinstri grænna. Og það er takkurætt að núna á Skólavörðustíg klukkan 17 verður samstöðufundur fyrir hvali, enda hefur umræðan farið dálítið hátt og þetta hefur enda verið mér hjartans mál afar lengi og ég man þegar ég var í stjórn Faxaflóahafna þá reyndi ég að finna leiðir einmitt til þess að færa þessi skip úr þessari höfn svo hún geti nýst í eitthvað annað en að láta bara þessi skip liggja þarna 9 mánuði á ári og ekkert er þar þá á meðan. Og við viljum gæða þetta gömlu höfnina lífi, það eru ýmis tækifæri til þess að endurskipuleggja gömlu höfnina og þróana sem viðkomustaður ferðamanna, enda er hún vinsæll viðkomustaður ferðafólks.
Beint á móti þessum hvalskipum mikil ferðaþjónusta. Þar eru bátar sem að sigla út á Faxaflóann til þess að skoða fugla og stórhveli ef við nú sjáum þá. Ég ætla svo sem ekki að fara mikið út í eitthvað einstaka atriði hérna í dag. Ég með smá brotna rödd þannig að ég þarf aðeins að hvíla hana. Og svo ætla ég að láta líka milli hluta andúð mína á hvalveiðum. En mig langar til þess að borgarstjórn sendi mjög skýr skilaboð varðandi hvalveiðar. Við höfum áður ályktað hér í þessum sal að stækka griðarsvæði hvala í Faxaflóa og svo hefur það bæði verið stækkað og minnkað og stækkað aftur og þetta auðvitað háð pólitísku skoðunum en það skoðun mín að veiðar á hvölum eru algjör tímaskekkja og þeim ber að stöðva þær tafarlaust. Þetta dýraverndarmál, þetta loftslagsmál, þetta ferðaþjónustumál og ég get talið svo lengi áfram. Það eru 70 hafnir á Íslandi þar sem að þessi stóru hvalveiðiskip geta verið og þar fyrir utan þá áreindar hvalur bara félagið sjálft á þessa höfn í Hvalfirðinum. Og þau geta bara siglt með skipin sín þangað og geymt þau þar. Þau þurfa ekki að vera hérna í gömlu höfninni sem að getur nýst fyrir miklu uppbyggilegri starfsemi í ferðaþjónustu meðal annars og til hagsbóta fyrir okkur í Reykjavík og reyndar bara á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að við Vinstri græn við leggjum til að borgarstjórn sameinist það að beina því til stjórnar Faxaflóahafna að hvalveiðiskipinu verði fundinn annar staður en í Reykjavíkurhöfn. Svo einfalt það. Þetta borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Vestudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Við sósíalistar styðjum þessa tillögu og það er jafnframt mat okkar sósíalista í borginni að við eigum að gera allt sem okkar valdi stendur til þess að stöðva hvalveiðar. Skaðinn gríðarlegur hvernig sem á það litið fyrir dýrin sem eru drepin á grimmilegan hátt, fyrir kálfamjólkandi langreyðar sem verða eftir, fyrir ímynd Íslands þar sem alþjóðlegar mótbárur eru gegn hvalveiðum. Skaðinn á loftslagið og vistkerfi með því að deyða hvali einnig heljarmikill og meira að segja ef litið á það fjárhagslega að það meiri skaði en gróði að koma út úr hvalveiðum. Bæði eina íslenska fyrirtækið, Hvalur HF, sem hefur heimild til hvalveiða að koma út í gríðarlegum mínus vegna þessara veiða og einnig hefur fjárhagslegt gildi hvers hvals verið metið á að minnstakosti 275 milljónir króna. Og þetta sett fram í ljósi þess að eitt stórhveli bindur kolefni á við þúsundir trjáa og þannig hægt að skoða þetta fjárhagslega í samhengi við loftslagsbókhald. Hvalir gegna stóru og mikilvægi hlutverki í vistkerfi hafsins, til að mynda hvað varðar dreifingu á næringarefnum og oft heyrast þau rök með hvalveiðum að hvalir gangi á fiskistofna og sé þar með beinni samkeppni við fiskveiðimenn. En eins og samtökin EFA2 benda á með leyfi forseta þá það þannig að lífkerfi hafsins alltaf flókið til þess að hægt sé að álykta með því að fjarlægja ákveðin fjölda hvala þá muni fjöldi fiska aukast. Rannsóknir sem gerðar hafa verið undanfarin ár hafa kippt stoðunum undan þessari fölsku röksemd þar sem litið á lífkerfi hafsins eins og fiskabúr. Tilvitnun lýkur. Meirihluti landsmanna, 65%, telja hvalveiðar hafa neikvæð áhrif á orðspor Íslands. Þetta kom fram í könnun sem Maskína framkvæmdi fyrir Náttúruverndarsamtök Íslands á síðasta ári og 35% aðspurðra voru andvíg veiðum á langreyðum en 33% hlynnt þeim. Svo ef við skoðum fleiri staðreyndir þá aðeins lítill hluti þjóðarinnar sem borðar hvalkjöt líkt og kannanir hafa sýnt fram á. Og það eru einungis 3 lönd sem veiða hvali í hagnaðarskyni, Japan, Noregur og Ísland.
En eins og hefur komið í ljós, þá hefur Hvalur HF verið í mínus síðustu ár þar sem félagið hefur tapað 3 milljörðum á árunum 2012 til 2020 og á þessari starfsemi sinni og því erfitt að átta sig á því hver tilgangurinn með veiðunum því hann virðist ekki vera fjárhagslegur. Þegar allt þetta er dregið saman þá ekki hægt að segja að tilgangurinn helgi meðalið. Og vel yfir 10.000 manns hafa skrifað undir áskorun til Svandísar Svavarsdóttur matvælaráðherra að stoppa hvalveiðar og svona gegnum tíðina þá hafa verið umræður hvalveiðar sem og undirskriftarlistar sem hafa verið lagðir fram sem snúa því að banna hvalveiðar og að bæta aðbúnað hvala. Sem dæmi má nefna eins og kom hérna fram áðan í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur að árið 2014 þá skoraði borgarstjórn Reykjavíkur á ríkisstjórnina að stækka griðasvæði hvala í Faxaflóa. Það hefur verið gert í gegnum tíðina en svæðið í heild sinni hefur ekki verið skilgreint sem griðasvæði hvala. En það var efni undirskriftarlistan sem var einmitt lagður fram 2018 og hvatti til þess að Faxaflóinn í heild yrði skilgreindur sem griðasvæði. Og það voru 50.424 manneskjur sem að skrifa undir kröfu þess efnis. Og það voru fulltrúar frá samtökunum International Fund for Animal Welfare, Hvalaskoðunarsamtök Íslands og Samtök ferðaþjónustunnar sem afhentu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra undirskriftirnar og þar á undan þá var þáverandi sjávarútvegsráðherra afhentar 100.000 undirskriftir árið 2016 að hvalveiðum við landið yrði hætt. Þannig að það hefur verið mikil umræða þetta í gegnum tíðina. Hvalur HF hefur ratað í fréttirnar oftar en einu sinni og árið 2019 sendu náttúruverndarsamtökin Jarðvinir þeim opið bréf þar sem barist var, með leyfi forseta, gegn frekari hvalveiðum þó einkum gegn frekari veiðum á langreyði, næststærsta spendýri jarðar sem engin önnur þjóð veiðir. Og þar tóku Jarðvinir einnig fram með leyfi forseta að það er ljóst að þessar veiðar eru ekki sjálfbærar, til að veiðar getur verið sjálfbærar þurfa þær að hafa efnahagslega þörf eða efnahagslegan tilgang og hvorugt er til staðar, tilvitnun lýkur. Og þar var jafnframt dregið fram að félagið hefur verið rekið með tapi síðustu ár. Og svona deginum í dag þá kemur skýrt fram að veiðar á stórhvelum samræmast ekki markmiðum laga velferð dýra og þetta kemur fram í nýútkominni skýrslu sem að MAST Matvælastofnunin lagði fram nýlega vegna eftirlits við veiðar á langreyðum við Ísland árið 2022. Hvalirnir voru skoðaðir af eftirlitsdýralækni MAST og eftirlit var viðhaft með veiðum á 58 hvölum borð í hvalveiðibátum og af þeim 148 hvölum sem voru veiddir þá voru 36 hvalir eða 26% þeirra skotnir oftar en einu sinni. Það voru 5 hvalir skotnir 3 svar og 4 hvalir skotnir 4 sinnum. Og einum hval með skutul í bakinu var veitt eftirför í 5 klukkustundir án þess að tekist hafi að drepa hann. Og þetta eru svakalega lýsingar og við því þarf að bregðast. Reykjavíkurborg getur ekki bannað hvalveiðar en við getum gert ýmislegt til að mótmæla þeirri starfsemi og lýsa því yfir að við viljum ekki eiga viðskipti með fyrirtæki sem koma fram eins og þau gera. Og þetta er hægt með því að senda skýr skilaboð að hvalveiðaskip séu ekki velkomin hingað né að fyrirtæki þeirra og starfsemi séu velkomin að okkar höfn. Þetta gerum við þá gegnum félag sem er í meirihluta eigu borgarinnar og því styðja þessi tillaga verði samþykkt að beina því til stjórnar Faxaflóa að endurskoða samning hafnarinnar við fyrirtækið Hval HF hafnaraðstöðu fyrir hvalveiðaskip félagsins og hér er lagt til að samningnum verði annaðhvort sagt upp eða hvalveiðiskipunum verði fundin annar staðar en í miðri gömlu höfninni í Reykjavík. Og svona að okkar mati þá ætti að segja samningnum alveg upp í stað þess að finna annan stað þar sem borgin væri þá bara að fela ósómann en ekki að taka neina afstöðu til hans og við getum ekki samþykkt að lagt okkar blessun á það að fyrirtæki sem misþyrfi dýrum á þennan hátt fái að vera í okkar höfn, í okkar borg og með því þá værum við að taka þátt í þessum misþyrmingum og við segjum því nei. En ég vona innilega að fáum bara góða umræðu þetta hér. Sanna Magdalena Mössudóttir lokið máli sínu næst á mælendaskrá Magnea Gná Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér mál varðar lendingarstað hvalveiðiskipa í Reykjavík. Í tillögu fulltrúa Vinstri grænna lagt til að beinum því til stjórnar Faxaflóahafna að endurskoða samning hafnarinnar við fyrirtæki Hval hf. Hafnaraðstöðu fyrir hvalveiðiskip félagsins, segja honum upp eða sjá til þess að hvalveiðiskipum verið fundin annar staður en í miðri gömlu höfninni í Reykjavík sem miðstöð ferðamennsku og hvalaskoðunar. Við getum haft ýmsar skoðanir á hvalveiðum hér í þessum sal, einhver okkur kunna verið alfarið á móti þeim, á meðan önnur eru hlynnt slíkum veiðum, sum með ýmsum fyrirvörum að veiðarnar séu stundaðar með sjálfbærum hætti. Sitt sýnist hverjum. Staðreyndin hins vegar sú að löggjafinn hefur heimilað hvalveiðar og takmörkun eða bann á slíkri heimild þarf að leggja fram á öðrum vettvangi en hér. Enda fellur slík takmörkun út fyrir valdsvið sveitarstjórna. Benda má í þessu samhengi að Vinstri græn sem fara með yfirstjórn hvalveiða í landinu gæti því beitt sér fyrir takmörkun á hvalveiðum á vettvangi löggjafarvaldsins sé vilji til þess. Hér liggur fyrir að umrætt fyrirtæki hefur fengið starfsleyfi til að stunda lögheimilar hvalveiðar. Það er því óforsvaranlegt að segja alfarið upp samningi hafnarinnar með fyrirtæki Hval hf. Enda myndi því felast veruleg takmörkun á atvinnufrelsi fyrirtækisins og gróf mismunun á milli atvinnugreina. Ég legg því fram breytingatillögu og umræddu tillögu á grundvelli þess að hvalveiðar í gömlu höfninni í Reykjavík, líkt og fram kemur umræddu tillögu, fara ekki saman við þá miðstöð ferðamennsku sem þar er. Og með leyfi forseta fæ ég að lesa hana upp. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir með vísun til margvíslegra umhverfisverndarstefna borgarinnar, aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum og stöðu höfuðborgarinnar sem ferðamannastaðar að beina því til stjórnar Faxaflóahafna að skoða hvort hægt verði að finna annan stað fyrir hvalveiðiskip fyrirtækisins Hval hf. En í miðri gömlu höfninni í Reykjavík sem miðstöð ferðamennsku og hvalaskoðunar. Nú hefur Magnea Gná Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Líf Magnýadóttir borgarfulltrúi óskað eftir veita andsvar. Forseti, tillaga okkar Vinstri grænna gengur ekki út á það að stöðva hvalveiðar. Hún gengur út á það að finna skipunum nýjan stað og ekki í gömlu höfninni. Eftir því sem ég best veit að þá er okkur í sjálfsvald sett hvernig við skipuleggjum hafnarsvæðið. Reykjavíkurborg fer með skipulagsvaldið og Faxaflóahafnir eru í eigu Reykjavíkurborgar að nánast öllu leyti, fyrir utan einhverja smá prósentur hérna hjá öðrum sveitarfélögum. En þannig að ég vil bara halda því til haga. Ég veit mæta vel að það er Íslenska ríkið sem að gera þessar samningar veiðar og mér langar líka að ítrykka það í þessum sal að þessi samningur við Hval rennur núna út á næsta ári og nú skulum við bara sjá hvað Vinstri græn gerir í því. Líf Magnýadóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari Magnea Gná Jónsdóttir. Forseti, takk fyrir þetta svar Líf Magnýadóttir borgarfulltrúi. Það er rétt hjá borgarfulltrúnum að við förum vissulega með skipulagsvald og þess vegna legg ég til að við felum stjórn Faxaflóahafna að skoða mögulega annan stað fyrir þessa lendingasvæði hvalveiðiskipa. Það sem ég átti við varandi það að við getum ekki takmarkað of þeirra réttindi, atvinnuréttindi, þetta er lögleg starfsemi í landinu og með því að segja upp samningi við umrætt fyrirtæki væru við í raun og vera að setja skorður þegar atvinnufrelsið gæti ekki lent neins staðar í Faxaflóahafnir og það var raun og það sem ég átti við upp á svona jafnræði að við séum að tryggja það að það sé rétt stjórnsýslu framkvæmd í þessu máli. Þá hefur Magnea Gná Jónsdóttir lokið við að svara ansvar, veitir það ansvaru sinni Líf Magnýadóttir. Forseti, það hefur enginn í þessum sal og þaðan að síður ég verið að gera tilraun til þess að skerða einhver atvinnuréttindi þessara hvalveiðiskipa nema síður sér. Með því að segja upp samningi þá er ekki útilokað að þú getur gengið til nýs samnings. Það er nú bara þannig. Þannig að það var í rauninni ekkert í því. Ég held að þetta sé oftúlkun hjá borgarfulltrúanum og ég vil bara halda því til haga hér. Ansvaru sinni, svara það ansvaru sinni Magnea Gná Jónsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi, það má vel vera að þér finnst þetta vera oftúlkun en út frá texta tillögunnar þá stóð þar orðrétt að það stendur þar að mögulega segja upp samningi, ekki orðrétt, afsakið það, en það stendur að það er tillaga að segja upp samningi við fyrirtæki Hval hf. Og í því felst ákveðin rétt er svona skerðing á þeirra atvinnu rétti og þau eru náttúrulega með löglegt rekstrarleyfi til þessa reksturs hvalveiða, hvort sem okkur finnst hún rétt eða ekki. Ef við værum að segja upp samningi þá værum við einhver leyti að takmarka þeirra geti til að stunda þeirra atvinnu og leggja hér við þessa höfn og ég held að það samrýmist bara ekki stjórnsýslu rétti að við færum að takmarka þessum hætti. Þannig að það er ástæðan fyrir að leggja fram þessa tillögu eins og ég sagði áðan. Þá er andsvörum lokið og næst á mælendaskrái Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og önnur sem á heyra. Hvalveiðar á Íslandi í dag eru alveg ótrúleg tímaskekkja. Ég get alveg skilið að þjóð sem er að draga fram lífið á hjara veraldar skuli nýta öll hugsanleg ráð til að komast af, eins og Íslendingar gerðu í fyrndinni, eins og Grænlendingar og frumbyggjar í norðanverðri Norður-Ameríku gera ennþá upp að vissu marki, en erum við á þeim stað í dag? Lífsviðurværi okkar í hættu legðust hvalveiðar af á landinu. Það er erfitt að sjá hvernig það mætti vera. Ég get líka að einhverju leyti skilið það viðbragð hjá einhverjum einstaklingum að vilja ekki láta umheiminn segja sér hvað sé í lagi og hvað ekki, að sem sjálfstæð þjóð megum við ákveða sjálf hvað okkur finnst í lagi og hvað við gerum, en þó ég skilji það viðbragð upp að vissu marki þá eru það ekki góð rök út af fyrir sig. Ef við værum raunverulega á þeirri skoðun að hvalveiðar væru góðar og nauðsynlegar, þá væri það kannski sök sér að standa fast á réttu okkar til að ákveða það sjálf. En teljum við það? Er einhver hér inni sem raunverulega metur hvalveiðar sem góðar og nauðsynlegar? Eitthvað sem við algjörlega verðum að halda í sama hvað tautar og raular? Ég leyfi mér að efast það. Það er ekki góð rök fyrir máli að gera það bara í einhverri þrjósku í anda bjarts í sumarhúsum. Bara til að undirstrika það að við megum það, að það sé ekki hægt að stoppa okkur. Þá hvort sem það er gott eða vont. Það er eiginlega bara barnalegt. Aðrar þjóðir mega nefnilega með sama hætti dæma okkur út frá eftir því hvað þeim finnst það sem við ákveðum að gera. Og út frá því ákveða með hvaða hætti þær vilja stunda við okkur viðskipti, hvort að þeim langi að koma hingað í heimsókn, hvort þær treysti okkar fulltrúum og alþjóðavettvangi í öðrum málum eða vilja styðja við okkar baráttumál þar. Við megum taka þær ákvarðanir sem við viljum. Það er eitt af því sem það að vera fullvalda þjóð felur í sér. En við þurfum þá að vera tilbúin að taka þeim afleiðingum sem slíkum ákvörðunum kunna að fylgja, segi ég. Ég trúði því reyndar sem unglingur að hvalveiðar á Íslandi eða við Ísland væru réttlætanlegar. Síðan þá hef ég sem betur fer lært ýmislegt, bæði tilhögun og aðferðafræði hvalveiða og ég hef líka vaxið upp úr ákveðnum kreddum og barnaskap. Hvalveiðar fara fram á hátt sem er ómannúðlegur, væru ekki leyfðar í neinni búfjárrækt eða eldisstöð og þær bitna á verum sem eru gæfar og greindar. Að þessu öllu sögðu þá er ákvörðun að banna eða leyfa hvalveiðar ekki í höndum Reykjavíkurborgar. Það er spurning hvort okkur sé beinlinnis stætt á því að reyna að bannfæra hvalveiðiskip úr Reykjavíkurhöfn. Ef að það er sem sagt ákvörðun ríkisins að hvalveiðar skuli vera leyfilegar. Megum við neita einu löglegu fyrirtækjum hafnaraðstöðu en ekki öðru? Ég skal ekki segja. Ég reyndar ekki sannfærð að það sé beinlínis alfarið úr okkar höndum, en það gæti að minnstakosti verið vandasamt að losa okkur út úr samkomulagi sem er í gildi og er ekki útrunnið. Og ég satt að segja, veit ekki alveg hvort að það sé endilega sniðugast að ýta þessu bara út úr sjónsviðinu svo að það flækist ekki fyrir. Kannski er það bara betra að þetta ósamræmi sé fyrir allra augum. Kannski bara er það einhver leyti
bara betra fyrir langtíma markmiðið. En að gera það eru samt ákveðin skilaboð sem við getum sent að færa þessa starfsemi til. Þannig erum við ekki beinlinis að ganga inn á verksvið ríkisstjórnarinnar eða þingsins sem þyrfti að setja breytt lög hvalveiðar eða Svandísar Svavarsdóttur matvælaráðherra, þar sem ákvörðunin liggur svona til skemmri tíma í dag. En með þeim hætti getum við samt sagt að þessi starfsemi hugnast ekki Reykjavíkurborg, samræmist ekki okkar áherslum í umhverfismálum, í dýravernd eða í líffræðilegum fjölbreytileika. Svo ég styð breytingatillöguna sem lögð hefur verið fram. Og jafnframt vil ég skora á ríkisstjórnina og matvælaráðherra að endurskoða annars vegar gildandi heimildir til hvalveiða og hins vegar almennt hvalveiðar við Íslandsstrendur og kannski stíga inn í 21. öldina. Ég ætla ekki að vera með einhver leiðindi. Ég trúi því raunverulega að núverandi matvælaráðherra myndi vilja stíga það skref og ég vona að þeim auðnist að koma því í kring. Svo, já, þannig að þó svo ég sé í raunin ekki sannfærður að það að færa þetta burt úr höfninni í Reykjavík sé besta leiðin til þess að koma í veg fyrir þetta til lengri tíma, þá held ég að ég styðji þessa breytingatillögu af því að það eru þau skilaboð sem okkur er fært að senda. Þegar við ákveðum hvort það sé nauðsynlegt að gera eitthvað sem að við vitum að er kannski siðferðilega vafasamt, þá býður heimspekin upp á ýmsar leiðir til að meta það. En ég tel að við þurfum að meta hinn siðferðilega kostnað á móti ágóðanum eða kostnaðinum við að gera það ekki. Hvalveiðar eru ekki eitthvað mikilvægt þjóðþrifaverk. Hvalir eru ekki einhvers konar meindýr sem við erum að gera umheiminum eða lífríkinu greiða með því að losa það við. Það eru ekki nauðsynlegar til að tryggja afkomu þjóðarinnar. Það eru ekki einu sinni gríðarleg gróðauppspretta sem við þurfum að meta samfélagslegan kostnað við að missa og ekki njóta þær yfirgnæfandi stuðnings almennings sem væri erfitt að réttlæta lýðræðislega að ganga gegn. Og ég tel persónulega að hvalveiðar þurfi meiri réttlætingu til en bara til að senda einhver skilaboð út í heiminn að við gerum það sem við viljum sama hvað hver segir. Við erum þrátt fyrir allt ekki Bjartur í sumarhúsum eða við ættum minnst að kosti ekki að vilja vera hann. Alexandra Brím borgarfulltrúi lokar máli sínu og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn. Hér finnst mér mikilvægt að spyrja hvenær tekur keðjuábyrgð við, hvenær tekur keðjuábyrgð gildi, vitandi það sem við vitum, óháð því hvað okkur kann að finnast hvalveiðar, vitandi það sem hefur nýlega komið fram, er þá ekki eðlilegt að við skoðum það út frá keðjuábyrgð, að við skoðum í rauninni hvaða fyrirtæki við erum að bjóða inn fyrir okkar borgarmörk og hvað gerist, hvernig viðbrögð sendum við frá okkur þegar kemur í ljós, með leyfi forseta, að veiðar á stórhvelum samræmast ekki markmiðum laga velferð dýra. Tilvitnun lýkur. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég eiginlega svolítið misskildi tilganginn að baki þessara tillögu og hélt að þetta væri svona svolítið tillaga með þeim tilgangi að reyna að hindra hval í að nota skipin og veiða hval og allt þetta með að veiða ekki hval. En síðan þegar ég fór að lesa hana betur, þá fannst mér þetta að vera meira tillaga svona til að vernda ferðamennina fyrir að horfa á skipinuna. Og ég verð nú bara að segja, ég eins mikla virðingu ég ber fyrir ferðamennum sem koma til landsins, að þá er
ég svona ekkert endilega upptekin af því að vernda þeirra tilfinningar líka hvort þessu. Ég mikið frekar bara með hugan við aumingja skepnunar sem að lenda í netum hvals. Ég tek undir það sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Alexöndru Briem að ég var eins og þeirra skoðunar að þetta væri nú kannski bara ágætis atvinnugrein, en þá var heldur ekki umræða lýsingar þann hrylling sem við höfum verið að horfa upp á núna og svo sem ekki fyrsta sinn. Þannig að ég alveg búin að taka upp í þessum málum og mér finnst þetta núna bara, horfum bara á þetta með að veiða hval, að þá ég alfarið bara á móti þessu og vil að þetta stoppi snarasta. Þær lýsingar og myndir sem við höfum verið að sjá hafa haldið fyrir mér vöku. Ég að verða bara því miður óþolandi meiri með aldrinum og bara þoli ekki tilhugsunina hvernig þetta hefur verið gert. En það ekki kannski beinlega sem þessi tillaga fjallar hún að fjarlæga skipin og auðvitað mun hvalur hafi bara fara með þessi skip eitthvað annað, fara inn í Hvalfjörð og þar eru vissulega ferðamenn líka þó í miklu minni mæli, en ég bara einhvern veginn voða lítið eitthvað að spá í þessa ferðamenn. Þeir auðvitað geta valið hvort þeir fari niður á Höfn eða ekki, eða hvað það. En ég verð að segja, mér finnst breytingatillagan sem komið hefur fram bara góð og fagleg og rökrétt, en síðan kannski annað mál hvort að við getum sem borgarstjórn komið með eitthvað svona statement með leyfi forseta, einhverja áskorun þetta matvælaráðherra skoði þetta virkilega alvöru. Og það mikill þrýstingur og það nú þegar undirskriftasöfnun sem í gangi og ég veit nú svo sem ekki hvað margir hafa skrifað undir, en ég viss að það eru mjög margir. En verði tillaga Vinstri grænna borin upp eins og hún bara lögð fram, þá myndi ég líka styðja hana vegna þess að það líka ákveðið með leyfi forseta, ég fæ að nota afturorðið statement og ég bara tilbúin til að gera allt vegna þess hvernig farið hefur verið með þessar skepnur og við getum komið fram úr ýmsum áttum og með það eitt að markmiði að þetta stoppi og verður allavega endurtaki sig ekki og auðvitað hefði aðferðina verið eins og lög gera ráð fyrir, þá kannski hefði málið einhvern veginn litið öðru sig út í augum margara og sumir eru þetta bara alfarið á móti þessu, aðrir ekki, en þar sem að svona aðferðum hefur verið beitt, þá þetta algjörlega ólíðandi og óásættanlegt og ég tek þátt í öllu sem getur leitt til þess að þetta verður stoppa á þetta. En tillagan sem sagt ekki að hvort að hætta þessari starfsemi, atvinnustarfsemi heldur, hvort að skipin fái að leggja við gömlu höfnina og mér finnst kannski umræðan hefur svolítið farið út fyrir tillöguna, en það svo sem bara allt í lagi, þannig lagað. Næstur á mælendaskrá Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti minni á að borgarfulltrúi slökkva á símanum sem það heyrist eitthvað í salnum. Takk. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir þessa tillögu. Mér finnst hún góð og mikilvæg og hún rifjar upp fyrir hvað við stöndum. Ísland land óspilltrar náttúru, hreinleika og við erum samfélag sem stærum okkur af því að vera málsvarar friðar í samfélagi þjóðanna. En við höfum hins vegar í gegnum aldirnar verið veiðimannasamfélag, fiskveiði þjóð í grunninn og landbúnaðarsamfélag í annan stað. En tímarnir hvað það varðar eru líka breyttir. Í dag ferðaþjónustan undirstöðu atvinnuvegu þjóðarinnar, hvalaskoðun vaxandi grein og burðarás í ferðaþjónustu höfuðborgarinnar og við sjáum það með því að skoða tölfræðina að fjöldi gesta sem fer til þess að njóta hvala í sínu náttúrulega umhverfi hefur margfaldast á undanförnum áratugum. 2003 voru 72.000 mann sem nýttu sér þennan möguleika í ferðaþjónustunni en fjöldin var komin upp í 360.000 í fyrra, sem bara mikið gleðiefni og við sem höfum notið þessa skiljum það fullkomlega. Í mínum huga fer það engan veginn saman að bjóða ferðamönnum að njóta hinna tignarlegu hvala í sínu náttúrulega umhverfi og senda úr sömu höfnum skip sem gera út á að drepa þá með aðförum sem að geta með engu móti samrýmst dýraverndunarsjónarmiðum.
Það hefur verið eins og komið hefur fram í umræðinni góð samstaða hér í borgarstjórnum að friða Faxaflóann fyrir hvalveiðum. Enda má færa fyrir því góð rök að það sé afar ósmekkleg ögrun að hafa hvalveiðiskip við hliðina á hvalaskoðunarbátum rétt eins og gert hefur verið í gömlu höfninni í Reykjavík. Tillagan góð, það langmestu leyti og mjög gott skref í rétta átt, nefnilega Ísland verði sem fyrst samfélag sem gefur hvölum grið og að við hættum hvalveiðum fyrir fullt og fast. Það kallar auðvitað á lagabreytingu á Alþingi og frumkvæði sjávarútvegsráðherra sem góðu hilli að skoða máli ef marka má fréttir. Yfirlýsingum að Ísland leggi hvalveiðar af yrði klárlega afar jákvætt skref fyrir orðspor Íslands á alþjóða vettvangi. Ég styð breytingatillöguna og vona að við getum sameinast að senda með henni skýr skilaboð breytingar. Forseti ágæta borgarstjórn, nauðsynlegt að skjóta þá? Mitt svar klárlega nei. Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka fyrir mjög góðar umræður hér í dag. Auðvitað förum við út í hið efnislega sem að ég ætlaði reyndar að varast að gera en hið efnislega kom hér fram í ræðum borgarfulltrúa og ég þakka fyrir það. Já, bátarnir sem að liggja þarna við bryggjuna, þeir liggja þarna nánast allt árið, óhreyfðir. Þeir eru eins og atvinnuhúsnæði og jarðhæð í aðalskipulagi sem alltaf tómt. Það ekkert að gerast. Og við höfum sett okkur ýmis markmið og samþykkt ýmis konar stefnur hér í þessum sal, þannig að við viljum ekki lokaðar búðir á jarðhæð heldur í höfninni. Þannig að þessi tillaga okkar Vinstri grænna gekk út á það að finna þessum skipum nýjan stað og ég tek það þá bara á mig að hafa verið eitthvað með fjölbreytt úrval af alls konar tillögum og talið eitthvað upp. Ég bara biðst afsökunar á því. En hér auðvitað komið breytingatillaga frá meirihlutanum sem að tók út því að segja upp samningnum. En ég veit auðvitað ekki hvernig málin standa þarna hjá Faxaflóahöfnum. Kannski þarf að segja upp samningnum til þess að gera nýjan, hvað veit ég. Þannig að við skulum ekki hengja okkur í það. Breytingatillagan hins vegar bara góð, hún í anda okkar Vinstri grænna og við ætlum ekki að vera með neitt múður og við ætlum bara að samþykkja hana og ég fagna því að það sé samstaða þessi mál hér í borgarstjórn, að minnsta kosti af því sem fram kemur hérna í ræðum borgarfulltrúa og ég veit alveg til þess að sumir eru hlyndir hvalveiðum hérna í þessum sal og allt í lagi með það. En þetta táknrænn stuðningur, þetta ásýndarmál og ég held að við getum gert mikið betur fyrir gömlu höfnina. Svo langar mig að nefna það að þessi hvalveiðiskip, þau eru knúin af gufuvél, þau voru smíðuð 50 og eitthvað í kringu það og þessi hvalveiðiskip varu miklu betri í hvalveiðiskoðanaferðir af því að þau eru svo hljóðlát. Þannig að þetta eru eiginlega fyrirtaksskip fyrir hvalaskoðanir en ekki hvalveiðar. Já, við erum með gufuvél. Þannig að þetta voru svona mín 5 cent hér. En bara takk kærlega fyrir umræðuna og forseti, ég hlakka til þess að greiða atkvæði með breytingatillögunni. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, óska eftir að veita ansvar. Já, ég ætlaði nú að nota tækifæri til að koma einlega með meðsvar og mér finnst það fín tillaga og það sem ég hef kannski athuga við kannski hana og ekki síður breytingatillöguna að út úr þessum að lesa að það sé bara allt í lagi með hvalveiðar svo lengi sem við sjáum þær ekki, svo lengi sem við höfum ekki fyrir augunum á okkur. Og ég svona smá ósáttur við það en ég skil að það eru ákveðnir lögfræðilegar annmarkar á að ganga lengra þannig að ég skal bara sættast á þessa miðlunartillögu félaga minna en ég vildi koma hinu á framfæri að eftir því sem bestu vitum núna nýlega eru hvalveiðar hreinlega ógeðslegar, ómannúðlegar
og hefur ekkert að gera með það hvort að ferðamönnum blöskrar að sjá hvalveiðiskip eða ekki. Borgarfulltrúi er búinn að veita andsvarsvara, þá ansvarar Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég tek fyllilega undir með Hjálmari Sveinssyni og borgarfulltrúa og ég veit að hann þekkja mig vel. Ég hefði líklega orðað tillöguna með öðrum hætti en það er svona stundum á tímum þar sem maður þarf að vera diplómatískur til þess að fá sínu framgengt. Þá reynir maður auðvitað að vanda sig og vera kannski dansað dálítið við raunveruleikann í þessu máli eins og öðrum. Ég lít svo á, mér þykir bara ágætt að vera hreinskipti með það. Ég hef algjöra andúð á hvalveiðum og ég vil að þær hætti tafalaust, en þetta er dálítið svona eins og bara með flugvöllinn. Við erum sífellt að þrengja að honum þangað til einn daginn þá fer hann. Atkvæðagreiðsla og fyrir liggur breytingartillaga og er greitt atkvæði breytingartillaguna. Nei, það er ekki allir. Vandar Elmar. Já, og Pavel. Alda? Jú, hún er þarna. Já. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu við tillögu Vinstri grænna. Þeir sem samþykkja breytingartillöguna gefa merki. Já, að sjálfsögðu þarf hægt að lesa breytingartillöguna upp aftur. Hún er svohljóðandi: Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir með vísun til margvíslegra umhverfisverndarstefna borgarinnar, aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum og stöðu höfuðborgarinnar sem ferðamannastaðar að beina því til stjórnar Faxaflóahafna að skoða hvort hægt verði að finna annan stað fyrir hvalveiðiskip fyrirtækisins Hvals hf. En í miðri gömlu höfninni í Reykjavík sem er miðstöð ferðamennsku og hvalaskoðunar. Þeir sem styðja breytingartillögu gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 16 atkvæðum. 6 sitja hjá. Já. Svo breytt, já. Þá er gengið til næsta máls. Já. Já, forseti biðst afsökunar og þá er gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna svo breytta. Þeir sem samþykkja hana. Svo breytta. Við erum búin að samþykkja að breyta tillöguna og hún er samþykkt. Þeir sem á móti kunna vera. Hún er samþykkt með 16 atkvæðum og 5 sitja. Þá eru 6 sitja hjá. Þá er gengið til næsta máls á dagskrá og tekið er saman tillögurnar borgarfulltrúa Sósíalistaflokks um að frítt verði í strætó í Reykjavík á kjördag. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands eru jafnframt með tillögu frítt í strætó á kjördag og gjaldfrjálsa akstursþjónustu fatlaðs fólks á kjördag undir 7. og 10. lið dagskrárinnar. Forseti hefur ákveðið að umræða þessa 3 liði farið fram samhliða og fer atkvæðagreiðsla fram í lok umræðna. Með vísan til 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar leggur forseti einnig til að umræðu þessa dagskrárliði verði lokið eftir 2 klukkutíma, skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmæli. Þá tekur fyrstu til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og öll sem er að hlusta.
Aðgengi allra að kjörstað er einn mikilvægasti þátturinn í því að halda uppi lýðræðislegu samfélagi. Og í raun er það algjört forgangsatriði að svo sé tryggt, því ef það eru hindranir á þeim vegi er ljóst að það hefur áhrif á kjörsókn. Við verðum að sjá til þess að allar hindranir séu teknar í burtu á þeim dögum þegar kosið er, þegar almenningur fær að láta rödd sína heyrast í kjörklefanum og gjaldtaka á ekki að fara fram í almenningssamgöngum á leið á kjörstað. Og rukkanir er ekki að standa í vegi fyrir því að fólk komi leiðar sinnar á kjörstað og þess vegna leggjum við sósíalistar fram 3 tillögur í dag til að fjarlægja ákveðnar hindranir. Fyrsta tillagan snýr að því að Reykjavíkurborg fyrir sitt leyti sjái til þess að allar þær strætóleiðir sem ganga innan borgarinnar verði gjaldfrjálsar á kjördag. Þetta er vel hægt. Við sjáum til dæmis að Reykjavík fyrir sitt leyti hefur komið næturstrætó aftur á laggirnar innan borgarinnar og það er þá gert án aðkomu hinna sveitarfélagana. Ef viljinn er fyrir hendi hjá borgarstjórn þá er hægt að ákveða þetta hér inni á þessum fundi. Þetta myndi sýna í verki þann vilja sem við öll ættum að hafa, að engar efnahagslegar hindranir séu í vegi því að borgarbúar komist á kjörstað. Og eins og við vitum þá eru nokkrar strætóleiðir sem ganga bara innan borgarinnar en svo eru líka margar aðrar leiðir sem ganga inn í önnur sveitarfélög og eru því ekki einungis Reykjavíkurleiðir. Önnur tillagan sem við leggjum fram hér snýr að því að stjórn Strætó samþykki að hafa strætó gjaldfrjálsan allt höfuðborgarsvæðið á kjördag. Reykjavík getur hér beint því til stjórnar Strætó sem samanstendur á fulltrúum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að samþykki slíkt. Það er nauðsynlegt að þetta sé líka í boði á öllu höfuðborgarsvæðinu, ekki bara í Reykjavík. Það eru leiðir sem ganga bæði innan Reykjavíkur og fara inn í hin sveitarfélögin. Og þetta snýst að Reykjavík vilji að jafnt gangi yfir alla íbúa á höfuðborgarsvæðinu og gjaldfrjáls sé í allar strætóleiðir sem fari borgina og höfuðborgarsvæðið á kjördag. Þriðja tillagan sem við setjum hér fram snýr svo að akstursþjónustu borgarinnar. Fatlað fólk greiðir sig á þessa þjónustu til að komast á milli staða og það er mikilvægt að réttur þeirra til kosninga sé tryggður með öllu og engar hindranir séu þar í vegi. Á kosningadag á að vera gjaldfrjálst að nýta sér þessa þjónustu því annars gæti komið til þess að fólk veigri sér við því að kjósa. Það verði þá alveg skýrt og ljóst að á kjördegi sé gjaldfrjálst að nota akstursþjónustu fatlaðra og að slíkt verði auglýst vel. Hér leggjum við einnig til að ókeypis verði strætó og akstursþjónustu ef fólk þarf að kjósa utan kjörfundar. Þetta mun einnig gilda allar þær atkvæðagreiðslur sem geta átt sér stað, sem sagt þá daga sem eru alþingis, forseta eða borgarstjórnarkosningar. Og einnig gildir þetta ef gengið verður til þjóðaratkvæðagreiðslu eitthvað málefni. Kosningadagur er nefnilega lýðræðishátíð þar sem allir íbúar ættu að eiga rétt á því að kjósa. Að vísu er raunin því miður ekki sú. Til alþingis eiga einungis íslenski ríkisborgarar sem hafa náð 18 ára aldri kosningarétt, en til sveitarstjórnarkosninga er rétturinn aðeins meiri. Þar mega íslenski ríkisborgarar sem hafa náð 18 ára aldri kjósa, hver danskur, finnskur, norskur og sænskur ríkisborgari er 18 ára aldri og hver erlendur ríkisborgari sem átt hefur skráð lögheimili hér á landi í 3 ár samfellt fyrir kjördag. Að mínum mati ætti svo regla að gilda öll þau sem greiða skatta og útsvar í Íslandi í að hafa rétt að þau að kjósa, en þessi mál erum við þó ekki að fara að leysa hér í borgarstjórn, til þess þarf lagabreytingar. Hins vegar getur Reykjavíkurborg lagt sitt af mörkum til að auðvelda þeim sem hafa kosningarétt að komast á kjörstað, að færri hindranir séu á þeim vegi. Auk þess er mikilvægt að gjaldfrjáls strætó og akstursþjónusta sé vel auglýst og kynnt fyrir íbúum með góðum fyrirvara. Mörg lönd og margar borgir hafa farið þá leið að bjóða upp á gjaldfrjálsar almenningssamgöngur á kosningadag. Los Angeles, Houston, Dallas og margar aðrar borgir í Bandaríkjunum tryggðu til að mynda ókeypis almenningssamgöngur í forsetakosningunum 2022. Það sama átti sér stað í Kuala Lumpur, höfuðborg Malasíu í fyrra þegar kosið var til þings. Og ég ætla líka að víkja umfjöllunum inn á hinn enda jarðarinnar og segja ykkur frá Fídjieyjum í Eyjálu, en þar búa tæplega 1 milljón manns. Í kosningunum þar í fyrra var einmitt tryggt þar að almenningssamgöngur yrðu gjaldfrjálsar þann daginn og í forsetakosningunum í Brasilíu í fyrra buðu höfuðborgir allra 26 fylkja í landinu upp á þann kost. Auk þess voru 150 fleiri borgir all landið sem fetu í þeirra fótspor. Á meðal borga sem buðu upp á gjaldfrjálsar almenningssamgöngur í Brasilíu var São Paulo sem er fjölmennasta borg landsins. Borgarstjórinn þar, Ricardo Nunes, sagði að með því væri borgaryfirvöld með leyfi forseta að kinka kolli í átt að lýðræðinu, tilvitnun lýkur.
Þarna borgarstjórinn að taka undir mikilvægi þess að borgaryfirvöld greiði leiðina að kjörstöðum, að með því að veita gjaldfrjálsar almenningssamgöngur sé borgin að leggja sitt af mörkum til lýðræðisins. Þá eru þó ekki allir ánægðir með þessi áform í Brasilíu. Úr röðum þáverandi forseta Jair Bolsonaro og stuðningsfólks hans var mikil andstaða við málið. Í fyrstu voru rök þeirra meðal annars þau að þetta myndi kosta sveitarfélögin allt of miklar fjárhæðir. En þegar á leið var ljóst að tilgangurinn með andstöðunni var að koma í veg fyrir að stuðningsfólk mótframbjóðandans skiluðu sér á kjörstað. Stuðningsfólks andstæðingsins, Lula, var nefnilega stórum hluta til frá tekjulægri hópum og voru því miklar áhyggjur uppi að ókeypis strætó myndi skera úr úrslitin. Framboð Bolsonaro krafðist þess að aðgerðirnar skyldu dæmdar ólöglegar, en það fór ekki í gegn. Við sjáum hér að þau sem treysta ekki vilja fólksins, vilja almennings, hafa sett sig upp á móti því að aðgengi allra sé tryggt á kjörstað. Þetta einnig þekkt aðferð í Bandaríkjunum, þar sem allt gert til að takmarka aðgengi tiltekinna þjóðfélagshópa að kjörstað. Og ef við viljum að Reykjavík geti titlað sig sem frjálslynda lýðræðisborg, þá morgunljóst að við eigum að koma okkur í hóp þeirra borga sem bæta aðgengi að kjörstöðum og sjá til þess að engar hindranir séu á veginum. En ýmsar aðgerðir hafa þó farið fram, líkt og að fjölga kjörstöðum í borginni sem var ákveðið árið 2020 fyrir forsetakosningar. En það er ekki bara nóg að bjóða upp á gjaldfrjálsan strætó og akstursþjónustu. Það verður líka að vera nóg að bifreiðum og vögnum til staðar þegar dagurinn rennur upp. Langoftast kosið á laugardögum, en þá mikilvægt að tíðni strætós í takt við áætlan fjölda fólk sem á ferðinni. Ekki hefðbundin laugardag að ræða. Tíðnin verður að minnstakosti að vera jafn mikil og virkum degi og sennilega tíðari. Og ef að málið vel kynnt og auglýst, munu margir íbúar nýta sér gjaldfrjálsan strætó á kosningadag. Og ég vil rifja upp hvað getur gerst þegar ekki eru gerðar áætlanir fram í tímann sem miða við aðstæður. Þann 17. júní 2019, þegar Íslendingar fögnuðu þjóðhátíðardeginum á sunnudegi, var tíðni strætó ekki breytt í takt við þann stórfjölda fólk sem við eigum að vita að gera sér glaðan dag og fer niður í miðbæ á þessum hátíðardegi. Úr varð að fjölmargt fólk fékk ekki að koma inn í vagnana, þeir voru nefnilega troðfullir. Fólk sem beið í strætóskýlum horfði á vagnana keyra framhjá. Af þessum mistökum hægt að læra og mikilvægt að hafa þau í huga þegar gjaldfrjáls strætó og kosningadegi annars vegar. En til að draga þetta saman þá mikilvægt að öllum íbúum með kosningarétt sé tryggt aðgengi að kjörstað. Fólk á ekki vera rukkað til að komast leiðar sinnar við að nýta sinn lýðræðislega, stjórnarskrárvarna rétt til að kjósa. Það eru margar borgir allan heim sem hafa gert þetta og Reykjavík ætti að vera ein af þeim. Að vera mannréttindaborg, lýðræðisborg og það sem við köllum frjálslyndaborg á einmitt að fela í sér aðgerðir til að auðvelda öllum aðgengi að kjörstöðum. Og ég hlakka bara til að heyra umræðurnar og takk fyrir. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrsti þess Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórn, takk fyrir þessar tillögur. Það alltaf mikilvægt að ræða aðgengi að kjörstöðum enda þáttaka fólks í kosningum grunnforsenda lýðræðis en það þarf þó að vera byggt á gögnum og því spyr ég hvort að þessi gögn sem sýna fram á gjaldtaka í strætó dragi úr kosningaþátttöku. Nú eru kjörstaðir í nærumhverfi fólks og flest ætti það að vera styttra fyrir flesta að ganga eða hjóla á kjörstaðin að taka strætó. Meðal annars vegna þess að strætó stoppar ekkert endilega fyrir utan kjörstaði, fyrir framan kjörstaði sem oft eru staðsettir í skólum í Reykjavík og þetta kannski ólíkt því sem erlendis þar sem oft eru langar vegalengdir á kjörstað og var líka áhugavert að vita hvort að kostnaður við tillögun hafa verið skoðar. Takk. Þá hefur Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvarið Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi. Já, takk fyrir ansvörin, borgarfulltrúi Magnea. Við sem sagt viljum leggja þetta fram vegna þess að við teljum að það sé mikill samfélagslegur ávinningur í þessu líka, ekki bara kostnaður. Það samfélagslegur ávinningur þegar fólk mætir á kjörstað. Við vitum líka að fullt af fólki í Reykjavík sem býr í iðnaðarhúsnæði, býr ekki í nálægt sínum kjörstað, þannig að þetta myndi tryggja það líka. Þetta hefur sýnt sig í löndum í kringum okkur eins og í Bandaríkjunum og víðar að þeir hópar sem hafa ekki
þegar verið að hafa gjaldfrjálsar almenningssamgöngur, þá hefur kjörsókn þeirra tekjulægri til að mynda aukist. Og það ástæða fyrir því að forseti Brasilíu lagði það til að þessu er hnekkt vegna þess að hann hafði áhyggjur af því að tilteknir hópar kæmist þannig á kjörstað og þessu er líka beitt í Bandaríkjunum. Þannig að ef við viljum auka kosningaþátttöku fólks þá held ég að það sé mikill ávinningur í því. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og næstu til þess að veita andsvar er Þorkell Sigurlaugsson borgarfulltrúi. Ágæti forseti og flokksfélagar og aðrir borgarfulltrúar. Mér langar til þess að skýra mína afstöðu í þessu máli og hvers vegna ég mun væntanlega sitja hjá. Og það vegna þess að mér finnst þessi tillaga allt og þröng. Ég tek undir mjög margt af því sem Trausti nefndi, að það þarf að horfa á þetta í miklu víðari skilningi. Það þarf að horfa á meira en þessar kosningar sem við verðum að tala um. Það þarf að horfa til annara þátta heldur en til dæmis alþingiskosninga eða kosninga til borgarstjórnar. Það þarf að horfa til strætósamgangna, að það séu þá tryggðar bættar almenningssamgöngur og tengsl við kjörstaði. Það þarf að horfa til fleiri þátta þar sem að almenningur þarf að taka þátt í ýmsum viðburðum og kosningum. Þannig að mér finnst þessi tillaga allt og þröng og mér finnst hún ekki taka á þeim málefnum sem að þarf að horfa til. Ég tek undir þetta að mörgu leyti sem að Trausti nefndi og mér finnst þetta ekki uppfylla þær kröfur sem að við þurfum að gera til svona tillagna hér í borgarstjórn. Þá hefur Þorkell Sigurlaugsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi. Já, borgarfulltrúi Þorkell, ég get tekið undir það sem þú ert að tala um hér. Þessi tillaga varðar aðgengi vegna lýðræðisþátttöku og þess vegna er hún svolítið sértæk að því leyti. Við höfum verið að skoða mikið af borgum sem hafa einmitt verið að leggja þetta til. Þannig að ég get algjörlega tekið undir þetta og við þurfum að horfa á þetta líka í víðari samhengi. En eins og ég segi, þá snýst þessi tillaga aðgengi allra að kjörstöðum. Og þá er andsvörum lokið. Forseti vill biðja borgarfulltrúa og minna borgarfulltrúa á að vísa til annarra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli og svo vil ég biðja borgarfulltrúana að hafa slökkt á farsímum og tölvum. Hér pípir einhver tölva þegar tölvupóstur kemur. Ég ætla að biðja ykkur að hafa þetta í huga. Næst tekur til máls Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Við erum að ræða tvær tillögur sem snúa að almenningssamgöngum og eina sem snýr að ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Þessar tillögur eru lagðar fram af góðum hug og í fullkomnum heimi væri ég alveg til í þær. Ég væri reyndar alveg til í að gefa alveg frítt í allar umhverfisvænar samgöngur, ekki bara á kjördag. En ekkert er raunverulega frítt. Svo þegar við erum að hugsa það hvernig við forgangsröðum nýtingu fjármagns þá neyðumst við til að gera það af ábyrgð. Eins og við vitum hefur Reykjavíkurborg lagt mikla áherslu á að bæta aðgengi íbúa að kjörstöðum. Þar höfum við farið þá leið að fjölga kjörstöðum og hafa þá í sem þægilegustu göngufæri þar sem það er mögulegt við íbúa. Auðvitað er ekki algilt að það takist. Stundum þarf fólk að ganga aðeins lengra, og sérstaklega ef það er kannski ekki með rétt skráð lögheimili eða er óskráð í lögheimili og þarf að fara niður í miðbæ. En þegar við skoðum stóru myndina, þá er það að ganga ágætlega hjá okkur að fólk þurfi ekki að fara á bíl eða strætó á kjörstað. Það er einfaldlega yfirleitt kjörstaður innan hverfis hjá langflestum íbúum, allavega í Reykjavík. Það er vissulega mjög misjafnt milli landa hvernig þessu er háttað.
Sumstaðar þarf fólk að standa í löngum röðum til að kjósa, stundum kjörstöðum markvisst fækkað til að gera íbúum ákveðinna svæða, íbúum í ákveðnum efnahagshópum eða þjóðfélagshópum erfiðara að kjósa. Svo ekki hér. Kjörstaðir eru margir, eru opnir lengi og biðraðir almennt stuttar á kjördag. Ég get þess vegna eiginlega ekki alveg stutt þessar tillögur í dag. Mér finnst það sjálfsagt að halda áfram að ræða þessi mál, hvernig og hvenær við getum eflt kosningaþátttöku annars vegar og notkun almenningssamgangna hins vegar, hvernig við getum nýtt það svigrúm sem við höfum hverju sinni, en ég ekki sannfærð að þessi tvö mál fari saman að þessu sinni, af því að við fórum einfaldlega aðra leið til að reyna að bæta aðgengi íbúa að kjörstöðum. Svo aðeins annað mál hvernig við snúum okkur með ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Sú þjónusta ekki almenningssamgöngur, enda ekki opin almenningi, miðast við flutninga frá einum punkti á annan eftir pöntun. Og ég held að það væri gott ef farið væri í vinnu til að meta það, hvaða þröskuldar koma í veg fyrir það í dag að fólk með fötlun nýti sín kosningarétt og þá með hvaða hætti við getum bætt úr því. Ég hins vegar ekki sannfærð að það sé best að gera það bara með niðurfellingu gjaldtöku á þessum degi. Ég ekki einu sinni viss það almennt að við ættum að vilja ganga ennþá lengra í sérlausn fyrir fólk með fötlun sem drægi það fólk enn lengra frá því að nýta sér almenningssamgöngur þegar og þar sem að það getur virkað. Því að þrátt fyrir allt þá viljum við kerfi þar sem að við erum sem flest í sama samfélaginu að nota sömu aðferðirnar þar sem að það gengur upp. Og ég heldur ekki viss að það sé góð aðferðafræði að ákveða sumir hlutir séu nógu mikilvægir til þess að fjalla niður gjaldtöku, enda færum við þá fljótt að lenda í vandræðum með að réttlæta af hverju sumir hlutir séu það mikilvægir og þá aðrir ekki. Læknisheimsóknir, heimsókn á þjónustumiðstöð. Það væri mjög auðvelt að sjá fyrir sér hvernig sú umræða gæti mjög hratt dregið dilk á eftir sér. Og ég skil það alveg að fólk sem trúir því að öll þjónustu eigi að vera ókeypis skuli leitast við að finna einhverja punkta til að byrja þá vegferð. Ég skil það mjög vel, að reyna að koma fætinum einhvern veginn inn fyrir höfðina, reyna að finna þá punkta sem erfiðast fyrir þau okkur sem erum að reyna að ná jafnvægi í rekstri borgarinnar að segja nei við. Þannig líður mér stundum eins og það sé jafnvel sjálfstætt markmið að okkur skuli ekki takast að ná rekstrarjafnvægi í borginni. Að allar leiðir skulu reyndar til að við samþykkjum sem mest útgjöld, ellegar verðum við látin blæða fyrir það eins og mögulega hægt. En við verðum að haga rekstri eftir aðstæðum og forgangsraða eftir því sem við getum. Við erum að nota aðra aðferð en strætisvagna til að tryggja aðgengi íbúa að kjörstöðum. Og við ættum klárlega að kanna það með hvaða tálmanir stöðva fólk með fötlun raunverulega í því að nýta sín kosningarétt áður en við förum í kostnaðarsamar aðgerðir sem geta hæglega leitt af sér enn kostnaðarsamari aðgerðir án þess að það liggi fyrir hvort það muni breyta einhverju. Svo reyndar reynslan líka að opinbert stjórnvald þarf að fara mjög varlega í allar aðgerðir sem efla kosningaþátttöku eins hóps frekar en annarra. Það gæti til dæmis einhver haldið fram að við værum sem stjórnvald að hygla óeðlilega kjósendum sem nota almenningssamgöngur á kostnað þeirra sem nota einkabíl. Ég hugsa að það væri nú rugl, en við þurfum að passa okkur í öllu svona. Ég get alveg trúa því að einhver myndi kæra það. Sjá hvort að það væri, bara sjá hvað myndi gerast. Ég þakka tillögurnar og ég legg til að við höldum áfram að vinna með það hvernig við getum eflt kosningaþátttöku. Sérstaklega við könnum hvaða þættir það eru sem að koma í veg fyrir kosningaþátttöku fatlaðs fólks og reyndar fleiri hópa. Ég held því miður ekki að við ættum að samþykkja þessar tillögur í dag samt, en þakka fyrir umræðuna og veit að þær eru þrátt fyrir allt lagðar fram á góðum hug. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur til þess Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi. Já, borgarfulltrúi Alexandra Brím, það bara ekki rétt að allir hafi einhvern aðgang að kjörstöðum í dag. Við vitum að það fullt af fólki sem býr í iðnaðarhúsnæði og það ekki stutt í kjörstað. Svo þetta náttúrulega líka prinsippmál. Þetta stjórnarskrárvarinn réttur okkur allra. Við eigum þennan rétt til að kjósa, en ef það ákveðin hópur sem hefur ekki aðgang, þá ekki hægt að líta einhvern veginn svo að við sem að hygla ákveðnum hópi. Allir hinir hóparnir komast nú þegar, þau sem geta gengið á kjörstað, geta tekið bíl, þau komast.
með því að hjálpa hinum sem að hafa ekki aðgengi nú þegar, þá erum við ekki að hygla neinum hóp, við erum bara að tryggja jafnrétti. Og já, það er bara það sem ég hef að segja um þetta. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og næst til þess að veita andsvar er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil nú bara mótmæla þessu, því hvernig orðalag borgarfulltrúin Alexandra Briem notaði að flokkar sem væru að standa vörð þá sem minnst mega sín, kannski orðaði ekki alveg nákvæmlega svona, var að finna allar leiðir og finna allt mögulegt til þess að auka útgjöld. Mér fannst þetta nokkuð kaldar kveðjur til þeirra sem að minna mega sín. Hér eru að tala fatlað fólk sem er á bótum og við vitum alveg hvernig það er með allar þær skerðingar sem að fylgjast slíkum bótum. Þannig að hér er ekki að ræða að vera að leita að einhverju eða finna eitthvað til þess að auka opinber útgjöld. Ég meina öðru eins hefur nú verið eitt í ýmislegt bara svo sem vel mætti heldur betur spara í heldur en að styðja fatlað fólk til þess að komast á kjörstað eða bara að hafa einstaka daga frítt að því að þetta fólk margt hvert á bara verulega sárt að binda fjárhagslega. Þannig að ég mótmæli þessu orðalagi og svona hvernig var að verða að því að flokkar eins og kannski sósíalistaflokkur sem leggur þetta fram, en líka flokkur fólksins sem standa vörð þennan hóp, að finna bara eitthvað til þess að auka opinber útgjöld. Ég mótmæli svona orðalagi harðlega. Þá hefur Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og er andsvörin lokið. Næstur til að taka til máls er Pavel Bartoszek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu. Ég vil líka þakka Alexandru Briem, borgarfulltrúa, fyrir hennar prýðilegu ræðu. Það kom mjög margt þar fram sem ég er sammála. Eina sem ég kannski myndi ekki orða með nákvæmlega sama hætti og hún er, ég er ekki viss ég myndi taka persónulega það að í fullkomnu heimi þá myndi ég vilja hafa almenningssamgöngur gjaldfrjálsar. Ég er persónulega ekki sammála því. Ég er mikill áhugamaður góður almenningssamgöngur og notandi strætó í 35 ár og ég einfaldlega lít ekki svo á að þau lönd þar sem almenningssamgöngur hafa gefið gjaldfrjálsar séu lönd þar sem þau eru best. Ég er með nokkra borgir sem ég lít mjög upp til það kemur að almenningssamgöngum, eins almenningssamgöngur í Kaupmannahöfn frábærar, Vínarborg er önnur borg með stórkostlegar almenningssamgöngur. Í engum þessum borga eru almenningssamgöngur algjörlega gjaldfrjálsar. Og ef maður tekur dæmi af borgum þar sem það hefur verið gert, þá er það oft borgir þar sem almenningssamgöngur eru orðnar það lélegar að fólk hefur gefist upp á því innheimta fyrir það gjald í vonum að einhver nota þær þrátt fyrir alveg ömurlegt þjónustustig. Þannig að draumurinn minn er í rauninni sá að almenningssamgöngur séu góðar, frábærar, að með hárri tíðni, kosti eitthvað en auðvitað ekki það mikið að það sé hindrandi þáttur fyrir fólk að nýta sér þar. Mér langar líka að segja áður en einhver dregur það fram samlíkingu á mér við einhverja óvildarna leiðtoga í öðrum heimi, í öðrum löndum, að það var ég sem lagði nú fram að sínu tíma þá tillögu það á þingi að allir endis ríkisborgarar fengu kosningarétt í sveitarstjórnum strax við fyrsta dagbúsetu og svo tillaga var á sínu tíma að vísa til ríkisstjórnarinnar og síðan borin fram að nýju og síðan samþykkt í aðeins breyttri og minni mynd en enga síður af Alþingi nokkrum árum síðar. Þannig að ég er algjörlega heill í því að við eigum að tryggja kosningarétt fólks og auka fjölda þess fólks sem hefur kosningarétt í kosningum á Íslandi. Ég er hins vegar ekkert mjög sannfærður að þessi leið sem hér er farin sé góð og hnitmiðuð og jákvæð nálgun á viðfangsefnið. Það eru auðvitað jákvæðir kostir. Ég held að svona aðferð myndi líklegast vekja jákvætt umtal Reykjavíkurborg, það geti líka vekja jákvætt umtal strætó og vekja jákvætt umtal kosningar á kjördag. Ég held að umtalið sem myndi skapast í kringum það myndi vera positíft, en ég er ekki viss að ávinningurinn af tillögunni yrði sá að markmið hennar næðust fram. Og þá ætla ég að fara yfir af hverju ég tel svo ekki vera. Sko það er ekki nóg að við leggjum eitthvað sem hljómar vel og lukkar vel, við þurfum líka aðeins að hugsa okkur hvaða árangri það skila. Og þá þurfum við aðeins að hugsa þann markhóp sem við værum að þjóna með þessari tillögu. Það er náttúrulega þannig að þau eru til í dag sem nota strætó daglega gott svo sem.
Það fólk auðvitað mjög oft með einhvers konar mánaða og tímabilskort. Þannig að við værum ekki að auka aðgengi þeirra að strætó með því að gefa frítt. Kannski frekar myndu lítið upplega að við værum að svona aðeins að draga úr hvata til þess að eigna slík kort, en ég held að það sé reyndar ekki teljandi ávinningur. Síðan þetta mjög stór hópur, gríðarlega stór hópur því miður, en þá í okkar samfélagi, sem getur bara ekki hugsað sér nota almenningssamgöngur við nokkrar aðstæður. Og ég held að hann sé því miður í dag vel yfir helming fólks, þess að fólk sem bara mun ekki stíga inn í strætó á meðan það hefur einhver aðra kosti að gera eitthvað annað. Þannig að það er þarna hópur á milli sem fólk sem ekki daglega notendur strætó en gætu hugsað sér nota strætó við einhverjar ákveðnar aðstæður. Þannig að það er hópur sem við erum að miða þessa tillögu að. Síðan erum við ekki að miða á allan þann hóp, heldur einungis þann hlutans sem lætur það hafa eftir sér að borga 490 krónur eða 550 krónur til þess að fara í strætó. Þannig að það er ákveðin hluti þessa hóps sem þessi tillaga mun gagnast, alls ekki allur. Og svo kannski kemur að svona það sem ég myndi segja að væri stóru rökin fyrir þessu, að við lítum bara á borgina og hvaða aðferðum við höfum verið að beita til þess að auka aðgengi að kjörstað, og munurinn til dæmis á þessari aðgerð, og ef við erum að gefa frítt á stórhátíðisdögum eins og mögulega einhverjum menningarnótt, eða ef við erum að gefa frítt sem ég finnst ekkert galin hugmynd að hvetja fólk þann daga sem svifryksmæðist yfir mörkum að nota strætó og mögulega þá með einhverju jákvæðum aðferðum. Þá erum við náttúrulega að hugsa á þeim tíma að við séum að reyna að hvetja fólk sem notar ekki strætó aldrei, en þá erum við líka að flytja fólk þvert og endrangt við borgina. Það eru auðvitað undantekningar tilfelli eins og fólk sem býr ekki á þeim stað sem lögheimili er skráð, en upp til hópa þá eru langflestir sem eru með lögheimili mjög nálægt sínum kjörstað og ókeypis strætó myndi ekkert endilega bæta neinu við þeirra aðgengi. Þar sem þessar fjarlægðir eru mestar, og þá má kannski taka þá dæmi Hamrahverfi við Foldaskóla og nokkrir staðir þá aðalega austar í borginni þar sem almenningssamgöngur á milli hverfisins og kjörstaðs hvort sem ekki það góðar og langflestir íbúar þar nota einkabíla staðaldri. Þannig að ef ég kjarna kannski svona efasemdirnar mínar hér, þá felast þær í því að ég held að hópurinn sem við náum til frekar þröngur og ég held að við séum alls ekki með mjög hnitmiða aðferð til þess að bæta aðgengi. Og mér finnst það svolítið svona, ég myndi stundum sakna þess að umræðan almenningssamgöngur myndi hverfast eitthvað aðeins meira það að gera það bara alltaf ókeypis. Mér finnst stundum alfa og omega umræðunar strætó vera það af hverju kostar svona mikið, af hverju vera að hækka verðið 50 kall, á meðan þegar maður talar við notendur strætó raunverulega, og ég nú einn af þeim sem nota strætó reglu, þá miklu oftar að fá kvart undan þjónustustígi, tíðni strætó, fyrst ferðum, kvartar fara heldur að fá kvart undan því að þetta háa verð hamli því að það nýti sér þjónustuna. Ég ekki útúðlega að fólk sér til, en ég held að það sé algjörlega hverfandi. Nú varðandi þær tillögur það síðan að gefa frítíðstrætó í annarri þjónustu sem ferðaþjónusta fatlaðra, þá myndi ég líka vilja kannski stíga aðeins varlegar jarðar þar, af þeirri einföldu ástæðu þó ég, þessi erfitt að taka ekki undir með að ásetningu það sé góður, en það dálítið erfitt að við erum búin að gera dálk og segja, hér einhver athöfn sem við lítum á svo mikilvæga að hún réttlæti það að þjónusta sé að öllu leyti gjaldfrjáls. Þá orðið svolítið skrítið að skrifa allt hitt hinum megin. Auðvitað verður mjög rökrétt og verður krafist mjög fljótt að fleiri hlutir falli undir þá þjónustu, að vera bara þannig að þeir eigi að vera gjaldfrjálsir. Og það önnur umræða, en ég heldur ekkert endilega viss að það sé rétt nálgun, að allar samgöngur eigi að vera gjaldfrjálsar. Ég ekkert viss að það sé rétt nálgun að allar samgöngur fyrir ákveðin hóp, hver sem hann eigi að vera gjaldfrjálsar. Ég held að sé eins og aftur, það alltaf lagi það sé gæðamiklar, að háum tíðnum, þjónusta sé góð, en það eðlilegt að kosti smá, en auðvitað ekki það mikið að dragi úr notkunar möguleika fólks. Þannig að þess að sumratu upp, þá skil ég ásetningin, ég skil líka ásetning út frá því hvaðan hann kemur pólitískt, en ég persónulega deili ekki þeim drauma að almenningssamgöngur veri bestar eða væri ókeypis sem oftast. Og ég held að þessar leiðir sem laða til hér á kjördag myndu ekki vera hnitmiðar og nálgast við það viðfangsefni sem reyna að fást við, og ég mun fella báðar og allar þessar tillögur. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi, hefur beðið að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans. Forseti, borgarfulltrúi Pavel Bartošek.
Ég bara svona veltaði fyrir mér, sko, finnst borgarfulltrúa að allir eigi að hafa aðgengi að kjörstöðum og ef að það er fólk sem á ekki pening til að fara á kjörstað, kemst ekki, það ekki hindrun og ég held að sé ákveðið vanmat hjá fólki í meirihlutanum á því hversu raunverulega margir á þessu landi eigi ekki eitt stakasta aur þegar líður á mánuðinn. Þetta miklu meira fólk heldur en þið gerið ykkur grein fyrir, þið haldið að þetta sé ykkur örfáar hræður en það ekki staðreyndin, það fullt af fólki, 500 kallir rosalega mikill peningur fyrir fólk sem á þeim stað í lífinu. Þannig að ég myndi ekki gera lítið úr því að hafa almenningssamgöngur gjaldfrjálsar, en við erum ekki að leggja það fram, við erum bara að leggja það fram að það sé á þessum eina degi þar sem að íbúar hafa stjórnarskrárvarinn lýðræðislegan rétt til að fara á kjörstað og kjósa, þannig að þetta ekkert eitthvað svona út fyrir svigadæmi, þetta bara þannig að við erum að tryggja jafnrétti. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, já, en kosningarétturinn ekki eina mannréttindi sem við höfum. Við höfum auðvitað atvinnufrelsi, við höfum fullt af öðrum réttindum og mörg þeirra auðvitað þess eðlis að það fólk þarf að ferðast eitthvað aðeins á milli til þess að geta notið þeirra. Og ég satt að segja, sko, leið og ég skil nálgunina, þá það auðvitað bara kannski ákveðið prinsip að sko, samgöngur í eðli sínu kosta. Þá mætti það alveg spyrja sko, ef það væri einhver annar kostnaður á sko, bensín að vera ódýrara á kjördag, á leiga á öllum hjólum að það að vera ókeypis á kjördag. Sko, og ég skil þá nálgun að gera almenningssamgöngur ókeypis almennt, en ég eiginlega sé ekki að við samþykkjum það að þessi eini tiltekni réttur sé með þeim hætti að það sé alltaf að rukka ekki þann daginn að auðvitað rökrétt afleiðing á hún, ekki borgarfulltrúinn sammála mér, það rökrétt afleiðing að því að viðurkenna það að krefjast þess að sko almenningssamgöngur séu gjaldfrjálsar á öðrum tímum. Mér meina borgarfulltrúinn nefndi utakjörfundaratkvæðagreiðslu, hún stendur yfir í 8 vikur. Þannig að oft í Kringlunni, borgarfulltrúinn leggja til að í 8 vikur verði ókeypis að taka strætó í Kringluna. Það sem ég skildi rétt á tillögunni eða var hann að hugsa útfærslan yrði eitthvað öðruvísi? Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi. Já, forseti, það eru margar útfærslur til á þessu, það var borgið gert mismunandi hluti með það hægt að sækja inneign, það hægt að þegar þú ferð inn á leið sem að stoppar fyrir utan kjörstað þá getur þú sagt við vaksturinn og þú ætlar að fara þar út og það gengið út frá því. Það eru margar útfærslur og það einmitt hugmyndin með þessu að það yrði nánar unnið að því hvernig útfærslu væri farið og ef að viljinn fyrir hendi þá það vel hægt. Þetta eins og ég segi, þetta bara lýðræðislegi rétturinn okkar, það að fá að kjósa og þetta eiginlega helgasti rétturinn sem við höfum hérna í þessu þjóðfélagi, það að komast á kjörstað og geta kosið. Þannig að ég til að þetta sé bara, já, þetta bara eitt svo veigumesti þáttur í því að taka átt í lýðræðissamfélagi, þannig að ég get ekki tekið undir það að þetta sé eitthvað svona tilvik sem myndi gera verkum að myndi eitthvað svona dómínókenning, þar sem að næstu dómínóspil myndi falla og allt annað gjaldfrjálst. Þessi tillaga snýst ekki það. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara andsvar öðru sinni Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Já, virðulegur forseti, ég ekki viss að endanlega til að auðvitað líf stjórnarbílstjóra þeir þurftu að spyrja strætisfarþega hverju eftir að erindi væri 8 vikum fyrir kjördag, en látum það nú liggja milli hluta, það kannski bara ágreinun á milli okkar hvað það varðar, hvort að það að borga lítið gjald til þess að sé einhvern veginn mannréttindabrot. Ég hef ekki litið svo á, ég hef ekki litið svo á að það að borga gjald hvort sem fyrir aðgang að mat, samgöngum eða öðrum nauðsynjum sé eitthvað sem dragi úr réttindi fólks. Þvert á móti þá í mörgum tilfellum þannig að þetta tiltekna gjald grundvöllur fyrir þess að við getum rekið hér ágæta þjónustu og ef að valið staðið milli þess að strætó yrði bara vissulega alltaf ókeypis oftar en lélegri fyrir vikið, þá finnst mér það skipti sem væru verri. Heldur það að hafa hann í þessu dag, að hann kosti eitthvað smá, en sé sannarlega aðgengilegur öllum. Þá andsvörin lokið og næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, þessar tillögur þær snúa að því að við fjarlægum efnahagslegar hindranir sem tengjast almenningssamgöngum á kjördag
og það er vissulega ýmislegt sem þarf að skoða varðandi kjörsókn og hvernig megi efla hana, hvernig megi bæta kjörsókn og mér finnst bara mjög mikilvægt að við skoðum það og það er vert rannsóknar efni og það er svona að þarf að skoða ýmsar félagslega breytur og taka tillit til skörunar mismunabreyta sem dæmi. Það er alveg alls konar sem hefur áhrif á það af hverju manneskjur eru ekki að skila sér á kjörstað og við eigum auðvitað að halda áfram að ræða það og skoða það. En eins og ég segi, þessar tillögur okkar eru lagðar fram til þess að tryggja að á þeim degi sem að gengið er til kosningar, hvort sem það er forsetakosningar í sveitarstjórnum eða vegna þjóðaratkvæðagreiðslu, að þá sé tryggt að þú þurfir ekki að greiða til þess að nota almenningssamgöngur sem eru fyrir okkur öll, að það sé bara tryggt. Og mér finnst líka, ég tek undir það sem kom fram áðan að auðvitað er lýðræðið, við erum ekki bara einhvern veginn að sýna lýðræðið og taka þátt í lýðræðinu á þeim dögum sem gengur til kosninga og það er alveg eitthvað sem við þurfum að tryggja, að þú komist auðveldlega á þann stað þar sem þú tekur þátt í ákvörðunartöku á öllum dögum, eins og til dæmis hvernig kemstu í íbúðaráðið þitt og alls konar svoleiðis þætti. En þessi tillaga núna, hún er það að skoða sérstaklega kosningar og almenningssamgöngur og þó að við viljum auðvitað eyða öllum þeim fjárhagslegum hindrunum í lífi fólks, þá er eðlilegt að byrja einhvers staðar. Við lítum svo á og erum meðvituð að það eru ýmsar fjárhagslegar hindranir bara í gegnum allan daginn, allar daga hjá mörgum sem að búa hér, en við viljum byrja einhvers staðar og við byrjum á þessu. Og það er alveg mín skoðun að almenningssamgöngur eiga að vera gjaldfrjálsar, en það er ekki tillagan sem við leggjum fram í dag. Við erum bara að tala að það sé ekki gerð krafa það að þú þurfir að greiða almenningssamgöngur þegar þú fyrir að kjósa. Og svo getum við líka ekkert fyrirfram vitað hvort að þetta nái til einhvers eða hvort að sá hópur verið stór sem þetta nái til, en með þessu þá værum við að segja að á þeim degi sem er þá kosið til þings forseta sveitarstjórna að þá bara þarfst ekki að greiða, þá er ekki þessi fjárhagslega hindrun og það er vissulega satt að þau sem að nota strætó á staðaldri er að jafnaði með tímabilskort, en það er líka alveg staðreynd að það eru hópar sem að myndu vilja nota strætó, get ekki alltaf nota strætó og kaupi ekki þessi tímabilskort, treysta á almenningssamgöngur og er einhvern veginn bara búið með peninginn og þó telji klinkið þetta að það átti ekki 550 krónur eftir. Þannig að þetta er í rauninni bara svona tillaga að segja að einmitt þegar kosningar eru, það er frítt strætó. Já, mér finnst bara eðlilegt að við skoðum allar þær leiðir sem hægt er að fara til að eyða svona fjárhagslegum hindrunum og að við séum ekki að gefa okkur eitthvað fyrirfram hvernig þetta geti virkað eða ekki virkað. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúum sósíalista fyrir þessar tillögur og kannski koma inn á þá bókun sem við ætlum að láta falla með þessu máli. Í framtíðarsýn velferðarstefnu borgarna kemur fram að þjónusta borgarna á stuðla góðri líðan íbúa og stuðla því að við upplifum að Reykjavík sé fyrir okkur öll. Það er því sjálfsagt að farið verði í könnun á því hvort hindranir séu til staðar og þá hverjar sem torvelda fólki að nýta kosningarétt sinn, hvort sem það sé vegna fatlan eða félagslegrar stöðu. Með tilliti til þátta eins og fjárhags, uppruna og aldurs og svo framvegis. Rétt er að farið verði í slíka könnun á vegum stafræns ráðs sem fer með ábyrgð á lýðræðismálum og getur, ef í ljós koma hindranir, lagt til aðgerðir til að bæta þar úr eftir því sem mögulegt er. Takk fyrir. Þá hefur Kristinn Jón Ólafsson borgarfulltrúi lokið við það að veita andsvar og svarar andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn þakka borgarfulltrúum Kristni Jóni Ólafssyni fyrir þetta. Hér las borgarfulltrúin upp bókun. Bókanir eru fínar en þær eru ekki tillögur sem eru samþykktar hér á þessum vettvangi, þannig ég bara vona að þetta þá breytist í tillögu sem að verði samþykkt og verði framkvæmt af því bókanir fylgja málum og er ekki beint samþykkt borgarstjórnar fundarins og ég hefði viljað sjá samþykkt á þessu máli en það er bara vona að þessi könnun og úttekt nái fram að ganga en annars hefum við gjarnan viljað heyra meira bara afstöðu til þessara tillagna.
Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, loki við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu kærlega fyrir svarið og ábendinguna. Sem núverandi formaður stafrænsráðs og komandi varaformaður þegar borgarfulltrúi Dóra Björk kemur tilbaka, þá vil ég bara ítreka það að við munum taka þetta áfram í stafrænu ráði. Þetta er okkur mikilvægt mál. Takk fyrir. Þá Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvarinn lokið. Og næstur til að taka til máls Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Gefið honum gott klapp. Forseti, við erum hérna að tala að fara að fordæmi fjölmargra borga víða í kringum okkur og það sem við erum að pæla í þessu máli, við erum ekki að tala neinn önnur mál, við erum að tala að tryggja aðgengi íbúa að kjörstöðum. Það eru náttúrulega auðvitað margar fjárhagslegar hindranir að aðgengi að mörgum öðrum hlutum í samfélaginu, en við erum ekki að ræða þá hérninni, við erum að ræða rétt fólks til lýðræðislegra kosninga að sjá réttur sér tryggður. Þannig að maður er búinn að upplifa svolítið þannig að það er einhvern veginn verið að reyna að afvegaleiða umræðan og reyna að fá okkur til að tala einhver aðra hluti heldur en akkurat þessa tillögu. Það að geta titlað okkur sem raunverulega lýðræðislega borg sem virðir mannréttindi, þá þetta liður til þess að sýna það í verki og það tækifæri til þess núna. Og við sósíalistar, við höfum talað fyrir mörgum öðrum leiðum til að auka mannréttindi og tryggja stórum hópi fólks þau réttindi. Það má nefna húsnæðismálin, samgöngumálin, velferðarmálin, auka jöfnuð, svo mætti lengi telja, en flokkar í meirihlutanum hafa bara ekki samþykktar tillögur. En eins og ég segi, þá þetta leið að bættu lýðræði og auknum mannréttindum í Reykjavík. Þetta einn liður til að bæta þar úr. Þannig að flokkar sem tala á tyllidögum hvað við séum frjálslynd, hvað við séum mikil mannréttindaborg, eru ótrúverðugir þegar þeir fella tillögur slíkt eins og við erum að leggja fram hérna. Þannig að ég hvet ykkur til að láta verk fylgja orðum. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og mælendaskrá tæmd og við göngum til atkvæða þessa 3 tillögur og ef enginn hreyfir andmælum þá ber forseti upp þessar tillögur í heilu lagi. Borgarfulltrúar gangi inn í salinn. Bara prófa hljóm, óminn á þessu. Og forseti endurtekur sig þar sem að borgarfulltrúar voru ekki í salnum. Forseti hefur ákveðið að bera upp þessar 3 tillögur í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Það verið að ná í hana? Já, ég bara... Nú gaman að koma bara. En ég kann engar. Það var mjög óvitt. Já, ekki sé það. Gott og vel.
Hér liggja fyrir 3 tillögur frá Sósíalistaflokki Íslands. Þær eru undir 4. lið á útsendri dagskrá, 7. lið og 10. lið. Forseti hefur ákveðið að bera upp þessar tillögur í einu lagi til samþykktar eða synjunar. Og þau ykkar sem að samþykki tillöguna 3 gefur merki. Það má alveg vera með. 4 greiða atkvæði með tillögunni, það er Flokkur fólksins, Sósíalistaflokkur Íslands og Vinstri græn, þau sem á móti kunna vera. Og tillagan er felld með hjásetu Sjálfstæðisflokksins. Tillögurnar eru felldar með hjásetu Sjálfstæðisflokksins. Og þá erum við komin að úrbótum á starfsaðstöðu nemenda og kennara í Laugarnesskóla að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Og venju samkvæmt þá ætlum við að vísa hérna í 2. málsgrein 25. greinar samþykktar við stjórn Reykjavíkurborgar og leggur forseti til umræðan þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 tíma. Og frummælandi er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir borgarfulltrúi. Og það skoðast þá samþykkt. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að ræða hér við ykkur ástandið í Laugarnesskóla og hvernig nemendum og starfsfólki líður í þessum skóla. En eins og þeir vita sem fylgst hafa með skólamálum að þá er mjög mikið að í húsnæðinu og þar er fólk búið að líða illa og glímdu veikindi vegna myglu og raka. Og umræðan, hún heitir umræður úrbætur á starfsaðstöðu nemenda og kennara í Laugarnesskóla. Nýlega barst okkur ályktun eða okkur var birt opið bréf til borgarstjóra frá fulltrúum starfsfólks Laugarnesskóla en þar segir að í of mörg ár hafa nemendur og starfsfólk Laugarnesskóla unnið í heilsuspillandi starfsumhverfi vegna myglu, rakaskemmda og leka. Einnig hafa þau ítrekað þurft að skipta stofur meðan plástrað er yfir myglu og rakaskemmdir. Starfsfólk hefur hrökklast úr starfi vegna veikinda tengdu myglu. Frá því í haust hefur ekki verið hægt að kenna í hluta heimilisfræðistofuna sem dæmi vegna viðhaldsframkvæmda. Þessum framkvæmdum er enn ekki lokið og hafa iðnaðarmenn ekki sést í marga mánuði. Skólayfirvöld hafa ítrekað óskað eftir úrbótum við Reykjavíkurborg sem er vel kunnugt stöðina. Nú Laugarnesskóli er algjörlega sprunginn og það fyrir löngu og nemendum hefur fjölgað hratt undanfarin ár. Spá Reykjavíkurborgar nemendafjölda og áform uppbyggingu í hverfinu benda einnig til þess. Skortur á kennslustofum og plássleysi í öðrum rýmum svo sem sérgreinastofum, íþróttaaðstöðu, mötuneyti, eldhúsi og vinnuaðstöðu er því ekki tímabundið vandamál. Það er í rauninni með ólíkindum að það taki svona langan tíma að hefja viðgerðir og undirbúa viðbyggingu. Þegar spurt er hvað veldur töfum er sífellt klifað á að verið sé að undirbúa og þetta eru svörin sem skólayfirvöld er að fá að verið sé að stilla upp eins og það sé orðað. Það er semst verið að stilla upp framkvæmdum. Og þetta er orðað með þessum hætti hjá borgaryfirvöldum og skipulagsyfirvöldum þegar skólasamfélagið ýtir við málinu sem það hefur ítrekað gert. Sagt er semst að framkvæmdar aðilar séu að stilla upp og þess vegna er bara hreinlega spurt hvað er átt við með því og hversu lengi mun það taka. En enginn veit í rauninni hvað verið er að segja með þessu og hvort að þetta þýði að brátt fari framkvæmdir að hefjast. En hér er náttúrulega ekkert einsdæmi að ræða og það vitum við sem höfum verið hér á 5. ár og það hafa verið ýmsir skólar hér áður sem hafa verið nákvæmlega í þessari stöðu. Má nefna Fossvogsskóla, Hagaskóla og fleiri. Það háarhróp hafa borist lengi frá skólasamfélaginu vegna myglu og rakaskemmda. Frá árinu 2008 hefur greinst mygla í yfir 30 skólahúsum
sem tilheyra borgarreknum leik- og grunnskólum samkvæmt samantekt sem var á fréttastofu RÚV frá því í haust. Þá voru yfir 1200 grunn- og leikskólabörn í húsnæði utan skólalóðar heimaskóla vegna mygluvandamála. Og þá kom fram í fréttinni að 860 grunnskólabörn og 350 leikskólabörn voru sem sagt þá að sækja nám annar staðar. Og síðan þá hafa líklega bæst við hátt í 100 börn og ég verið á annað 100 barna. Og mörg þúsund börn verða fyrir raski á skólastorfi vegna myglu og raka. Og skaðsemi og önnur áhrif af þessu eru með öllu óljós til lengri tíma. Mig langar að grípa aðeins niður í þetta opna bréf sem sent var 5. maí og birtist okkur öllum og þar segir að árið 1997 í Laugarnesskóla þá var sem skipt glugga í skólanum en þeir hafa lekið alla tíð síðan og á árunum 2004 til 2006 þá var húsið steinað en þrátt fyrir það finnst mikil mygla í útveggjum Laugarnesskóla sem rekja má til þess að gluggar voru ekki lagfærðir. Við erum þarna má segja að fólkið í Laugarnesskóla, skólastjórnendur og starfsfólk og nemendur, að þarna bara algjörlega sama staðan og var bara fyrir mörgum árum síðan og auðvitað starfsfólk sem búin að vera þarna árum saman en börnin kom og fara. En það sem sagt sífellt fleira starfsfólk sem að finna fyrir einkenni myglu og stækkandi hópur fólk sem hefur veikst og glímir jafnvel við langvarandi veikindi vegna myglu og rakaskemmda í Laugarnesskóla til margra ára. Og það sífellt verið að kalla eftir aðstoð og verið að biðja að sé drifið í viðgerðum. En það hefur ekkert gerst. Það engar úrbætur þó að Reykjavíkurborg sé vel kunnugt þessa stöðu. Þannig að svona getur þetta ekki verið. Það segir sig sjálft að því lengra sem líður með ástandi svona, því verra verður það. Og það þarf að fara að gera ráðstafanir til þess að gera við skólann til langs tíma, þannig að það sé ekki þessi plástrar og við vitum það öll að ef það ennþá einhverjir rakablettir eða opið fyrir leka að þá þetta strax orðið útsmitað út allt. Þannig að þessar ástafanir, það gengur ekki alltaf að hugsa bara í einhverju tímabundinni lausn til 1 árs eða eitthvað slíkt. Það þarf að ganga í þetta verk þannig að vel sé. Síðan það tvennt sem má segja að hafi verið svikið. Það gámar sem áttu að koma þarna síðastliðið haust. Gámar kennslustofur. Hvar eru þeir? Þeir áttu síðan að koma fyrir árum og það alltaf verið að tefja þessa gáma. Eitthvað að frétta þeim? Ég held að voða fáir í skólanum viti nokkuð þessa gáma, hvort þeir séu á leiðinni eða hvað á að gera. Þannig að það hefði þetta verið lausn, svona þokkaleg lausn allavega í bili. Þar hefði allavega börn og starfsfólk meðan þeir eru í rakalausum gámum geta sinnt sínu starfi og námi án þess að veikjast. Þannig að þetta var svona hugmynda ákveðinni lausn. Og síðan það annað að það þessi viðbygging sem á að koma. Fyrirhuguð viðbygging, það ítrekað frestað. Og það búið að gera allan undirbúning að þessari viðbyggingu eftir því sem næst komist, en samt sem áður hefur henni verið frestað. Og því hefur verið haldið fram að erfitt sé að byggja við skólan vegna friðunar hússins og plásslýsis á skólalóðinni. En þá vilja þeir sem þekkja vel til benda á að hægt að byggja til dæmis þessi frístundaheimili Laugasellir og önnur skúraþyrping staðsett í dag. Nú haustið 2022 var heill árgangur fluttur í skrifstofuhúsnæði Knattspyrnusambands Íslands á Laugardalsvelli. Til stóð að kennsla færi þar fram meðan 2 færanlegum kennslustofum verið komið upp fyrir á lóðinni. Og skólastarf áttu upphaflega að hefjast í þessum færanlegu stofum í október 2022. Þeim framkvæmdum var hins vegar frestað. Fyrst í desember 2022 og þá fram á vor 2023 og loks til haustsins 2023. Og þær fréttir þetta að þetta kennslurými verði ekki sett upp á lóðinni sökum kostnaðar. Og það eru þessar gámar sem vorum að tala áðan. Það sem sagt málið
að það er of mikill kostnaður. Og þá þetta spurt endurskoðun á þessu máli og eitthvað þarf að gera. Ég meina, hver annar valmöguleiki? Nú síðan búið að koma fram í þessu bréfi, meðal annars til borgarstjóra okkar allra, að það þetta tímabært að borgaryfirvöld sjáu sóma sinn í að útvega nemendum Laugarnesskóla húsnæði við hæfi. Með því að flytja heilu árgangana af skólalóðin og þjappa bekkjum saman yfirvöld svo sannarlega ekki að velja það sem barninu fyrir bestu. Og ég fyrir hönd Flokks fólksins hérna og þeirra sem að starfa og stunda nám í Laugarnesskóla, ég vil bara fá einhverja umræðu þetta og einhverja skýringar og við viljum og þeir sem að berjast fyrir að fá að starfa í húsnæði sem ekki heilsuspillandi, vilja fá einhver svör að vita hvenær þarna verði óhætt að halda áfram að starfa og stunda nám. Það sem sagt tvennt, það svör við gámunum og viðbyggingunni og ekki þessa afsakanir endalaust og eða engin svör ef því að skipta. Varðandi, eins og ég kom fram með áðan, að gámar ákveðin lausn, en hvað varðar nýja viðbyggingu að þá hefur það heyrst og staðfest að það sé ekki búið að gera deiluskipulag og við vitum alveg hvað slíkt ferli tekur langan tíma. En svona þessi almenna töf á öllum framkvæmdum í rauninni bara algjörlega ólíðandi og ég meina við erum að tala ekki fyrsta skólan í sögunni hérna, þetta bara áframhaldandi vandamál sem borgarmeirihlutin verður að fara að takast á við. Borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugadóttir og Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér tekin upp angi af býsna stóru verkefni sem við stöndum frammi fyrir sem viðhald í skólahúsnæði. Og við höfum ákveðið í sölum borgarstjórnar í okkar áætlunum að ráðast í sérstakt átak á næstu 5 til 7 árum í viðhalds- og endurbótum í skólum, auk þess sem að við höfum á grundvelli greiningar forgangsraðað viðbyggingum við skóla. Við samþykktum fyrir nokkrum vikum hvaða skólar væru í fyrsta forgangi varðandi viðhaldsmála endurbætur og Laugarnesskóli einn þeirra. Þessi stefnumörkun byggði ekki á því að setja bara fingurinn upp í loftið eða heyra eftir því hvar væru flestar ábendingar, heldur var farið í heildarúttekt á öllu leikskóla, grunnskóla og frístundahúsnæði í borginni og það voru lagðar línu með hvaða atriði vægu þyngst í forgangsröðun viðhaldsmála og síðan var það matlagt á hvar ætti að drepa fyrst niður fæti. Og ég nefni þetta hér vegna þess að þessi viðfangsefni liggja mjög víða. Þau eru víða brýn og Laugarnesskóli ágætis dæmi það. Það talsvert síðan innivistarvandamál í Laugarnesskóla fór að gera vart við sig og það ljóst að viðgerðir og framkvæmdir síðustu ára sem hafa verið allnokkrar hafa ekki náð að komast fyrir vandann. Það talið að regnvatn komist í gegnum útvegg á eldri byggingum með sprungum og gömlum gluggum. Það verið að hanna endurnýjan á útveggnum en slíkt nokkuð flókið mál. Fyrsta lagi því að veggurinn sjálfur gamall en niðurstaða Minjastofnunar sú að ytri byrði hann segja halda sér, það sé í raun friðað. Og við borgaryfirvöld vilja að sjálfsögðu vinna með Minjastofnun og koma til móts við þetta, enda held ég að það sé svona almenn hugsunin líka í hverfinu og mikil væntumþykja gagnvart þessu klassíska útliti skólans. En verkefnin sem varða Laugarnesskóla eru fjölþætt, kalla á hönnun sem lýtur á brunavörnum, hljóðvist, ytri hjúp, aðgengi, loftrastingu og innanhúsbreytingum til að koma til móts við kennsluhætti samtímans.
og eru þá ótalin úrlausnarefni sem leiða beinlínis af fjölgun nemenda í hverfinu og aðliggjandi hverfum. En ég verð að segja að mér fannst borgarfulltrúum fara ágætlega yfir margt af þessum áhyggjum og við erum kannski stödd á þeim stundum erfiða stað í þessari framkvæmd að það er búið að segja, já, við erum sammála því að þetta sé í fyrsta forgangi, en við erum ekki búin að hefja framkvæmdir vegna þess að það er verið að hanna þetta sem hefur tekið heldur lengri tíma við ætluðum, meðal annars út af niðurstöðunni varðandi ytrabyrðið. Það er samt verið að greina þessa útveggi og mögulegar útfærslur til þéttingar og samhliða útveggja viðburðunum útveggja viðgerðunum þarf einnig að endurnýja húsið að innan, fjarlæga skemmt byggingarefni þar sem þau kann að vera að finna, uppfæra húsnæði samkvæmt gildandi reglugerðum og nútíma kennsluháttum, meðal annars með bættu aðgengi, eldvörnum, loft- og hljóðvist og svo framvegis. Þær framkvæmdir þær einnig að vinna í góðri samvinnu við Minjastofnun. Í eldri hluta hússins eru 23 stofur og nauðsynlegt verður að rýma þær allavega hluta þegar framkvæmdir hefjast, helst að öllu leyti þar sem að mikil hljóðmengun og rask getur verið í þeim hluta hússins sem framkvæmt í. Að reyna að halda einhverju starfsemi gangandi í húshluta sem í endurnýjun getur lengt verkið, þannig að það vilji til þess að reyna að finna lausnir í því, en það alveg ljóst að skólasamfélagi kallar eftir lausnum á í raun skólalóðinu eða í nær samfélaginu. Þannig að það verið að skoða alveg eins og hér var rakið af borgarfulltrúanum að setja upp færanlega kennslustofu líkt og verið að gera við Hagaskóla. Færa kennslu í önnur hús sem Reykjavík hefur verið að nota í tilfellum sem þessum, þarna í nágrenninu, en það nokkuð umdeilt. Þannig að það alveg ljóst að skólasamfélagi vill heldur fyrir lausnuna, nú eða þá, ef það erfitt að koma því við, einhverja blöndu af þessum kostum. Það sem næst okkur í tíma, sumarið, að það verður nýtt til frekari mótvægisaðgerða. Það meðal annars verið að greina og gera við lagnir undir botnplötu og jarðvatnssöfnun að Sökli. Þar að auki verið að standsetja betur eldri færanleg hús á lóðinni, þannig að þau henti betur til kennslu. Og við eigum að gera ráð fyrir því svona verkefnum að það geti komið upp nýjar spurningar og ný mál, ýmsar áskorunum sem lúta að heilnæmri innivist, en þetta best unnið í góðu samstarfi við skólastjórnendur, heilbrigðiseftirlitið og auðvitað utanaðkomandi ráðgjafa. Byggingin eins og áður segir nokkuð komin til ára sinna, skiljanlega ýmsum annmörkum háð aldur síns vegna, en leið eitthvað mest heillandi og að því leyti besta skólahúsnæði sem við eigum. Þá ég ekki að gera lítið úr þeim viðhaldsviðfangsefnum sem en reynslan úr þessum verkefnum að okkur hefur í raun gengið betur eftir að við settum niður skýra og uppfærða verkferla vegna þessa vinnu og reynum að miðla upplýsingum, kannski ekki hér í gegnum ræðustól borgarstjórnar, heldur einmitt á vettvangi, í samtali við vettvangin, í samtali við skólastjórnendur, í samtali við fulltrúa foreldra og svo framundan. Og það býsna skýrt og gott samband, sýnist manni, þó að það hefur nú ekki verið vísindalega tekið út, að þar sem góð skólamenning, þar sem eru framúrskarandi leiðtogar í skólaumhverfinu, góðir, öflugir skólastjórnendur sem njóta trausts í sínu nærumhverfi, að þar gengur vel. Og þess vegna, þó að alltaf reyni gríðarlega á í svona verkefnum, ég tala nú ekki þau eru svona stór, eins og í Laugarnesskóla, að þá ég bjartsýnn að vel geti gengið, vegna þess að þarna valinn maður í hverju rúmi og framúrskarandi skólafólk, kennarar og öflugur foreldrahópur sem að brennur fyrir skólanum, brennur fyrir þessu verkefni og að það takist vel. Og ég þess vegna held að
Þarna séum við búin að taka lykilákvarðanir. Við erum búin að segja að fer 4,5 milljarður í þetta verkefni í ár, ekki í Laugarnesskóla einan, heldur þessi viðhaldsmál og endurbætur í skólum og leikskólum og frístund eftir þessari forgangsröðun. Við erum búin að segja að Laugarnesskóli sé þar í fyrsta forgangi. Ég held að það átti sig allir á því nokkurn veginn hvar við erum stödd í þessu ferli. Við erum á þessum kannski erfiða stað þegar að búið er að setja verkefnið að staði en það er ekki búið að fullhanna og þar með ekki hefja framkvæmdir og það er verið að kalla eftir svörum og ég held að við verðum að treysta og gefa vettvangnum færi á að leiða fram bestu lausnir í því og vinna í þágu þeirra markmiða sem við höfum í pólitíkinni samþykkt og sett fram. Varðandi viðbygginguna þá er síðan alveg sérstakur hópur sem er að huga að því vegna þess að Laugardalurinn ásamt Melaskóla og Hagaskóla lenti þar líka í fyrsta forgangi út frá nemendafjölda og spám nemendafjölda. Þannig að það er líka verið að vinna að þeim viðfangsefnum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörun. Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já. Fyrsti forgangur, 5 til 7 ár. Þetta náttúrulega gengur ekki upp. Nú vil ég bara minna borgarstjóra sem er læknir að mennt að hvað miklu vandamál og miklu raki getur haft alvarlega afleiðingar á heilsu. Og ætlustu til þess að starfsfólkið verði þarna áfram næstu árin, 57 ár, guð má vita, í fyrsta forgangi samt sem áður við þessar aðstæður og börnin. Það sem að nú þegar er fjölmörg dæmi heilsubrest vegna miklu og raka. Þannig að hér verðum við nú aldeilis að staldra við. Annað sem að ég vil nefna og það er þetta með minjastofnun. Þetta er svona dæmi afsakanir því að eftir því sem að ég kemst næst að þá var mjög mikil töf á einmitt að setjast niður og eiga formlegan fund með minjastofnun til þess að fá af eða á svar. Það var ekki gert fyrr en eftir áramót. Þannig að hvert einasta skref í þessu ferli virðist bara taka endalausan tíma. Og ástæðan fyrir því að þetta er hérna til umræðu núna er vegna þess að yfirvöld í borginni hafa einmitt ekki verið í sambandi við skólann. Það er verið að kalla eftir svörum og það veit borgarstjóri best því að hann fekk núna daginn opið bréf frá starfsfólki skólans sem er að kalla eftir svörum og spurja hvað er málið. Þannig að allt þetta tal að vinna eitthvað í góðu samstarfi og vera í nánum tengslum er bara eitthvað að gripa úr lausu lofti. Ég spyr bara, hvaðan kemur það? Það er bara, það fer ekkert saman hér hvað fram kemur frá borgarstjóra og það sem heyrist frá skólanum. Og svona mætti halda áfram. Ég held að, eins og ég hef sagt hér og við í Flokki fólksins, að þessi mál verða að fara í meiri forgang. Þau þurfa að vera bara númer 1 á lista hjá borgaryfirvöldum núna og annað þarf að bíða. Þetta getur ekki haldið áfram svona og þetta er svo mikið af þessu máli. Hér erum við bara að tala um 1 skóla. Þeir eru bara fjölmargir. Og við getum ekki endalaust sagt bara að þetta sé númer 1 í forgangi og taki þetta mörg ár og verið sér að vinna í þessu. Borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara þakka borgarfulltrúunum alveg kærlega fyrir að draga fram, ef það er nú rétt, að það hafi verið hægt að misskilja mig þannig að ég var að segja að Laugarnesskólamálið ætti að taka 57 ár. Ég var að segja að heildarátakið, við getum gert ráð fyrir því að það taki 5 til 7 ár. En verkefnin sem er í fyrsta forgangi sum fór í gangi í fyrra eins og Laugarnesskóli í undirbúningi og þau eru auðvitað í fyrsta umfangi. Ég var alls ekki að segja það að öll verkefni í átakinu tæki 5 til 7 ár.
heldur erum að forgangsraða þeim inn á þetta 5 til 7 ára tímabil eftir því hvar brýnast að bera niður og Laugarnesskóli einn af þeim skólum þar sem brýnast að bera niður. Ef í seinni fyrirspurn borgarfulltrúans fólst sú spurning hvort það væri skynsamlegt í svona verkefnum að bíða eftir því að þau kæmu inn á borð borgarráðs eða ráð og nefnda borgarinnar eða borgarstjóra áður en það væri teknar ákvarðanir einstaka verkþætti, þá væri það mjög óskynsamlegt fyrirkomulag. Nei, ég að tala það að þeir sem að vinna sem verkefnisstjórar í verkefninu eru með reglulega samráðsfundi með fulltrúum skólasamfélagsins og þar eru samtölun og upplýsingamiðlunin. Við sem kjörnir fulltrúar eigum ekki að vera milliliðir í því. Enda rétt eins og borgarfulltrúi nefndi eru mjög mörg mál í vinnslu og það væri ekki skynsamlegt fyrirkomulag að kjörnir fulltrúar væri þar í hlutverki boðbera milli fólks sem að vinna saman millilega lausn í þessum verkefnum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Björnsver. Forseti, ágæta borgarstjórn, væru skipulagsyfirvöld að sinna þessu verkefni alúð og bara setja þetta í góðan forgang, þá væri svo sannarlega þetta ekki til umræðu hér. En borgarfulltrúar, við erum kjörnir fulltrúar og við erum að vinna fyrir fólki í borginni og þegar fólk komið í þrot, búið á ákveðnum þolmörkum, þá það mjög gjarnan eins og borgarstjóri veit, hafandi einsinni verið minni hluta fulltrúi, að þá leitar fólk borgarbúar sem betur fer til borgarfulltrúa sinna. Þannig að við þurfum nú ekkert að fara út í þetta. Þetta veit borgarstjóri allt betur heldur en ég hér. En sko, undirbúningur af framkvæmdum búið að taka bara 2 ár. Og hvað þýðir það fyrir restina? Þetta náttúrulega ekki eðlilegur framgangur á málum sem að hafa líf og heilsu fólks undir og í húfi. Þannig að 5 til 7 ár var nefnt og já, vonandi verður þetta bara allt saman orðið gott eftir hvað, ef að segja, verða gámarnir komnir á þessu ári, gámarnir í færanlega kennslustofur og kannski smekklar að orða það, en verða þeir komnir á þessu ári. Hvað tekur langan tíma að gera deiluskipulag fyrir viðbyggingu? Margir hafa nú heldur betur rekið sá að það tekur ansi langan tíma, þannig að tíminn fljótur að líða. Og heilsa fólks ég hérna að tala heilsu barna, þetta eru börn og börn sem veikjast af sveppum og myglu og öll þau einkenni sem ég ætla ekki að rekja hér enda ekki læknir eins og borgarstjóri, það eru bara alvarleg mál og geta fylgt eftir börnum til fullorðinsára. Þannig að þetta er mikilvægt og ég verð að segja það eftir þetta fína ferli var samþykkt hérna sem borgarstjóri vísaði í, það hefur bara ekkert breyst. Þetta alveg sama vandamáli sem virðist vera uppi. En ár eftir ár, alveg sama hvaða fínar stefnur og ferlir sett á blað. Borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka það að það algjör misskilningur að blanda saman því þegar sagt að heildarátakið taki 5 til 7 ár og heimfæra það yfir einstök verkefni sem í fyrsta forgangi. Ég var ekki að halda því fram að Laugarnesskólamáli myndi taka 5 til 7 ár. Ég var hins vegar að tala það að upphafshönnunin hefur reynst flóknari heldur en vonað var í fyrstu, meðal annars vegna þess að ytra byrðið friðað og á að halda sínu upprunalegu mynd samkvæmt afstöðu Minjastofnunar. Og það bara dæmigert flækjustið í verkefni þegar gamall og fallegur skóli annars vegar. Og ég ætla að leyfa mér að fullyrða að það verið að vinna mjög ötullega þessu máli. Það líka verið að vinna mjög ötullega mjög mörgum málum í mjög mörgum skólum og það einmitt upplýsingamiðlunin gagnvart foreldrum og ýmsum sem hefur verið löguð
allverulega og þó að borgarfulltrúar heyri það kannski sjaldnar sem gengur vel og vel gert, að þá hljóta þeir sem eru í miklum samskiptum við foreldra í mörgum skólum og mörgum verkefnum að heyra að víða gengur þetta bara býsna vel. Það er líka algengt í svona og það þarf að vera hluti af miðluninni og eigum við að segja væntingastjórninni bæði til kjörinna fulltrúa og til almennings, foreldra og starfsfólks að í viðhaldsverkefnum og endurbótaverkefnum þá eru oft alls konar hlutir sem koma upp. Ég ætla að segja óvæntir hlutir, en það er í raun, við eigum að hafa væntingar að eitthvað sem við vissum ekki fyrir kom upp þegar veggur er opnaður eða eitthvað slíkt. Og það þekkjum við nú bara sem búum í gömlum húsum og erum í viðgerðarverkefnum heima hjá okkur. Og það á líka við í þessum verkefnum og við þurfum sem kjörnir fulltrúar að vera þátttakendur í því að miðla þessu út en líka að gera kröfur að þessu sé vel sinnt og gangi vel og það gerum við. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem kunna hlýða. Ég vil byrja á því að þakka Kolbrúnar Áslaugu Baldursdóttur kærlega fyrir að setja þennan lið á dagskrá. Það er ávallt gott að geta fengið að ræða þau málefni sem snúa að skólastarfi. Það er hins vegar mikilvægt að gera greinarmun á því að það er skólastarf er eitt og síðan er húsnæði og viðhald annað. Það er hins vegar ljóst að þegar hún sagði að við værum það sem ég hjó eftir var það að hún fullyrti að skólayfirvöld væru ekki í góðu sambandi við það starfsfólk og þá stjórnendur sem þarna eru og þess vegna er ég komin hér upp. Við erum í rauninni alveg frá, ég var að lesa skemmtilega frétt í morgun þar sem var frétt Myglu í leikskóla 1987, þá voru bara allir sendir heim og viðkomandi leikskóla lokað. Við erum komin ansi langt í burtu frá þeirri tíð. Við erum í rauninni að takast á við vandamál varðandi húsabyggingar sem við höfum alltaf verið að takast á við, sem við munum alltaf verið að takast á við. Stundum þegar það er í rauninni húsnæði sem snýða okkur svolítið stakkin varðandi það starf sem þarna fer fram. Við getum verið með opið skólastarf á einu stað vegna þess að það eru 9 skólar og við getum verið með skólastarf sem framfer með öðrum hætti. Ég hef heimsótt þennan skóla oftar en einu sinni. Ég hef fundað með foreldrafélaginu, við höfum verið í beinu sambandi, við höfum auðvitað og eðlilega og Kolbrún Áslauga Baldursdóttir rakti ágætlega, það hefur verið erfitt ástand þarna og við skiljum það og við setjum okkur, það er hluti af því að hlusta og koma til móts við okkar starfsmenn sem eru í gríðarlega erfiðum aðstæðum að gera sitt allra besta. Og þarna fer fram frábært skólastarf og þetta er einn af okkar lykilskólum í borginni sem við viljum koma til móts við með sem besta hætti í erfiðum aðstæðum. Því miður þá er þessi skóli ekki eini skólinn sem er í þessum erfiðu aðstæðum. Hann er komin efst í forgangsröðinni og það er ástæða fyrir því við teljum að það sé komið að þolmörkum og við gerum okkur grein fyrir því að það reynir á alla þá sem þar eru. En að sama skapi þá höfum við komið til móts við þau og styrkt í því skólastarfi sem þetta fer fram sem er algjörlega frábært. Þannig að bara til að summera upp, ég tel að þarna fari fram algjörlega frábært skólastarf og ég veit að þeir stjórnendur sem þarna starfa og þeir starfsmenn sem þarna starfa hafa þurft að leggja mikið á sig. Það eru ýmsar aðstæður sem koma upp þegar við erum með byggingar, eldri byggingar sem uppkoma vandamál. Það er mjög erfitt að vita af þeim fyrirfram með öllu því sem upp á getur komið sem er búið að rekja hér og ég ætla ekki að rekja aftur. Það leiðir allt frá A til Ö. En takk kærlega fyrir að setja þetta á dagskrá og það er alltaf mikilvægt að ræða þessi mál.
Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka þó þessa umræðu. Ég hefði reyndar vilja sjá fleiri úr skóla- og frístundarráði taka til máls hér. Þetta kemur ykkur við sem eigið fulltrúa og þið sem sitið í því ráði. Flokkur fólksins á ekki sæti í skóla- og frístundarráði og ekki einu sinni varamann til miður. Við lögðum mikla áherslu á að reyna að fá sæti þar en það tókst ekki. Þannig að við erum dálítið í flokki fólksins að treysta á sérstaklega líka minnihlutafulltrúana í ráðinu að vera beittir og vera með puttan á púlsunum og þeir sannlega átt að koma hér upp í flokkum og ég verð bara að segja þetta því að það er erfitt að halda uppi einn fulltrúi flokks fólksins svona mikilvægu máli og nú er verið að kalla eftir aðstoð. Bara virkilega og við fengum öll þetta bréf hérna, opið bréf til borgarstjóra og þetta bréf væri ekki sent okkur nema vegna þess að skólasamfélagið og foreldrar telja að þeir hafi ekki fengið nægilegar upplýsingar og skilja ekki á hverju hlutinni ganga ekki betur en raun ber vitni. Það væri ekki svona bréf ef allt væri í blússandi góðu samráði og samvinnu eins og borgarstjóri vildi vera að láta hér í sinni ræðu. Það er bara ekki rétt. Þannig að ekki láta, við skulum ekki alveg láta plata okkur svona. Þetta bréf hefði ekki komið nema vegna þess að skólasamfélagið er að kalla eftir svörum. Það vantar svar við hvenær þessar færanlegu kennslustofur koma, hvað er með þessa viðbyggingu, er byrjað að deiliskipuleggja hana og af hverju er að líða 2 ár sem er bara undirbúningur undir framkvæmd. Þannig að við skulum nú bara aðeins standa í lappirnar og horfa á raunveruleikann. Og að verið sé að vinna ötula málinu, það getur vel verið. En ég bara legg þá til að það verði bara mjög fljótlega fundur með þessum skóla. Þið í meirihluta, skipulagsyfirvöld, setjist niður með skólayfirvöldum og foreldrum og upplýsið þessa ötulu vinnu í málinu sem er í gangi, samkvæmt því sem borgarstjóri segir. Þannig og það er ekki nóg að segja að víða gengur þetta vel. Nú erum við að tala um þennan skóla og það er það sem að ég vil tala um og fá að vita meira um. Það er mikið af afsökunum, verið að segja já af því að og tala um aðra sem eins og Minjastofnun og fleira í þessu sambandi sem verið einhvern veginn að varpa svolítið frá sér þessari ábyrgð. Það gengur ekki alveg nógu vel. Þannig að ég vil bara enn og aftur, ég vil kalla eftir meiri krafti hérna í borgarstjórn til þess að virkilega taka á sig máli. Það er komið fínasta ferli. Ég man hversu við vorum ánægð með að samþykkja það. Hvernig á að ganga til verks þegar það kemur upp miklu og rakavandamál í skólum. Þetta var hérna fyrir síðustu kosningar ef ég man rétt. En það þarf líka að fylgja þessu ferli. Það er ekki nóg bara eitthvað að stimpla eitthvað inn á blað og síðan setja það bara í skúffu. Og þess vegna er ég að upplifa að ekkert hafi breyst. Að svona mál skuli vera endalaust í gangi. Það er alveg sama hvað er búið að skrifa eitthvað flott ferli. Þannig að já, ég vil ljúka þessu með því að bara minna enn og aftur á hvað verið er að kalla eftir hérna. Ég ætla að fá að lesa síðustu 2 málsgreinar í bréfinu sem að allmargir starfsmenn Laugarnesskóla senda fyrir hönd starfsfólk Laugarnesskóla og það er nákvæmlega svona sem stendur hér, það er löngu tímabært að borgaryfirvöld sjáu sóma sinn í að útvega nemendum Laugarnesskóla húsnæði við hæfi. Með því að flytja heilu árgangana á skólalóðinni og þjappa bekkjum saman eru yfirvöld svo sannarlega ekki að velja það sem er barninu fyrir bestu. Og að lokum segir hér, með leyfi forseta, við krefjumst þess að viðgerð á skólanum verði sett í algjöran forgang og að starfsemi skólans verði tryggð bráðabirgðahúsnæði á skólalóðinni fyrir næsta haust. Og núna er maí.
svo að skólastarf verði fyrir sem minnstri röskun meðan á viðgerðum stendur. Og þetta bréf stílað 5. maí og svo mikið fyrir góðar upplýsingar til skólasamfélagsins. Og ég bara legg þetta núna í hendurnar á ykkur í skóla- og frístundaráði, minnihlutafulltrúar sem þar eruð. Þið hljótið að bera hag þessa skóla fyrir brjóst ykkar alveg jafn mikið og ég og við verðum að taka á þessu máli strax því að heilsa barnan og starfsfólksins í húfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og þá leggur forseti til að þeim málum sem enn ólokið á dagskrá verið frestað. Það umræða húsaleigumarkaðinn í Reykjavík, tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukið umferðaröryggi á Vesturlandsvegi, umræða þróunarverkefnið Kveikjum neistann í Reykjavík og umræða málefni ljósleiðarans IHF. Og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þú mótmælir því? Öllu eða ertu að mótmæla öllum frestunum eða ákveðnum frestunum? Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestun mála og salurinn fullmannaður, sýnist mér. Þau sem samþykktir frestun mála vinsamlegast gefi þessu marki. Já, allt upp bara. Og þau sem á móti kunna vera. Og tillagan samþykkt með atkvæði meirihluta, Sjálfstæðisflokkurinn á móti og aðrir sitja hjá. Já, flokkur fólksins gegn og líf, já, með, afsakið þetta, þannig að þetta forseti leiðréttir sig, þeir sem greiddu með tillögunni voru meirihluti og Vinstri græn, þeir sem voru á móti var Sjálfstæðisflokkurinn, flokkur fólksins og sósíalistar sitja hjá. Og þá gengið til 13. liðar dagskrá sem og lögð fram fundargerð borgarráðs 11. maí síðastliðinn. Undir þeim lið þarf að samþykkja sérstaklega eftirtalda liði. 7. liður, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. 8. liður, breytingar á gjaldskrá Siglunes fyrir árið 2023. 9. liður, tillaga val á ytri endurskoðunarfyrirtæki 2023 til 2027. Mælendaskrá þó opnuð og borgarfulltrúar minntir á að þegar fundargerð til umræðu skal ræðumaður taka fram í hvaða lið fundargerð hann óskar eftir að ræða í upphafi máls síns. Forseti heimilar stutta athugasemd frá borgarfulltrúa Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Kæri forseti, ég ætlaði bara að spyrja ef við ætlum að taka til máls til þess að spyrja út í 9. lið þá við fundargerði borgarráðs 11. maí. Nei, þetta er ekki það, þetta annað. En þú veist eins og með hana tillaga val og ytri endurskoðunarfyrirtæki við erum með eina spurningu, hvernig myndi maður fara að því þá? Já, núna? Það dagskrá núna. Er það ekki þá núna sem að tala þann lið? Já, þannig ég myndi núna fara mælendaskrá. Já, við erum að... Já, þá tekur fyrst máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Virðulega forseta, borgarstjórn. Ég kem hér undir fundargerð borgarráðs, 14. liður. Framfer, með leyfi forseta, framfer kynning og fyrirkomulega leiðtogafundar Evrópuráðsins sem haldið verður í Reykjavík 16. til 17. maí næstkomandi. Það sem að mig langaði að velta hér upp í dag að í tilefni af þessum víðtæku lokunum þá langar mig að benda borgarfulltrúum á tækifærin til þess að viðhalda þessum lokunum, fjarlæga bílastæði, loka kvosinni. Og ég kem hingað í rauninu bara upp undir þessari fundargerð til þess að hvetja okkur til dáða. Miðbærinn dásamlegur.
ekkert umferðaröngþveiti, dásamleg kyrrð, komumst öll leið á okkur hjólum eða gangandi í hjólastól. Það er ekki bílar að þvælast fyrir okkur, öryggið er aukið. Þannig að ég ætla að sáldra þessum frá hér í þessum sal að skoða af alvöru fækkun bílastæða þannig að bílastæðir fatlaðra fái þá að njóta þess forgangs sem að þau hafa skilið og ég mun jafnvel leggja fram tillögu að fjarlægja öll bílastæði í kringum bílastæðahús, í einhverjum radíusi við bílastæðahús. Við þurfum að umbreyta almenningsrýminu og umbreyta því á mikið mannvænari hátt en nú þegar er. Þannig að þetta var nú bara það sem að mér langaði að koma upp hérna undir þessari fundargerð. Við höfum að hætta þessu bla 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 og fara að gera eitthvað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég er reyndar ekki með neitt svona. Hérna, ég ætlaði eiginlega bara að spyrja varðandi þetta með val og ytra endurskoðunarfyrirtæki. Höfum við eitthvað skoðað hvers vegna þetta er notað fyrir alla samstæðuna? Hefur eitthvað verið spáð í því að, þú veist, kannski skipta þessu upp þannig að það sé ekki eitt fyrirtæki með allt og hvort að það sé ekki eitthvað ýmislegt jákvætt við slíkt fyrirkomulag umfram þetta og það er raun og veru ekki flóknara en það svo. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einnig hefur óskað eftir að koma upp í andsvar borgarstjóri Dagur B. Kjartansson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum á undanförnum árum verið að vinna töluverðum umbótum varðandi innra eftirlit og utanumhald endurskoðun og uppgjör og slíka þætti. Eitt af því var að stofna til endurskoðunarnefndar sem er undirnefnd borgarráðs, skipuð sérfræðingum sem er borgarráði til halds og trausts varðandi þessi mál sem er auðvitað á ábyrgð borgarráðs og borgarfulltrúa en er engu að síður mjög tæknileg oft á tíðum. Eitt af því sem endurskoðunarnefndin lagði tiltölulega snemma til var að í stað þess að vera með marga og mismunandi endurskoðendur og endurskoðunarfyrirtæki í samstæðunni að þá væri þetta eitt endurskoðunarfyrirtæki sem væri með samstæðuna alla. Það kemur veg fyrir tvíverknað og kannski eitthvað sem getur verið falskt öryggi þegar við erum að endurskoða samstæður Reykjavíkurborgar. Það var töluverð umræða þetta á sínum tíma, líka út í einstökum byggðasamlögum og fyrirtækjum, en reynslan er í meginatriðum góð. Þetta sparaði líka umtalsverða fjárhæðir vegna þess að það var verið að borga í raun fyrir endurskoðandi eins og Orkuveitinu og síðan þurfti endurskoðandinn sem endurskoðaði samstæður Reykjavíkurborgar að fara yfir það og sannreyna það aftur í raun og veru að sumu leyti. Þannig að þess vegna hefur í raun verið lítil umræða það að fara aftur í gamla farið vegna þess að þetta hefur reynst vel en það hefur líka verið svona hert á ýmsu eins og það að endurskoðendur geti ekki á sama tíma verið að selja ráðgjöf. Það aftur hefur kannski leitt til þess að það er ekki mjög mörg fyrirtæki, ef eitthvað svolítið athygli að það er ekki mjög mörg fyrirtæki sem sækjast eftir þessu vegna þess að þá eru þau að dæma sig úr leik í 5 ár í alls konar ráðgjöf hjá fyrirtækjunum eða í samstæðinu. Þannig að ég myndi segja það að þetta fyrirkomulag hefði sannað sig og það er allavega var eindregin ráðgjöf og til að endurskoðunarnefndar að halda sig við það. Svo er borgarstjóri lokið við að veita andsvar og talst á andsvarum lokið og ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls og er því gengið til atkvæðagreiðslu. Við þurfum að samþykkja 7. lið fundargerðar borgarráðs viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. Forseta hefur borist ósk að greiða sérstaklega atkvæði lið nr. 1 í viðaukanum sem er flutningur fjárheimilda milli sviða. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlega skefið merki.
Við þurfum að samþykkja 7. lið fundargerðar borgarráðs, viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Forseta hefur borist ósk að greiða sérstaklega atkvæði lið númer 1 í viðaukanum, sem flutningur fjárheimilda milli sviða. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Og þetta samþykkt með atkvæði meirihluta, aðrir sitja hjá. Svo það liður 7, styrkur úr miðborgarsjóði til miðborgin Reykjavík. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið merki. Forseta hefur borist ósk að greiða sérstaklega atkvæði lið númer 1 í viðaukanum, sem flutningur fjárheimilda milli sviða. Og það ástæðan fyrir því að við greiddum atkvæði sérstaklega þennan lið. Og 7 og svo erum við á 11. Þannig að við höldum áfram. Við erum að greiða sérstaklega ákveðna liði. Þannig að við höldum áfram og við erum að fara að greiða lið 7. Já. Og ég ætla að endurtaka þetta. Liður 7, styrkur úr miðborgarsjóði til miðborgin Reykjavík. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Og þetta samþykkt með greiddum atkvæði meirihluta, aðrir sitja hjá. Og þá það liður 11, innri leiga fasteigna, áhalda og tækja og leiga gatna. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið merki. Ertu að funda sköp? Já? Forseti, við áttum okkur ekki almennilega á þessu vegna þess að þetta ekki hér inn í dagskránni, þessi liður. Þetta í viðaukunum, þá hefði það átt að vera tilgreint í dagskránni hvaða nákvæmlega liði við ætlum að fara samþykkja í viðaukan. Þetta skýrt? Já. Kom svar frá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur sem heyrist ekki upptöku, en þetta þá skýrt fyrir borgarfulltrúanum. Var ég búin að kjósa mig? Þá höldum við áfram atkvæðagreiðslu og greiðum lið 11. Innri leiga fasteigna, áhalda, tækja og leiga gatna. Þeir sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Þetta samþykkt með atkvæði meirihluta, aðrir sitja hjá. Að lokum berum við upp þá liði sem standa eftir í viðaukunum. Þeir sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem móti kunna vera. Þetta samþykkt með atkvæði meirihluta, Flokk fólksins, Vinstri grænna, Sósíalista og Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 8. lið fundargerðarinnar, breytingar á gjaldskrá Siglunes fyrir árið 2023. Þeir sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Þetta samþykkt með atkvæði meirihluta og Sjálfstæðisflokks. Og Vinstri græn, ekki rétt? Jú. Já. Og móti Flokkur fólksins og Sósíalistar. Og þá gangum við til atkvæðagreiðslu 9. lið, tillaga val á ytri endurskoðunarfyrirtæki 2023 til 2027. Þeir sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Já. Ítreka að borgarfulltrúar fylgist með. Þá göngum við til atkvæða 9. lið sem tillaga val á ytri endurskoðunarfyrirtæki 2023 til 2027. Þeir sem samþykkja þann lið vinsamlegast gefið þess merki. Og þeir sem móti kunna vera. Og þetta samþykkt með öllum atkvæðum nema Flokk fólksins sem situr hjá. Og þá komið að síðasta lið á dagskrá sem fundargerð forsætisnefndar frá 12. maí, menningar- og íþrótta- og tómstundaráðs frá 5. maí, skóla- og frístundasviðs frá 8. maí og umhverfis- og skipulagsráð frá 10. maí. Þá mældagskrá opnuð og borgarfulltrúar eru minntir á að þegar fundargerð til umræðu
skal ræðumaður taka sérstaklega fram undir hvað lið hann tjáir sig í upphafi síns máls. Og fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði að koma hér upp til þess að byrja með allavega að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. maí síðastliðnum. Það eru liðir 12 annars vegar og svo 14. Í lið 12 þá lagt fram bréf sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs embættisafgreiðslur. Í þeim fólst meðal annars tilkynningar ráðningar. Æðstu stjórnenda tiltekinna grunnskóla og leikskóla. Við skóla- og frístundaráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum fram tiltekna fyrirspurn sem kemur fram í 14. liðnum og vorum þannig að fylgja líka eftir ákveðnu tillögu sem við höfum lagt fram í ráðinu í febrúar síðastliðinn að verklag við ráðningar æðstu stjórnenda í borgarreknum, grunn- og leikskólum yrði tekið til endurskoðunar. Ástæðan því að ég vil koma hér upp og ræða þetta tiltekna mál að ég tel að það þurfi að standa að þessu ferli við ráðningar æðstu stjórnenda í grunn- og leikskólum hér í Reykjavík með gegnsærri hætti. Við höfum fengið vísbendingar sem erum hérna í minnihlutanum að það sé erfitt að fá upplýsingar þessa hluti og eins og fyrirkomulagið að þá þetta hjá miðlægri stjórnsýslu í skóla- og frístundasviði og afgreitt síðan endanlega af sviðsstjóra og við viljum gjarnan að í þessum málum sé ferlið aðeins gegnsærra og að við fáum upplýsingar, sem sagt fulltrúar í ráðunum, hverjir hafi sótt þessar stjórnendastöður og hver voru helstu rökin fyrir því að tiltekinn einstaklingur hafi verið ráðinn. Þetta gert af gefnu tilefni og ábendingum sem hafa borist og ég tel æskilegt að þessi mál sé ekki pólitískur ágreiningur og eins og fyrirkomulagið núna að þá vantar gegnsæi og upplýsingar. Ég ætla nú ekki, það hérna svo sem annað mál sem ég hefði svo sem áhuga á að ræða en ég hugsa að ég geri það síðar. Aðalatriðið að með þessu framlagi mínu vil ég benda þeim sem eru hér inni á þetta viðfangsefni vegna þess að það mjög mikilvægt í skólastarfinu hér í Reykjavík að skólafólk hafi það á tilfinningunni að ráðningarferli hér í borg sé opið og gegnsætt og að sé faglega að því staðið. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórnarfulltrúar og kæri borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Við áttum miklar og góðar umræður þetta á síðasta ráðsfundi og það ágætt að Helgi, að borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson komi hér og biðli til borgarstjórnarfulltrúa það að breyta þessu. Ég tók hins vegar skýrt fram á þeim fundi að ég algjörlega og fullkomlega og algjörlega ósammála. Og það ekki oft sem ég algjörlega fullkomlega og algjörlega ósammála. Það mjög oft sem að ég svona bara tiltölulega, ég vog og í eðli mínu ég alltaf tilbúin til þess að vega og meta andstæð sjónarhorn. Ég hef mikla reynslu af því að sitja í hæfnisnefndum
og ég hef mikla reynslu í því að vega og meta umsækjendur og ég hef mikla þekkingu á því að það sé ekki skynsamlegt og hafa verið ritaðir það margar greinar sem að hafa komið út á vegum minnar gömlu stofnunar hjá Háskóla Íslands, bæði í viðskiptafræðideildinni og stjórnmálafræðideildinni, þar sem að pólitískar ráðningar eða ráðningar þar sem að kjörnir fulltrúar hafa vald til þess að beita sér, sem annað heldur en það sem við erum að ræða hér, eru ekki skynsamlegasti kosturinn. Við treystum því að það sé faglega staðið að ráðningum, það kerfi sem heldur utan það og þessu var breytt og ég tel að ástæðan fyrir því að þessu hafi verið breytt hafi verið skynsamlega. Það met ég út frá minni fyrir reynslu. Ég held, kannski erum við alveg til í að ræða þetta fram á kvöld hérna áfram en sem sagt ég þakka Helga Ás Grétarssyni fyrir að vekja athygli á því að þetta var aldeilis ekki mikið undir þetta tekin nema þá bara að bera virðingu fyrir því að aðrir hafi aðra skoðun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Og borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson óskar eftir að svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn. Aðalatriðið með málflutningi okkar í þessu tiltekna máli var að upplýsingar lægju fyrir þar sem að kjörnir fulltrúar fá upplýsingar hverjir sóttu hver var ráðinn og hver voru helstu rökin fyrir að ráða viðkomandi. Það það eina sem við verið að biðja Það hefur ekki verið að ganga svo langt að fara aftur í það horf að ráðið endanlega ber ábyrgð á þessu. Þetta snýst einfaldlega að upplýsingagjöfin þessa hluti sé gegnsæ, einföld og skýr. Og hver ástæðan fyrir því? Ástæðan fyrir því sú að ábendingar hafa borist að þetta ferli sé ekki nægilega gegnsætt og opið og að það hafi þá eftir atvikum aðstæður komið upp, þannig að einfaldlega fólk vissi ekki einu sinni að einhver staða væri laus sem það hefði allega sótt Grundvallaratriði í þessu máli að þeir sem eru kjörnir fulltrúar í skóla- og frístundaráði fái frekari upplýsingar hvernig staðið við ráðningar hjá æðstu stjórnendum. Við erum bara að tala æðstu stjórnendur í skólum og leikskólum. Okkar sýn að það sé eðlileg og fagleg stjórnsýsla og þá eftir atvikum hægt að ræða það á pólitískum vettvangi hvernig staðið var að einstökum ráðningum, en að aðalatriði að þessar upplýsingar eftir að ráðningarferlinu er lokið að þær allar liggi fyrir svo að kjörnir fulltrúar geti eftir atvikum miðla þeim upplýsingum til annarra sem að eftir því sækjast. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitið og andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þeir sem á hlýða, kæri borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, ég tek þetta vissulega til skoðunar og ég held að þetta sé bara eitthvað sem við getum vissulega skoðað og gert betur að þegar ráðningarferlinu er lokið að við fáum upplýsingar það hverjir stóðu að því og hverjir sóttu bara til það gagnlega ábendingu og mun fara yfir það með ykkur í skóla og frístund hvernig við getum komið því á framfæri. Þannig að ég þakka bara fyrir þá ábendingu en ekki varðandi ráðningarferlinu. Ég er alveg svakalega ákveðin í því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, það í sjálfu sér held ég ekki ágreiningur það að í ráðningarferlinu sem slíku eigi ekki að hafa pólitíska aðkomu. Það sem hér verið fyrst og fremst að biðja að það sé staðhæft, að það sé staðfest með framlögðum gögnum að ferlið og aðferðafræði við ákvörðun ráðningu hafi verið fagleg, gegnsæ og opin og að kjörnir fulltrúar, og bara þá kjörnir fulltrúar í ráðinu að minnsta kosti, fái aðgang að þessum upplýsingum og að það sé þá í stað þess að kjörnir fulltrúar eins og við í minnihluta eftir atvikum fáum að lenda í því að það sé verið að óska eftir geturðu aflað upplýsingar þessar og þessar ráðningar og svo framvegis og hvernig stóð á þessu og hinu. Að því að upplifun ákveðins hóps skólafólks slík að telji ferlið ekki nægilega gegnsætt. Þannig að mér finnst bara vera brýnt að fólk átti sig á þessu viðfangsefni
og það sé ástæða til þess að taka það á föstum tökum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og talst á andsvörum lokið og ekki á fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og göngum við þá atkvæðagreiðslu 8. lið á dagskrá og þau sem eru hvað það ekki? Það er ekki aðgreiða? Nei, það er ekkert aðgreiða afsakið þetta er bara lagt fram og þá borgarstjórnarfundi ekki fleira á dagskrá þessar fundar og fundi slitið klukkan 19:02. Hvað segir þú?